just thrilled to get to share that stage. O2 is the most iconic arena in Europe, maybe one of the most iconic arenas in the world. So very fitting for the best of League of Legends. I'm really happy that we're going back to Europe next year, of course, but let's focus on the festivities that we have with us today and the new format that we get to celebrate. We mixed things up this year a bit. I think it was about time for fans. They've been asking for it. What is the sentiment towards the Swiss stage, how it played out, and how it's going to shape the future of Worlds and a competitive League of Legends Naz? Yeah, well, you know, we have been so thrilled with the results of Switch Stage. Yeah. First, I think just thank you to all the fans. You've been giving us feedback for quite some time. We hope you love that revamped early stage of Worlds. You know, every game mattered. We saw more match variety than we've ever seen. I think those draw shows added a bit of extra drama and entertainment to every single day of Swiss. And overall, the matches were more balanced and less predictable. So we consider it a really big success. We'll certainly run it back next year. We'll look to see where we can continue to improve it. But overall, really, really excited about it. Yeah. How did you perceive it, Jeremy? I mean, it just created so many great matches. Like it was incredible to watch, and I love that we're always innovating. We are minutes ahead of the opening ceremony presented by MasterCard. I'm really looking forward to this one. But Naz, give us a sneak peek of what we can expect. You met the artist a couple days back at the press conference, right? We did. We were lucky enough to get to meet New Jeans. We got to meet Heartsteel. And we're just about to kick off in a few minutes, so I don't want to spoil too much. Hello. What everybody's about to see. But what I will say is that the opening ceremony is going to take us through the journey. เสียงคลิปมาเสียงพูดไม่มา And that's you know, it's meant to be this exploration of the shared story that unites all of us who play League around the world, whether you're a lifelong casual or the most dedicated of players. So we have a bunch of surprises. มาแล้วเหรอ I think people are going to be excited. ทำไมอ่ะ Jeremy, tell us a bit more about Heartsteel, maybe, because โอเคสวัสดีครับทุกคน K-pop band for League of Legends. นึกว่าจะ have a new one. เรื่องใหญ่ Specific about Heartsteel? Well, we knew that we โอเคได้ยินแล้วใช่ไหมครับโอเคโอ้ในที่สุด but we wanted to switch it up a bit. Like nobody does polished ในที่สุด perfection like KDA does. So the Heartsteel boys are a little grittier. This is their first, song together. They've been rehearsing. บอสพร้อมรับตังค์ and causing mischief and เดี๋ยวตอนเกมเริ่มเดี๋ยวผมปิดเสียงนะครับ I cannot wait for everyone to see their performance. These are really talented musicians. มาแล้วครับเสียงมาแล้วตะกี้มันผิดพลาดทางเทคนิคสตรีมแลบ Something that I always love seeing. So I think this one's going to be pretty epic. ผิดพลาดเนี่ย Debut is always something to be looking forward to. ที่หนึ่งแพ้เป็นไปไม่ได้หรอกน้อง3-0ไม่ก็3-1อ่ะยากครับ It's an amazing matchup to look forward to. So many amazing storylines. What are you looking forward to the most when it comes to these finals? บอสพีดิกหน่อยคือถ้าเป็นแบบว่าวันนั้นที่แข่งต่อเลยแบบวันหนึ่งแล้วแข่งเลยผมว่าทีวันไม่ชนะ 100% แต่ว่าวันนี้คือมันพักไปประมาณ8 วันป่ะพักไปอาทิตย์นึงอ่ะผมรู้สึกว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้นะทีวันอาจฟอร์มดรอปไอ้ WBG อาจจะมาเดาไม่ถูกเหมือนกันนะวันนี้เปิดโดเพราะอยากได้เงินใช่ไหมครับถามตรงๆก็จะตอบตรงๆใช่ครับเปิดโดเพราะอยากได้เงินถามตรงก็ตอบตรงพี่บอสครับอยากกำปั่นที่ไหนครับว่าเลิกเล่น Tinder แล้วมาหาพี่ชายบ้านไอ้กำปั่นไหนบอกเลิกเล่น Tinder แล้ววะน้องกำปั่นหรือกำปั้นวะเสียงดังแล้วครับได้ยินทุกคำโอเคฮะแต่ว่าตอนแข่งเดี๋ยวผมโอ้ WBG แชมป์โดเนท 1,000 เดี๋ยวตอนแข่งเดี๋ยวผมปิดให้หยวนๆกันหน่อยถ้าทีวันได้แชมป์ผมจะโดให้พี่500แต่ทีวันแพ้ผมจะเลิกอะไรเจนจีแข่งกี่โมงเจนจีตกรอบแล้วน้องเอ้ย So we got owner Asante. Carry is sold out. Carry is sold out. He's popping off. He's too good. What was it like พวกชัดแก่ๆปั่น with Faker? Faker sees something that we don't see. เนี่ย
ยูนี้บอกเฟเกอร์เห็นอะไรบางอย่างที่เราไม่เห็นจริงช็อตนี้แม่งแบบ โบโบลอยทันจินาโมลอยโบโบลอย thank you ขอบคุณครับ แอนโทเนียไม่ลงตัวจะกลายเป็นพญานาคคืนนี้เผาบ้านเมือง แอนโทเนียไม่ได้มงกุฎจะกลายเป็นพญานาคคืนนี้โอ้โหเพลงโดนเต็มๆโดนแล้วเพลงเรียบร้อยละโอ้โหถ้าทีวันชนะ 3-0 โดให้บอสไปกินหนมเล่น 10,000 กินหนมเล่น 10,000 เลยเหรอน้องแต่ขอชนะแบบ 3-0 มารุมิโอ้โหโดนเพลงเต็มๆแล้วรอบนี้นะครับไม่รอดแล้วครับไม่มีทางรอดแล้วครับไม่มีทางให้เลือกเลยอ่ะวันนี้คุณบอสจะเปิดหรือปิดเพลงไม่ทันแล้วครับต้องเปิดแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวไปแก้เอาตอนหลังนะฮะ10,000เลยเหรอถ้า 3-0 ทีวัน 3-0 ผมจะเล่าให้คนดูนะครับถ้าเล่าให้คนดูฟังนะคืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมปิดโดเนทใช่ปะสรุปคนแม่งด่าผมในกลุ่มเหมือนเดิมผมบรรลุละอุตส่าห์นอนไม่หลับ1 วันนะฮะดังนั้นก็เวลคัมนะครับขอให้ทุกคนโดกันแบบเดือดๆขอบคุณครับผมสรุปผมปิดหรือเปิดแม่งก็เหมือนกันนะครับพร้อมโดนตบหรือยังแต่เดี๋ยวตอนเกมเริ่มเดี๋ยวผมปิดให้เพราะว่ามันจะได้ไม่รบกวนนะฮะเร่งคลิปหน่อยเอามาแล้วเหรอแต่เพลงโดนเต็มๆ 100% นะตอนนี้เร่งคลิปหน่อยโอเคครับมันต้องกดคูณ 2 ใช่ไหมเฮ้ยสนาม Oh, it's my honor and hi, Lauren. How to all the audience who's watching this interview. This is Teddy from LPL, and it's my pleasure. เฮ้ยเชิญใครมาตั้งหนาเนี่ยเร่งสปีดหน่อยได้ครับเอ้าอีกตั้ง40 นาทีเหรอ Yeah, I would say Weibo. อ๋อมันมีนิวจีน Through this whole year, they got a really hard schedule, and nobody was seeing Weibo coming to the finals before this day. And there was a meme in Chinese. There was memes in Chinese audience that would say like, what's the answer for the whole trip? But the meaning is WBG Weibo got 30 really เลยเหรอ lucky on the draw phase, and they were versus all the teams โมเอาดราม่า LCK teams. So people are really excited to see what they can do in the finals. And the 5 players from Weibo are really unique. อ๋อมันมีนิวจีนอ๋อ All of them are played long enough. They have a really long career, and they have a lot of fans. And I've been seeing that like not only in China, like globally, Weibo has. เพิ่งเคยดูหรือเปล่าไม่รู้นึกว่าแข่งเลย So I'm really excited. ลืมไปมีนิวจีน And like just like what people said, a lot of people think T1 will smash Weibo today, but that's not for me, cause Weibo always make miracle. You never know what will happen on finals and how teams show up on the day. WBG 30 นี่ยากเกินนะเพราะว่า T1 มันฟอร์มมันดีนะฮะ To have Xiaohu in finals. Thinking about him, he seems like he is a king without a crown. What would it mean to you guys? รู้จักแต่นิวจิ๋วไม่รักไม่ต้องแค้นไม่ต้องมาดีกับฉันขอบคุณครับสำหรับโดเนท He is only 16, I think. Back in 2013, he's playing for GT, and he's only 16. And at that time, he is a really talented player. But through all เพิ่ม this เสียง year, คลิป we have a memes too for Xiaohu. Xiaohu's ไม่ดังพอเหรอฮะ Chinese name is likely it's meaning like tiger. Who is tiger in Chinese? And people are calling him. ผมว่ายังไงก็ไม่ 3-2 นะไม่ 3-0 ด้วยเอ้ยไม่ใช่ WBG อ่ะไม่ 3-0 T1 แน่นอนข้อได้เปรียบตอนนี้ T1 เยอะนะครับเยอะมากเดินเกมความนิ่งเลนนิ่งแบบทุกอย่าง T1 จากที่ดูแข่งมานะครับ WBG ยากนิดนึงแต่ว่ามันห่างไป8 วัน 7 วันน่ะก็มีสิทธิ์ที่แบบเขาจะมาอยู่นะ Thank you so much for the interview and good luck on finals today. Yeah, you too. Thanks for all the audience. I will see you in the finals. What is Teddy doing?
this prediction curse on him. So every time he predicts a team in the LPL, they completely lose. He's completely ruined it for Weibo. Then he was like, and he choked then he choked then he also choked then. He was like trying to undo it. Yeah, he brought all of the memes to the table. There's also the one where like Yeah, no one knows Weibo's Weibo's true form because they haven't gone against like good enough opponents yet. Not even Weibo know their true form. Exactly. But that is the thing. I actually got a chance to chat to Teddy, and he was saying that like โอ้โหไม่เคยได้เข้าชิงอยู่แล้วครับ ใครเคยได้เข้าชิงบ้างอะ this world either. So there is a lot of stuff that's still waiting in the wings, and even we got to look at like Weiwei bringing out the Belbeth last week, which was not something I expected. So I'm hoping WBG ได้พัก8 วันอะ7-8 วันมันก็น่าจะมีอะไรเด็ดๆอยู่นะ What I was joking about with K-Droll, but also is true, right? Where I do feel like, well, no, this is a very messy team. We have not seen a clean like series. ถ้ามันแบโอเรน่ากับอาเซียมีโอกาสที่เฟกเกอร์จะเล่นเซตหรือเปล่าอุ้ยไม่มีหรอกครับเฮ้ยใครนั่งรถมารถเบนซ์ด้วยอันน่า And I think that's a great point that also when everyone is saying T1 is looking ทีวันมีสิทธิ์แพ้ไหมมันก็มีแหละครับแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่าฟอร์มดีแค่ไหน WBG นั่งรถตู้เบนซ์มา I hope for their sakes and the other way around as we see the players arriving. You're setting up a real high bar here, Emily, because we got to see some of the things they're capable. อยากเห็นบอสโคกะโหลกคืออะไรวะโคกะโหลก If he's capable of more, then we're gonna get back to actually world's final. โคกะโหลกคืออะไรวะโคควายกะโหลกหมาเหรอกะโหลกคน A couple of the matchups, you could throw a rock and end on a fantastic. พี่บอสรู้ว่าลีกไทยจะกลับมาเอาก็พี่บอกแล้วว่าวันนั้นน่ะน้องว่ามันมา Honestly, this is a really good story too. We were talking with Emily so much about Owner's summer and then Owner's glow up. I think one of the most important things for T1 at this tournament. นิวจีนมาตอนไหนนิวจีนเพลงอะไร I mean, he was the one who bore the brunt of the credit or the most. ซุปเปอร์ชายเปล่า On T1, he looked really lost when Faker was not on the roster when he was out due to injury. หนังผีเรื่องใหม่ Additionally, I can't stress enough how good T1's level 1s have been and how cognizant Owner has แปลว่าอม what they have to do, what they อะไร need วะ to do. We saw Justin, your telestrator, with how well timed อ he มคอวอ was in along ทำไมมันถึงกลายเป็นอย่างนั้นวะ So that was really great. โคแปลว่าวัวกะโหลกหมามันคือศัพท์ภาษาอะไรวะเนี่ยงงวะอ๋อเพลงก๊อต It's been a long time coming for Weiwei to try and build up the caliber of player that he is expected to be, and taking over from Karsa was never going to be an easy feat. But it feels like Weiwei is now living up to his expectations. ผมสารภาพคนดูเลยตั้งแต่เวิลด์มาเนี่ยผมแทบไม่ฟังเพลงไลออดเลยจนเมื่อล่าสุดผมไปฟังเพลงวอริเออร์มาผมรู้สึกว่าแม่งพอดีว่ะ With a replay of him doing a 3-camp clear into เพลงวอริเออร์ lane, and it's a strategy that they have used over and over. Now we're getting ผมไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย Owner greatest hits because both of these junglers have had such big plays, and this one right here was so critical. You know, the hitbox for an Ashe arrow is actually at the end of the arrow, so he walks into the tip, flashes over it, พิธีเปิด3 โมงเหรอครับนิวจีน follow up engage there on the Azir, and it is these critical moments. มีคนบอกว่าขอเสียงคนอยู่ในโรง Yeah, and I think the big thing for อ๋อตอนนี้มีด้วยนี่หว่าในไทยใช่ไหมมีดูด้วยกันใช่ไหม Again, not only the level 1s, but like the team fights we just saw, and now that he has so much more confidence, we're seeing it also reflected mechanically, which is something we นี่นั่งรอแชมป์เว้ยพวกนี้ but obviously this summer was อารมณ์ดี for him. It is great to see him back in. And we'll see how much time the jungler spent in the mid lane because Faker and Xiao who have been competing for roughly 10 years. เล่น LL ไม่ฟัง LL แล้วก็บางทีเราฟังแต่เราไม่ได้อ่านไม่ได้ดูอะไรแบบไม่ได้สนใจมาก In League of Legends history, there is one player who stands head and shoulders above the competition. A player who can simply be referred to as God. When asked who the greatest League of Legends player of all time is, there is one name on the lips of every esports fan: Faker. He is nothing short of a legend. Taking him down makes titles feel that much more valuable, and watching him win reminds us that while form is temporary, Faker is forever. Faker playing at his peak is indistinguishable from art, and with him performing the best we have seen in years, คนในโรงเบาๆหน่อย will be his canvas. คนในโรงเยอะ
It is rare เฮ้ยขอเสียงคนในโรงหน่อยน้อง player that has been in the scene มีไหมใครอยู่ในโรง he has. ใครอยู่ในโรงพิมพ์กันหน่อยสิน้อง Legend in his own right. The LPL player with the most titles in history, including 3 สักพักบอก MSI championships. ดูหนังเรื่องอื่นอยู่ฮาเลยนะ World stage. ไม่เอานะ He has never been able to take down the king on the road to the biggest trophy of them all. In his first world finals, Xiaohu has a hunger that cannot be โรงไหนโรงศพมั้งล่ะโรงภาพยนตร์ดิ piece of his incredible เออ career, the world championship. ให้เป็นโรงอะไรล่ะ If Xiaohu can play at his best, even the unkillable Demon King himself may not be enough to stop him from finally getting his prize. TP coming in, Faker looking to make the play, he gets ruler, Owner goes in, and again the combos are clean, the hostile takeover is damn well hostile. This is the final feature ดูที่หยด 2023. โอ้ดูที่หยดอยู่ presented by Mercedes-Benz, and the hopes เล่น of มือถือในโรงนะเรา both teams and their regions ride on the shoulders of these two legends. Weibo, through all the doubts, through all the disbelief, will earn their place in the finals. Glory awaits one, and for the other, a return to the grind. No matter ทำไม today's เขาไม่เชิญพี่เหรอ result, น้อง be เขา treated to two of the greatest mid laners เขาเชิญมาน้องแต่ว่าพี่แบบไม่ค่อยว่างว่ะช่วง on นี้ the world's biggest stage. ก็เลยไม่ได้ไปนะครับ จริงๆเขาจะให้พี่ไปฟิชเจอริงกับนิวจีนด้วย แต่พี่บอกไม่เอาดีกว่า เขาจะให้พี่เป็นไอ้นี่สมาชิกคนที่ 6 คนเยอะมากในโรงใช่หรอ คนเยอะมากเลยหรออันนั้นนะเฟเกอร์มาดีมาขึมเลยกะมาเอาแชมป์เลยดิ at Worlds in the knockout stage. You can't. He has so much of an advantage here, and the individual plays that he has actually pulled เฟเกอร์มันขึมเยอะปีนี้ as well as mechanically น่าจะได้อยู่แหละ super high level. ถ้าเทียบกับเสี่ยวหูนะผมว่าเฟเกอร์เก่งกว่าเยอะเลยว่ะเสี่ยวหูมันหลุดว่ะ It's hard to say. Like he knocked out Knight, he made this play that sent T1 to the finals. 6 อะไรเขามี 4 ใช่เหรอนิวจีนมี 4 เหรอ I know it's become a little bit of a meme, but you can't stress เฮ้ย 5 ถูกแล้วน้อง how important his เฮ้ย voice หรือ 4 วะ is. Like Kobe, อุ๊ you ย stressed that people should go back and look at comms from that team fight. เฮ้ยหนุ่ม Because มึงเลิกเล่นให้ทีมแบกนะน้อง the way that he sees the map กดคาตาแล้วให้ทีมแบ่งอย่างเดียวอย่ากดดีกว่ากดตัวอื่นดีกว่า Little extra insight too when this year อย่าก้าวร้าวไอ้บอสเดี๋ยวตบความโอ้โห and T1 plummeted in the standings without นักเลง Faker. Then when he returns, they immediately ascend back to the top. They get to World's Finals. 5 ถูกแล้ว It is ใครมันปั่นพี่ว่ามี 4 วะ how much fuel there is for this Faker โอ้ fire. เฟเกอร์ชนะดีไทยเขาไม่ดีไทยหรอกครับ Obviously, Faker has actually eliminated Xiaohu several times at the World Championship. The only time that Xiaohu has been able to best him is at MSI. And that is huge because I think the big thing with Xiaohu, KDA as ใช้ได้ you อยู่ look ครับ at, like, his ใน year World here, 4.3 obviously, Weibo struggled a little bit in summer. Kato already covered that. Regionals, he was such a massive part to เสี่ยว get หู this ผมว่า team here แม่งเก่ง to ด้วย the เหรอแม่ง world แบบ stage, but มั่วๆหลอนๆวะ he has not performed เกมไหนที่แม่งโหดก็โหดเวอร์ๆอะเกมไหนที่แบบจะจัดก็จัดอะ especially going into the championship. You still have to give this guy credit though. Like Xiaohu has never lost an international. เฟเกอร์ไม่ดีไทยหรอกครับน่าจะเล่นยัน 60แต่ผมว่าได้อยู่ International finals has been against an LCK team. 60 ก็น่าจะไหวยังไหวอยู่ครับ T1 and there's only been 3 teams ever in the history of competitive League of Legends that have managed to League of take Legends the อยู่ในเส้นเลือดเขาแล้วอะ finals. You're looking at EDG, Taipei Assassins, and RNG with Xiaohu. This guy has been instrumental to getting his teams here. And 2 of those teams that managed to take the LCK teams already have their world's title. It feels like Xiaohu now has to earn his one here today, and it could be the moment where he gets it. Was that a monologue? No, mini log. You're the master. You're the judge. I don't know. Yeah, and it is. I mean, ตอนเพลงขึ้นคนในโรงต้องยืนไหมครับ ต้องยืนนะครับ but it only matters ถ้าคุณไม่ยืนกันคือไม่ได้นะครับ คนในโรงนะฮะ only has to show up as a big task at hand, but we have to เพลงมาต้องยืนนะฮะ that this would be the day for him to do it in terms of all the experience about being on this stage, about shot calling a team under stressful situations. And I think as well, when you look at like his road to get here, Xiaohu's kind of had to dismantle his legacy to a certain extent. He beat EDG with Uzi to make it to the world stage.
that was the guy he won his first MSI with. He just watched Gala be beaten by T1 on the opposite side of the bracket. The guy he won his second MSI. เขาแข่งกี่เกมวันนี้เหรอครับแข่งโบ5นะแต่ผมว่าน้อยไปกว่าโบ5มันจบเร็วนะ He's had to take everything over the course of his years and look them dead in the eye. มันจบเร็วนะเผลอๆ on my own and now the final boss is in front of him with Faker. แม่งเอ้ยรอบชิงขอให้ WBG ฟอร์มดีหน่อยนะคุณดูนะไม่เอาฟอร์มแบบที่เล่นผ่านมาสวัสดีครับคุณบอสสวัสดีครับคุณ HH And Xiaohu is like one of the players I'm looking at and being like, he was insane in regionals to drag the team here, and then he's been a little bit lackluster. So if that happens, just one day, we know it can happen. So why not today? But I said already, we've talked about him a lot, and I think it's only just Faker. ถ้าฟอร์มกากๆก็ 3-0 แน่นอนนะครับ WBG ก็หวังว่าจะโหดๆมาหน่อยอะwhen we look through the lens of the longevity of his career and his career, because Faker is a Faker teammate had to adjust to different โอ้ย Faker เล่นกับหลายคนจังวะ different play styles, different impact on the team, and that is one of ตอนเพลงขึ้นพี่บอสยืนครับผมต้องยืนนะวัฒนธรรมเรานะครับกูไม่ยืนไม่ใช่พ่อกูวัฒนธรรมสืบสานกันมาคุณคุณจะไม่ยืนหรอ But starting in about like 2015, 2016 is really where you saw him have such an amazing understanding of the map, really start playing for his teammates. So as the game has evolved, so has Faker to stay at the top. It is absolutely insane what you need to have that sort of longevity, and that's why everyone respects him so much. No other player has that. Let's hear from the GOAT himself with Lore and Jisun after their semifinals victory over JDG in the Verizon Game Day interview. ไอ้ก๊อฟเลิกคุยกับเมียดิมาดูแข่งกับเพื่อนก๊อฟเขาดูแข่งกันหมดอะตอนนี้ about finals last year and how you got complacent maybe after winning semifinals, and I remember an interview of you saying that you learned so much through defeats especially. So what are the learnings that you're going to carry from the loss last year to get the title today? 매 패배로 인해서 이제 경기를 준비하고 또 경기를 해야 좋은 그런 것들을 많이 또 배웠던 것 같고요. 그리고 아무래도 이제 4시드 팀이다 보니까 좀 작년에는 어느 정도 방심을 하는 경향도 조금은 있었을 수 있었다고 생각했는데 พี่บอสดูทีเซอร์ยัง 올해 들어서는 이제 4시드 팀일수록 좀 더 기세를 많이 타고 또 선발전부터 올라오는 팀이다 보니까 절대 방심하지 않고แล้วพี่บอสยืนไหมเอ้าผมอยู่แคนาดาผมยืนตลอดนะล่าสุดผมไปดูในโรงมานะดูคอนเสิร์ตเทเลสวิฟผมยังยืนอ่ะก่อนเขาฉายอ่ะไปดูเทเลสวิฟมามันก็นึกถึงไงวันๆนะยืนในโรงแล้วมันน้ำตาไหลอ่ะ So I think because we got so much learning from last year, this year will be different. This year will be different also because even though this is T1's 6th final, this is your first time playing finals in Korea, Faker. How important is this one for you, and how will you make it count? 네, 한국에서 경기를 하다 보니까 아무래도 많은 팬분들이 특히나 한국 팬분들이 더 관심 있게 지켜보시고 เพื่อนผมเล่น L กับผมทุกวันเพราะว่าถูกรางวัลที่ 1-2 ใบเพื่อนไม่เล่นกับผมคืออะไรวะ 영감을 드리는 대회가 되기 때문에 그만큼 ไอปอมาเล่นวาโล 개인적으로 이제 เฮ้ยเขาจะแข่งชิงแชมป์โลกกันชวนวาโล 저에게 있어서는 그다지 중요하지 않고 저는 이제 매 경기 최선을 다하는 게 목표입니다. ไอบอสติ่งทีวันไม่ได้ติ่งทีวันหรอกครับ I know there are so many fans, especially Korean fans. แต่ผมก็อยากให้เฟเกอร์ได้แชมป์นะโดยส่วนตัวเพราะว่าด้วยความพยายามอย่างหนักนะ But for myself, I want to say where the game is being played is not that big of a deal. You know, I just want to focus on my play and do my best. คุณนัท Looking forward to these finals and wishing T1 best of luck in Tokyo. 감사합니다. Jisun, thank you so much and shout back to you. ไอบีบ็อกมึงเลิกเบียวดิ Thank you so much, Lauren Jisun from the past. อุ้ยโหมีกำแพงรายชื่อแชมป์โลกเหรอเฟี้ยวนะ Two Gigachads, I would say for sure in the top lane. And if we're looking at miracles, possible miracles for Weibo, Teddy said that's what they need to win this series.
I'm looking at the Shy. He has shown already dumpstering Bin in 2 of their games โอ้แต่ถ้าเดอะชายมันลัมเบิลมันก็ดุอยู่นะเนี่ยพูดอังกฤษได้ไม่ได้มง But it's not that close. The Shy was the biggest carry factor in 2 of those games. Huge importance of the Rumble pick as well as the Graves counter pick. ไอ้ดัมมี่มาเชียร์ทีวันดิดัมมี่ Massive numbers, huge CS and damage differences here, and that's against Bin. This is no slouch. This is who people are touting as the very best top laner in the world. So masterful stuff from him. On the other side, from Zeus. โหวันนี้แมตช์อัพเลนบนนี่แบบมีแต่สู้กับสู้อ่ะซุดกับเอเดอร์ชายเล่นเหมือนกันเลยครับผมไอการสวัสดีครับคือเลนบนผมว่าสูสีนะเผื่อเดอร์ชายตบนะเนี่ยแต่ว่าอีก4คนน่ะ SKT กินว่ะโกเทนให้เข้าดิสคอร์ดอะไรวะ Yeah, this top lane matchup is going to be so much fun, and for Zeus, I think obviously พี่บอสปลุกไอยีนให้นอนเถอะน้อง also he was able to get his revenge against 369, right? Because last year when these 2 teams faced each other at Worlds, I felt ซื้อทั้งสตรีมด่าทีวันโหยด่าไม่ลงหรอกครับคุณดูแต่ละคนเขาเชียร์ทีวันโอ้โหใช่ผมด่าอย่างเดียว and he's been such like ตามแบงค์ให้หน่อยเฮ้ยแบงค์มาดูแข่งได้แล้วน้องเดอะชายได้บัฟซูเปอร์ชายได้บัฟฮันนี่กูแฟนเจนจีมาแช่งทีวัน I mean, so they share a lot of champions. Both these top laners have played a whole bunch, but Zeus actually has 2 that the Shy has never played in his career. We're looking back at career-long stats. Now, if you played against Zac and Solo King, you know that actually the Conqueror top Zac did a lot of unexpected damage, and we saw the power of the Yone counter pick specifically into the Aatrox, which has become very prevalent. พี่บอสบอกไอหมี These are 2 tools that Zeus has shown that the Shy ไอหมี hasn't shown yet. Oh, that's so cute. These unique champions. ไข่วันนี้ชื่ออะไรแปลกๆกันเต็มไปหมด ฝากบอกไอ้บาสหน่อยทำทรงรักพ่อแต่ร้องเพลงโอไม่ได้โอ้ my god ไอ้บาสทำทรงรักพ่อนะเองอะรักไม่จริงนี่หว่า like the Anivia, the Callista, and Vayne top, you can kind of blame the Shy. ไอ้ก่อนเลิกเดียวก่อน In top lane, the Victor top, the Viego. I think the thing I really want to stress about the Shy. ตอบคำถาม3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงได้มงได้ไงผมไม่ได้ดูนางงามว่ะผมเลิกงานมาก็ไม่ได้ดูกินข้าวมันไก่อยู่ นางงามเดือดเหรอคืออะไรไม่เข้าใจรู้แค่ได้ที่2อะ This is absolutely insane. The fact that for Zeus, who hasn't played anywhere near as long as the Shy, to have pulled out so many of these different picks, but also been able to perform in a plethora of different styles. I mean, you can see the things like the Tryndamere, the Camille's, the Fioras, these big split pushes that could be the carries, but also you got the Malphites, the Orans. They kind of are just. เดอชายกับพี่ใครหลอกกว่าก็ต้องพี่อยู่แล้วน้องเอ้ย Made them so good for so long. Yeah. Okay. Zeus is about quality of picks, not quantity. Okay. It's not about the size of the pool. It's what you do with it. Okay. I got you. วันนี้ใครจะชนะใครๆก็คิดว่าทีวันนะครับ 90% น่ะผมว่าทีวันน่าจะชนะผมก็คิดเหมือนกันเพราะว่าฟอร์มดีเกินนะครับล่าสุด This is what makes the run extra special for Weibo. อันนี้เขาน่าจะอัดไปแล้ว You kept on defying expectations. I feel like a few people, except Casual, maybe believed in you coming here at Worlds. What is the biggest improvement for the team, you would say? 우선 사실 저희 팀적으로 럭 몽. 원활히 이루어지는 팀이 아니었다고 생각해요. 그래서 소통 부분에 미 럭 몽เลยเหรอ 한 팀 같지 않나라는 생각이 들 정도로 꽤 많이 성장한 것 같고요. 다른 팀원들은 이제 아마 스스로가 알 거고 저 개인적인 경우에는 좀 리스크지는 플레이에 대한 리턴 값에 대한 명확한 결론을 알게 된 것 같아요. 그래서 확실한 결과값이 있을 때만 리스크를 지기로 했고 아니었을 때는 좀 더 안정적인 플레이 추구하는 แต่เดอชายดูทรงแบกอยู่นะ
좋은 결과가 나온 것 같습니다. เกมแรกพี่คิดว่าจะเฟเกอร์จะหยิบตัวอะไรทายถูกให้100อาเซียโอเรน่า2ตัว This year, I was like, our communication is not clean at all. It's so messy, but I think right now we are now all on the same page. I think all the other players are believing so as well. And for myself personally, I think I finally able to find a conclusion of perfect calculation of risk-taking plays. So for example, I can calculate everything and see if it's actually worth the play, I go for it. But if not, if it's a risky play, without any like promising outcome, I would not make that play. You have been so confident, Shay, and I think this confidence shows on stage, and it's an amazing story for you, especially 5 years ago. You were here in Korea winning your first world championship. You will be หล่อแบบคมเข้มกับคีเลียสไตล์โอป้าเหรอ are you compared to back then? 우선 5년 คนก็จะบอกว่าคีเลียอยู่แล้วน้อง 결승 แต่ความเป็นจริงอะ 5년 전에 저는 그냥 게임하는 รู้กันอยู่แล้ว 였다고 แต่เดี๋ยว 생각합니다. 네, 지금은 좀 더 많은 성장을 มีล่ามยืนแปลให้มง 적극적으로 많은 성장을 하다 보니까 이제 소통과 차이요. 플레이에서도 좀 더 มิดยูนิเวิร์สมีล่ามยืนแปลเหรอ 냉정한 판단을 하게 되는 것 같고 그런 부분 좀 바뀐 것 같습니다. 네. 5 years ago, I was just a boy playing video games, but now I think I grew up so much as a person. So I think my decision making and also my play has become a lot more kind of mature. So I think I'm really happy with how much I improved so far. And I want to say, like right now, I have learned so much about making. ถ้าวันนี้ทีวันแพ้มีคนร้องไห้ไหมครับมันยากมากเลยน้องแต่ก็มีสิทธิ์ว่ะ Last year, DRX LCK 4th seed was winning well มีสิทธิ์ว่ะ all expectations. ติดตามพี่มานานแล้วครับชอบผลงานพี่มากพี่มาลีขอบคุณครับน้อง Defying expectation with you as a captain. Can history repeat itself? 뭐 이런 미신이잖아요, 사실 그죠? 네, 미신은 정말 좋은 것 같아요. 저희 팀이 ยังไง WBG ก็แชมป์ 이제 마다할 말이 뭐 있겠나요? อย่าลืม 그냥 ที่จะมีมารยาทและให้เกียรติสตรีมเมอร์และเพื่อน 네, ร่วม 미소 ชาติทุก 짓게 ท่าน 만드는 ถูกต้อง 말이죠. ครับ 네. I mean, it's a superstition, right? And I like that, you know? Why would you like reject that? It's all about us winning worlds, so it just makes me wear a big smile on my face. I'm นิว really จีน happy แข่ง about กี่โมง it. ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ก็คงใกล้แล้วล่ะ And นิว your จีน story as well, Bishai 감사합니다. And thank you. Good luck on finals as well. And Jisan, thank you so much for the translation. It's gonna be so ผมกล้าท้า interesting ยังไง to see ทีวันก็ชนะ how ถ้าทีวันแพ้ให้พี่บอสลบช่อง kind of skew the expectations for where the heavy points of this matchup are ให้ going ที to วันลบ lie ช่อง because เอ้ยให้ as we've ให้ seen ผม from the ลบช่อง bracket stage so แต่ far, ทีวันแพ้ Alden has been เกี่ยวอะไร so วะเนี่ย incredibly important and pivotal. ไม่เกี่ยวนะครับชนะจะแพ้ก็ไม่ลบนะฮะ Someone like Gumayushi up for ลบแล้วให้ผมไปอยู่ไหนอะ I mean, both these AD carries have been beasts for their teams, but bottom lane is also critical because of dragon stacking, and we've seen especially T1 have been magnificent at that. Let's start with Guma though. This guy has been absolutely insane. And I want to point out specifically the Varus pick because กูมาหลังๆมันโหดจัดเลยอะมันพลาดแค่ตอนเจอเจนจีเองหลังๆก็เล่นโหดจัดไอช็อตเกมท้ายเล่นวาระเจอเซรีอะไรอย่างงี้ก็เล่นดีดิ The Varus at the tower versus Aphelios trying to get the 1v1. Boom, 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 shoots Gala down, stands his ground, wins that คีเลียกับคีรอยใครเหม็นกว่า The 1 versus Ruler and 369 คีเลียอยู่แล้วครับ flashes both the Q from the Zeri and the Q from the Aatrox, and he still wins it is absolutely insane, like ไอ้ scripting บอสหลอก level กว่า stuff so far from I him. need that Yeah, I about do. Light ดอกจันไม่น่าใช่คำดี On the opposite side though, Light has been very underrated his entire LPL career because you're งานจัดที่ประเทศอะไรถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นจีน the Rulers, the Viper when he was there, like so many incredible Jackie Loves, the incredible AD carries that are in this region make it ล้อ hard เล่ to นครับ stand out. เกาหลี Slowly but surely back from LNG, growing now. Where เกาหลี was นะครับ Raiwandi onto this roster has กรุง been โซล growing and making his name like Gala did it จากที่กรุงโซล to become an insane AD carry that now he'll get to prove if he can take down Gumayushi. And it's a critical part of their strategy that we've seen. They send Weiwei, they send resources, so much stuff into Light to get him to carry. They do, and for more on Gumayushi, we have a World's Finals edition of Draw My Life with Emily Rand. วันนี้เจนจีไม่แข่งเลยครับตกรอบไปแล้วใช่ครับเจนจีไม่ไหวน้องไหวใน LCK อะถ้าทีวันชนะจะโดเนท 5,000 เลยจริงปะน้องทีวันชนะอยู่แล้วนะนะบอสรู้เลยบ้างเอ้าผมก็รู้พูดเล่นไงพูดเล่นไม่ได้หรอ
in middle school when Guma told his father that he wanted to ไอ้ go บอส pro. ติ่ง His ทีวัน father ไม่ได้ said ติ่งหรอก that ครับ he had to reach แต่มัน challenger by the end of middle school, and he hit it ผู้ in ชิงมัน 8th ไม่ grade. รู้จะไหวหรือเปล่าไอ้ WBG เขาบอกว่าสกิมโหดมาก Kumayushi had 209 แต่หลังจากที่เห็นมันแข่ง kills, อะ which is the most for มัน any มั่วจัดอะ SNK player in a split. ไม่ไหวหรอกครับ He beat Ruler's previous record of 209 kills. Alongside his laning partner Keria, Kumayushi is an instrumental part of ไอ้เมล T1's ability มาดูแข่งกับเพื่อนนี่เมล global meta, especially regarding bot lane 2v2s. And also, like his T1 teammates, Kumayushi has been ถ้าที่วันแพ้ให้บอสเปิด Only Fan DRX defeat really humbled them and has fueled their desire to win. And พี่บอสกดเร่งคลิป I suggest ได้ that ครับ people should go watch the T1 documentary on Kumayushi. It's really, really good. It's like 2 hours long, but I highly recommend it. A ครับ lot ผ of ม these facts came from there. And then yeah, I just can't stress enough, like you talked about the ไหน Varus. ซุปเปอร์ชายวะ วันนี้ซุปเปอร์ชาย 2v2s เนี่ย are so important, and Guma has been such an instrumental part of this T1 roster for the past few years. And the sentiment that we saw ไม่คิดว่ามาเฟียจะสั่งให้ทีวันแพ้หรือครับ โอ้คุณโยโกฮาม่า มาเฟีย มันจะมาวงการนี้เลยเหรอ ไม่น่ามานะครับ วันนี้น่าจะเล่นกันจริงๆนะ ไม่น่าใช่แบบมวยปั้มนะครับ I will never forget it, and they won't either, I don't think. But I'm glad you mentioned it about the bot lane in general. We need อย่า to ลืม talk มาเฟีย about มัน support ไม่ไหวหรอกครับ มาเฟียมาสั่งทีวัน in general, how they've evolved over this tournament and what ไม่มีหรอกครับ มาเฟียครับ I prepared something awesome. So let's talk about the evolution of the support meta and how much Keria has been at the forefront of it, because this has been เอา so ปูซานเหรอ fun to watch across the entire tournament. Keria จัดที่ปู being ซานเหรอ the first player นึก to ว่า bring โซ out the Renata against Team Liquid. Sorry, Kobe. There are going to be some. ถ้าทีวันแพ้ผมจะไปแก้ผ้าให้ลิงดูที่ลพบุรี Ignar bringing out the Tom Kench, and then Keria bringing out the Bard against C9. This Bard pick has actually become huge and has been something he has further iterated on in their more recent โดมาอย่างนี้ก็ได้เหรอ series. As you can see him kind of helping destroy C9 with it. Kellen bringing out the Lux, which is the Caitlyn Lux lane. มาเฟียหยังมาเฟียมันคือแบบพวกมาเฟียมันคือศัพท์ไอ้นี่คนดูศัพท์มาจากแบบพวกทวิชใช่ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็คือแบบว่าสั่งแพ้ทีมไหนก็ได้ รู้สึกว่าจะจำมาจากแบบพวก CSGO ป่ะ ที่แบบว่าพอสเสร็จแล้วสกอร์มันจะเปลี่ยนเลยอะเขาเรียกว่ามาเฟียพอสในวงการเขาเรียกกันมาเฟียพอสพอมีพอสปุ๊บเกมมันจะเปลี่ยนแบบ 100% นั่นแหละเขาเรียกว่ามาเฟียแต่ไม่มีหรอกครับ L ไม่น่ามีนะ And then once again, I already brought this up, but Bard was such a massive pick for Keria and T1 in the JDG series. And again, like I wanted to kind of map this แต่ไอโอนี่แม่งเล่นม้าโคตรดีอะ Keria has kind of been there, and this is one of the reasons why T1 is ไอโอเล่นม้าดีนะ in this final, because they are able to T1 influence the meta so much. They're basically dragging it back to spring when they were the best team in the world. Like, come on. Yeah, and also how Weibo has reacted, right? Because Crisp has been one of the supports to take a look over and be like, I'm gonna take that for me. It does make you wonder how we ช็อตนั้นมันยังตาตึงตาผมไม่หายเลยคือแฟดหลบอันติแอชแล้วก็รวบพี่ว่าบอกไอ้มิกรีบกินข้าวไอ้มิกรีบกินข้าวดิเคี้ยวเอื้องอยู่เหรอเคี้ยวไวๆดิน้องแล้วมาดูเวิลด์แต่เวิลด์มันก็ยังไม่เริ่มเลยน้องให้รีบไปไหนวะก็เป็นคนผลิตไม่เล่นคนละโอละแต่อีกโอก็เล่นเหรอโอเนอร์เล่นม้าได้ครับเดี๋ยวปิดเสียงครับโอเนอร์เล่นม้าแต่อีกอันนึงเล่นด้วยเหรอ We have so many more crazy picks to pull out that we haven't even shown yet on stage, and he can play anything with Keria. It just makes me so excited. อุ๊ยขอบคุณครับ69 บาทคิดว่ามีเกม4ไหมครับไม่น่ามีนะครับเกม4ผมว่าอย่างมาก 3-1 ว่ะถ้า 3-2 ได้ก็คือแบบไอ้ WBG แม่งฟอร์มโหดเวอร์อะ
might be the one doing it with Chris playing so many of these range supports, but very excited to see it. Oh, we're so happy, so excited about the drafts. I think there's such a big opportunity for both sides, and also in terms of what T1 does with their drafts. 3-1 ก็เกม 4อ๋อวะมีไหมเกม 4ไม่รู้ครับไม่รู้ฟอร์มมันหายไป7 วันอะถ้าเป็นวันนั้นแข่งเลยก็ทีวัน 100% ครับแต่ว่าอันนี้มันหายไปนานอยู่นะมันอาจจะแบบมีแท็กติกฝึกซ้อมมาแผนดักตบทีวันมาถึงอินเวดเวล 1เก็บ5อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้หรอกมันหายไปนานเกินนะAnd I think at every single step you can see T1 being so thoughtful about how they want to set up เดาไม่ถูกหรอกครับต้องรอดูฟอร์มเกมแรกถ้าฟอร์มเกมแรกออกเนี่ยผมรู้เลยว่าแบบ WBG มีสิทธิ์ชนะไหมวันนี้กูมานั้นที่ยิงยับครับผมว่าเลนล่างมันฟาร์มนะถ้าไม่ได้ตัวแบบกดหนักๆอ่ะน่าจะได้ยิงอุ้ยโหตอนนิวจีนแสดงบอสเต้นเป็นเพื่อนน้องหน่อยโอ้ขอบคุณครับ500 บาทคุณบอส FC โอ้มา500เลยเหรอวันนี้พี่เฟกได้เล่นไก่ไหมครับได้เล่นครับแย่งกับเสี่ยวหูอะAnd T1 actually getting a pretty big advantage out of that one. But because they've done it so much already, Weibo are studying this. Weibo are crafting their counters to the level 1 invades, to the draft possibilities and this craziness from T1. So I'm almost even more excited to see what are going to be those Weibo attempted answers, because we've already seen IG the Shy attention in bottom lane. Then that frees up the Shy to pick all these counters outside, whether they work or not. Yeah, maybe try the Bel'Veth game 1, see what that always good for a level 1 invade. Actually, you added the whether they work or not. Yeah, we'll see. I do want to open up kind of perspective just a little bit as we move closer to the opening ceremony and to game 1. And let's reset เต้นเพลงก๊อต we're all here today to see ถ้าก๊อตจักรพันธ์พี่ได้อยู่นะ and just to look at T1 making it to the ถ้าก๊อตนี้ไม่รู้เหมือนกันครับเพลงผมยังฟังผ่านๆเลยจะบอกว่าไม่โดนใจก็ไม่ได้เดี๋ยวบันนี่มาเล่นผมบันนี่เยอะนะตอนนี้เมืองไทยบันนี่เยอะ Like we were joking about how Faker is inevitable, but so is T1 against the LPL. Like when you are talking about Korean League of Legends esports, T1, SK Telecom T1, SK Telecom T1K, whatever you want to call them, has been Korea's team, right? This is the most popular team. I've been walking around Seoul and you just see people wearing T1 gear randomly. I can't stress enough again what this organization means to South Korean esports. พูดได้เหรอ And then also how much Faker means as, not only the figurehead of this team, but League of Legends as a whole. And I think for this roster in general as well, I mean, trying to get that win would mean so much. This is potentially the last time that we get to see this roster together. We've already seen T1 members talk about that. And for a team that has been so close so often, T1 ยุคไหนตกต่ำสุดวะคนดู one title to push them into the contention of was this one of the best. ผมจำได้แม่งมียุคหนึ่งอ่ะที่มีทอมป่าใครบนอะไรทุกอย่างที่แม่งแบบมั่วซั่วตัวเหล็กอ่ะที่เปลี่ยนไปมาแบบเฟกเกอร์งงอ่ะวันนี้ได้ดูท่าไก่จิกไปน่าจะมีครับ I mean, they've only won blank their last 7 finals, which is heartbreaking for T1. It is. It's just so crazy to see, and it is because you want to call them that great team, one of the best teams we've seen in the last 2 years, but it's a hurdle, and I think that is the $1,000,000 question today. Will they be able to overcome it from the way they have risen up in this World Championship? คนดูโคตรเยอะซับแค่นี้อุ้ยเต้นนิวจีให้ดูหน่อยเอาเพลงอะไรอ่ะน้องซุปเปอร์ชัยพี่ก็เต้นได้หมดอ่ะเต้นอย่างนี้ป่ะน้องซุปเปอร์ชัยโอ้โหขอบคุณครับสำหรับโดเนท
confident they did get against DRX, right? ยัดเงิน2 เท่าให้T1อะไรวะเนี่ย It's been T1 who's been at the โอ้ขอบ forefront คุณ of ครับ that. It has been. We see this moment that broke our hearts last year because DRX was able to do it, and I think that is why we มั่วนะ also have to เอา check มั่วเหร our อ biases going into ขอบ today. คุณครับผม Because in a โด world เนท final, it's all about how you play พี่ก็ on เต้น the ได้อยู่ stage. Weibo could very well step into those footsteps of DRX. C9 เมื่อไหร่ได้แชมป์ไม่มีโอกาสแล้วครับ Between these two teams. I thought this was an amazing tweet by Renato talking about how they both finished 4th in spring, then 6th in summer, and make air as the 4th seed for their team, and then also have the same opponent, the exact กายภาพบำบัดเอ้า train together. คนไม่ใช่นักเต้น It's just crazy here. It's like they're trying to recraft the same story. These writers are getting lazy. Like someone had their birthday, they had a cake, they're channeling it. And also look, ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก T1, the meta starting to shift into their favor. But ได้ครับ look at when the Shy won his world championship. It was the T1 เหรอ it was the carry top laners โอกาสชนะเยอะมาก and we're ดู getting จา to ก see ฟอร์ม that นะ shift into it again today. Crisp as well, looking to move in towards, hey, I don't want to be the big engage tool, but I'll make insane plays on things that can play from afar. Like the Thresh, we got Renata now. It's things that can actually keep your AD carry safe. And I think this is where we also have to say, look, this is a moment เขาบอกให้เต้น it also, in the same vein, ต้อง is เปิดเลย moving วะ across to ปกติผมก็ favoring ไม่ค่อยดูนะ the same way it's favoring T1. Yes, I mean, we're here New- in Korea, so we're looking through that lens, but we heard it from Teddy. แป๊บหนึ่งนะคนดู The hope of the LPL is on Weibo's shoulders. ผม We'll ต้อง see เปิดเลย how อะ it turns out, and I แดน also like to see who our fans, rather, think, แดน are going to New win today Jean and hoist the Summoners Cup in our Master Card Oh my fan God predictions. You can, of course, well, not anymore. This was your last chance, so thank you all เขาอุตส่าห์โดมา at Mastercard GG on X throughout ต้อง the เปิด tournament. นึง Ooh, wait. โอ้โหถ้าT1ชนะโดให้คูณ2 เสียงจูออนมาเลย Yeah, me too, but of course, T1 reigning supreme on X. I also want to ต้อง thank แกะท่าเลยแค่นี้ in from around ปกติไม่เคยสนใจนะ เกอร์กงเกอร์กรุ๊ปอะ just a second at all the fans at the YouTube gaming โอ้ต้องดูแป๊บนึ viewing งอะ parties. One of them is right here in Seoul. โอ้เสียงจูออนมาเลยตะกี้ Also one in ขอบคุณครับผม Hanoi, Ho Chi Minh City, and it's just cool to see everyone turning up for what is such a historical moment for League of Legends. I mean, this is absolutely insane. The, โอ้โหขอบ you คุณ can ครับ see the amount of people that have turned out here today. If you can't, obviously you can't see the stadium at the moment. มัน but เต้น this- ยังไงวะน้อง And I think it speaks volumes to not only the fact that Weibo is incredibly มัน popular, มีท่าปวดหัวด้วย but also ท่าปวดหัวอย่างเงี้ย how popular T1 is here in the LCK. Everyone in their ท่าปวดหัว is อย่างเงี้ย trying คือ to อะไร get a อะ ticket to this event, and it is insane. Yes. Predictions then. มันเต้นยังไงอะ No, it's the biggest one. Where are you gonna It's start? the last one. Where am I going? Well, I've seen hers already. All right. So Emily, you can go first. พี่ก็เต้นไม่ค่อยเป็นหรอกนะ I like hide because I've been trying to draw this out. You want more You don't time? know what Yeah. the แล้วก็ท่าปวดหัว you don't know what the score prediction is. ได้อยู่ปะ Okay. All right. So, we are in Korea. Yes. I have watched this T1 team come so close to taking it for 2 years now. I saw the first iteration of this roster at 2021 where they made it further than people expected at that Worlds. Zeus comes in 2022. Are they the best team? Worlds seem to be theirs. นี่เต้นให้แล้วนะ The DRX อันนี้แกะท่าสดเลย story. I know Capture Jun said this earlier, but he's คนดู saying นี่ the แหละปวดหัว เอ้า narrative of this story. He พี่ thinks ก็ is ดูให้เลยอะ something better than Def's narrative ปก with ติไม่ค่อย Faker ดูวงการอะไรพวกนี้หรอก leading this team เหมือนรถแห่ 3-0. Oh. T1 3-0. I love it that it's a firm vote of confidence from Emily. เหมือนรถแห่เหรอ Who wants to go next? I mean, I'm happy to go next. I think that it only takes one day to write history, and ตา it's ช pretty อบ easier today โอ้พี่ก็ for But I'm gonna ก็ได้อยู่ 3-2 เคปงเคป๊อปอะ Weibo Gaming. I think when I look at Weibo, the talent and the ฝึก possibilities กายภาพบำบัดก่อน โอ้โห The fact that you have the meta starting to shift up towards the Shy, where he has an opportunity to play his best. ไอเราก็ไม่ค่อยดูซะด้วย A renaissance now that we've had that meta shift in towards these range. เงินมาบอสเต้น เอ้า And look, I know that Shay มันก็ต้องเต้นนะน้อง but whenever the LPL has been up against the LCK and they've needed a team to do it, เหมือนคนแก่เต้น เอ้า forefront, leading that squad to victory. He has always beaten the LCK to get his titles. He has never lost อุ้ย international finals against the LCK. ถ้าเวิร์กแชมป์ Today is when he finally gets his world title. เดี๋ยวแชมป์ก่อนนะคุณวิตามิน Getting so hyped up, but โอ้มีทเวิร์กด้วย he never lost an international finals โอ้ versus โหนี่ LCK. It's 'cause Faker นี่พี่มา eliminated watch him party already. หรืออะไรวะเนี่ยน้อง He beat MSI. He won MSI against him.
Honestly, Kobe's just gonna ignore that. I love underdogs. อะไรคือนับเวลาถอยหลังเขาน่าจะไม่พร้อมนะฮะแบบว่าสเตทอาจจะมีปัญหา I just think after last year especially and how much work T1 have put into โอ้หมาย2,000 ใครวะ Anonymous ขอบคุณครับผมขอบคุณครับยังไม่ทันเริ่มเลยอ่ะมาตึงๆเลยเหรอขอบคุณครับขอบคุณครับผมใครวะไม่แสดงตัวตนด้วยตะกี้คุณวิตามินบอกให้ทาวเวิร์กเหรอทาวเวิร์กเอาแบบเบาๆก่อนนะทาวเวิร์กมันทำไงวะI mean, for me, it's draft, right? Because we're going to be moving in towards this eventually, but I think this is where อันนี้ก็เบาๆก่อนอุ้ยโหหลังปวดเลย there's a couple of big fans that you have to try and go towards. The Callista is a massive ขอบคุณครับ Nico is a massive one. That Rumble ครับผมจะแสนละ so it feels like your red side is fairly locked in at least for game 1 for T1. ปวดหลังเลยน้องวันๆพี่ก็ยกของเต้นทาวเวิร์กปวดหลังนะเนี่ย on blue side, which we don't get to see a huge amount of the time. You open up the opportunity for Xiaohu to take the Azir, and then you threaten what has been Faker's champion pool. He's only played 3 picks so far. Now, we know Faker has literally got a million and one different things, right? But I think it is trying to put that pressure onto them and seeing if you can get that. พี่ก็ไม่ค่อยเป็นหรอกครับแต่ก็ได้อยู่นี่เหรอมนุษย์อายุ30 ปียังไม่ถึงครับ20 ปลายๆน้องเขาให้ทาวเวิร์กเมื่อไหร่เริ่มวะอุ้ยคนอย่างเยอะ I think that Faker is one of the best with dealing with pressure in mid lane. You know, if they do decide to attack it, and ฉันแอบดูกันนะ I feel like กล้องก็ซูมใหญ่เลยเว้ย has in years after coming back from the injury. เดี๋ยวถ้วยเก๋ไหม The rehab that he did during the injury and taking some time away from League of Legends might have actually been a godsend for this team because it has put them on the warpath here to the finals. And I love that we got those voice comms from the game that you also broke down, because maybe people think it's all about that split second, and it is, but it is also about everything else. It is about calling that play 3 minutes before it happens. Maybe I'm overreacting just a little bit. All the team being on the same page and everything that has to be perfect on a day like this. And that's why เวทีเต็มเหรอ it actually frustrates me when I hear people saying, "Oh, well, the reason T1 are doing good is because the meta shifted in their favor." อย่าก่อยแล้วกันเดี๋ยว WBG น้อง JDG and team fights if it's just a meta shift. These guys have played so ได้เลยครับ together. It felt like ไม่มีปัญหาครับ had one single mind every single team fight that they went into because they were so in sync. It felt like อ๋อคนมารอดูนิวจีนใช่ลืมไปมีนิวจีนรุ่นใหญ่มา in Worlds I was like, do you know what, this team still doesn't really have it. I'm not going to be able to give it to them. But after watching them against JDG and the understanding they had about every way to approach the map, มาดูนิวจีนกันดีกว่า approach the objectives, this is T1 stepping up massively while also hitting that meta shift that is perfect for them. And I also feel like if people are trying to use meta shift as like a detractor saying it was handed to them, they're the ones shifting the meta. They're the ones getting out there with Carrier and Guma and playing all this stuff. มีจัสตินบีเบอร์มาหรือเปล่างานนี้เหรอครับไม่น่ามีเลยครับ They have done the work to move it into their own favor. They're the ones creating their own meta. Yeah, and if you look at both of these teams, I think it's the thoughtfulness from T1 that actually, like obviously แต่ว่ามีดีเลย์นิดนึงนะคุณดูนะเพราะว่าอาจจะเตรียมตัว I think is going to look better on the day. But in terms of the way they see the game, the fact that they took the meta themselves and changed it, and I think we've seen inklings of that อ๋อ from มีเปิดตัวหลายอันใช่ไหม But in Weibo's games, and again, this is why it would be so cool ใช่เหรอ if what you want ใส่เสื้อโอเพนมิดเกือบโดนแฟนเจนจีเล่นเหรอ that is an amazing story in and of itself. Like this team, this Weibo team รัก coming เหมือนกันค together, รับ finally all finding it on the same day. Because the thing I think I've been the most critical of Weibo about for the individual players is that it seems like all 5 individuals have พี่บอยคิดยังไงกับไลฟ์ไทยแลนด์ไม่มุงผมไม่ได้ติดตามเลยครับตอนนั้นผมขับรถอยู่อะจังหวะประกาศนะครับผมไม่ได้ดูเลยครับขับรถกลับมาที่บ้านอยู่ changes completely what this series is going to look like.
And I mean, Xiaohu said that he would burn himself for these finals. He has been one of the players that has been getting the most flame. เพิ่งเคลียร์ร้านเสร็จแล้วก็รีบมาเลย To actually come out with a huge upset here over T1 with him playing exceptionally, with Crisp, who's been memed on for hook champions, to then start countering some of these range ones and pick and blitz and go for บอสลองเป็นนักร้องไหมเผื่อได้งานลิโตะพี่อยากร่วมวงกับเอ็กโซอะไรอยู่อะใช่ปะวงอะไรอะฮาร์ดสติลอะไรอะ I don't even feel like it's a day. It's individual games where people can just completely ใจเหล็กเหรอ But Xiaohu has พี่ been ก็ rock for this team, and I feel like that. พี่ก็หินเหล็กไฟอยู่อะเคยฟังอยู่อะน่าจะเข้าได้อยู่บ้างใจเหล็ก Hey, I will make sure that I'm getting bot lane into a position where they can carry, where I can set up then for the Shy and top side as well. And I think this is where the moment has to come back to, can Xiaohu do it? This is the guy that time and time again has stepped up for the LPL. He has been the person saved to get the MSI titles. And it feels like nearly the pressure of trying to บอสดงบัง has kind of gotten to him. But now he's ได้อยู่ปะ where he ด was งบัง before. Highest ever win was that วง semi-final คำเหลา before. This is now where if you can just have that one day to perform, bring back that magic from summer, that's where we could see Weibo really go up against T1 here today. Yeah, we know how brutal the fans have been to him specifically. We've seen snippets of it and just the pressure. ได้อยู่พี่เหมือนชาโก้โอ้โห The pressure all of these เหมือน players ชาโก้ are under, and maybe Carria as well, right? We talk so much about how he's been at the forefront of this meta, how you can't ban him out, and he might have the R5 actually from game one because Weibo selected to go on the blue side, and the emotional investment of how hard เฮ้ยเสียงอะไรวะ breaking, how gut-wrenching it was for him to lose last year. That is, it's 100%. Like, he has been so incredible for T1, but I think what's been even more impressive is, like, against JDG, everyone expected them to go, oh, we'll ไอ้บอสตอบเอาใจเมย์หรือเปล่าไม่ค่อยดูเกิร์ลกรุ๊ป first one on, like, or 3 and was แฟน like, I don't care. ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าแฟนผมพยายามเปิดให้ดู ผมไม่ค่อยดูนะ The double AD carry bot lane has been absolutely nuts, and the fact that he's been able to completely reshape what is considered to be a top support in this meta at Worlds is absurd when you look at how good it is. And to piggyback on something you said earlier, it's not just the bot lane 2v. ทุกวันนี้ดูอะไรรู้ป่ะ Right? Like บิตคอยเชฟอะ the support picks, we've talked about how Carria นั่งดูบิตคอยเชฟอะใครเคยดูป่ะอะ been able to kind of affect the meta at this tournament, but it's also in terms of Carria's like in-game ไม่ค่อยดูหรอกครับ it's in เกิร์ล these กง team เกิร์ลกรุ๊ป fights, and that was instrumental in beating JDG because like ดู you said, บิตคอย it เช came ฟอะ down to the fact that not only did they have really impressive early games, but when they did fall behind in games, this kind of thoughtfulness around the team fights, the fact that they were able to 5v5 their way back was so important to this team's evolution. And I think that's been the glow up of T1 over the course of this event. I think that's why T1 has been on the forefront of what everyone expects to be. Now look, I'm still going to go with Weibo, but I think T1 have definitely made a name for themselves coming into this going, hey, we have gotten past what have been every single goal thus far. And I think this would be the moment where it would be absolutely incredible for them to finally take that title home. And for Weibo as well, like it has been the moment for them to try and finally find that magic that everyone, that ceiling that everyone wants to see, because we just haven't got the torchlight, the spotlight. ข่าวลือไปเป็นโค้ชที่วัน7 วันนี้จริงไหมผมพี่อุตส่าห์ไม่บอกใครนะน้องรู้กันเหรอรู้ก็เงียบๆแล้วกันเดี๋ยว But now with Faker เดี๋ยวข่าวหลุด 10 years into his career looking for another World Cup and ถึงตัวอยู่เซนทรัลเวิลด์แต่ใจอยู่กับพี่ลอยได้ครับ that much to strengthen this story. Sometimes when you see that picture of Carria on stage last year and how much it meant to them and that defeat, how they were so close. Sometimes a moment like that will อย่าอวดบอสเขาดูกันหมดเอาเหรอดูกันหมดเหรอผมนึกว่าไม่ค่อยมีคนดูนะเนี่ยผมชอบที่สุดคือตำน้ำพริกอ่ะคือตำน้ำพริกกับกระเทียมอ่ะที่เอานักมวยมาแล้วต่อยท้องอ่ะโคตรฮา and it was too perfect, but they knew already. We're going to be in Korea next week. We're going to try to make it work, and we can see it all around us. It has been full for a while now, and everyone is so excited for this day. That's going to be historical for our sports, and you said it already. It has been 3,695 days since Faker first stepped on ไอโพมึงเลิกเล่นเถอะอยู่ในป่าเล่นก็กากแล้วยังแจกอีกเลิกเล่นไปอยู่นี้บอกให้แล้วครับ of unwavering LCK fans. Now on their way here, T1 have dismantled all hopes and dreams of the LPL, all of them but one. Weibo Gaming is still standing. They were doubted at every turn, but now เฮ้ยมาแล้วเหรอ the Shy and Chris
นิวจิ๋วไม่ใช่นิวจีน second world championship, and this team could follow in the underdog footsteps of none other than DRX last year. Can Weibo stun the world once again and bring the LPL another title? Or can T1 finally overcome the demons that have plagued them in every final, and can Faker lift the Summoners Cup for a 4th time 7 years after he last did? No matter your story, no matter your achievements, all tournament, today is the only day that matters now. It's time for the opening ceremony presented by MasterCard. บอกเพชรแท้เลิกเล่นอยู่ในสตีครับปั่นป่วนซับหมดแล้วเพชรแท้มึงเลิกเล่นดิอยู่ในซับอะติงตองป่ะวะอุ้ยเต้นต่อน้องๆมาขอบคุณครับ 2,000 มาแล้วเขาเล่นยังไงผมก็เต้นตามเลยอะเพิ่มเสียงให้เพิ่มเสียงให้ปิดเสียงโดปิดเสียงโดปิดให้แป๊บนึงปิดแล้วครับนี่เหรอเพิ่มเสียงปิดหน้าปิดหน้าด้วยเหรอนี่หน้าคุณนะ เอาลงมาสุดจอตามใจลงให้ละอันนี้คือเพลง Legend Never Die นี่คามิลดึงรถมารถทับตายเอาไม่ใช่เดเว่นวะปาขวานไปบาคอตัวเองปึ๊บโดนหลบเอาแล้วปาไปทำไมปาแล้วเสี่ยงตายเองไม่ดีเพื่ออะไรวะไม่ปากไม่ต้องโดดหลบแล้วเอาแล้วเหนื่อยด้วยเอาใครมาอยู่ในงานแล้ว
ข้ามมิติมาเฮ้ยตอนแรกก็งงตอนนี้เท่แล้วนะเอาหินเหล็กไฟพี่โป่งอ๋อไม่ใช่ใจเหล็กนะครับฮาร์ดสตีลนะTalk about me, I forget to listen. At least I get the recognition. Heavyweight and pull up on you with the repetition. You in the pit. เสียงเบาเหรอ Oh, they big mad. I'm the big boss. Talking big game, taking big loss. Going up, I was a problem that they didn't solve. I'm the piece that wouldn't fit inside the jigsaw. I got a lot of punchlines and a quick jab. I run it straight through. I don't got a zigzag. I got a heavy heart. It's hard to lift that. From the cradle to the grave, never change. Make it dig that. โอ้เพลงมันจะเต้นยังไงอะน้องเฮ้ยไอ้ที่ใครอะเอ็ดการ์ดาวิดเหรอเพลงน่าอยู่บอสไฟดูดบอสผีเข้าเอ้า3D ด้วยโอ้โหนึกว่าหลุดมาจากช่อง7เฮ้ยอย่าบอกนะเพลงนี้ NJ เหรอเฮ้ยเอาวะอุ๊ยพระเอกฮังเกอร์เกมนี่วะกำลังจะไปดูเลยอุ้ยเพลงนี้โหดเฮ้ยบีบอยเป็นเรื่องWhen the
ฮ้ยใครมาเฮ้ยตาพนมเตะนักร้องทีดิเมื่อกี้กระโดดเตะนักร้องนี่ฮาเลยนะเฮ้ยมาแล้วคุณ FC ใครกันคุณจะให้ผมเต้นยังไงเหมือนพี่โอ้โหไอคนนี้คือใครอะทำทรงผมไฟเกอร์ใช่ไหมเต้นมันๆได้ครับโอ้โห 5,000เพลงมันมาก เพลงมันมาก 5,000 มาเพลงมันคูณ 8 서울, 코리아, 그리고 전 세계 팬 여러분, 이제 결승 달릴 준비 하셔야죠. Are you ready for the finals? เพลงมันหรือ 5,000 มัน One more 5,000 มัน time. Are you ready? โอ้โห
캐스터 준 e스포츠의 종주국이라 할 수 있는 대한민국에서 전 세계 최고의 팀들이 모여 바로 이 수원사컵에 자신들의 이름을 새기고 역사의 한 획을 놓기 위해서 무려 6주간 치열한 대결을 펼쳤습니다. 상파울로에서 LA, 베를린에서 상하이까지 전 세계 22개 팀들이 멋진 대결을 펼쳤고 이제 단 2팀만이 남았습니다. สรยุทธเกาหลี 게이밍 สรยุทธเกาหลี 그리고 T1 이 두 팀들은 자신의 가치를 증명했고 하지만 월드 챔피언의 자리는 단 하나. 오늘 그 자리를 가리는 대결을 시작합니다. 선수를 소개합니다. 큰 박수로 맞아주시기 바랍니다. 먼저 웨이보 게이밍의 탑라이너 슈퍼캐리의 ภาษาเกาหลีเหรอ 그리고 이어서는 T1의 탑라이너 국대타 T1의 아시안게임 금메달리스트 더샤이 제우스 ท็อปเลนเหรียญทองใครวะซุดกับไอชายโอ้ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเนี่ยคุณดูไม่ต้องไปทหารนะเหรียญทองอ่ะ ใส่ใหญ่ยิ้มนิดนึงด้วยเดี๋ยวใช่ 웨이보 게이밍의 정글러 날카로운 갱킹의 대가 그에 맞서는 선수는 이번 월드 폼 정말 미쳤다. 자 바로 웨이웨이와 오너입니다. 빠 웨이웨이 กับโอเล่นดีอยู่คนนี้ 웨이보 게이밍의 바텀 라이너 압도적 화력을 뽐내는 그저 빛. 이에 맞서는 선수는 월즈가 체질 전어보다 더 가을이 제철인 T1의 하드캐리 바로 라이트와 구마유시 แล้วคือเอาเฟกเกอร์ปิดท้ายไปเนี่ยชัวร์เลยใช่ไหมเฟกเกอร์ปิดท้ายยืนตรงกลางบทมันเขียนมา 자 이제 서포터를 소개합니다. 월드 챔피언의 기억을 되살리자 2019 월드 우승 서포터 그리고 이에 맞서는 선수는 정말 수완사컵이 간절합니다. 갓지 그 자체가 되고 싶은 역전괴 바로 크리스피와 캐리합니다. คือแชมป์โลกนะครับคนซ้ายนี่แชมป์โลกเก่านะ 끝으로 두 포지션에서 국제적 우승 기록을 세운 전설의 웨이보 게이밍의 미드라이너 그의 상대는 모든 길은 나를 통해서야만 갈 수 있다 리빙 레전드 언킬러블 데몬 킹 샤오와 페이커입니다 จริงๆด้านซ้ายนี่ก็ตำนานจีนนะแต่ว่าหลังๆนี่ฟอร์มดรอปแต่ว่าวันนี้ไม่แน่อาจจะโหดก็ได้ 자 이제 이 10명의 선수들은 최후의 결전만을 남겨두고 있습니다. 그리고 소환사 컵까지는 이제 단 한 걸음만 남았을 뿐입니다. Let the finals begin. 2019 LOL 월드 챔피언십 웨이보 게이밍 대 T1의 대망의 결승전을 함께 해주시는 많은 분들의 뜨거운 환호 함성과 함께 시작! โอ้โหนักพากย์โคตรมันอ่ะ 하겠습니다.
คอแหกหมดละสคริปต์ลำเอียงจัดให้เฟกเกอร์ยืนกลางเฮ้ยทีเซอร์อุ้ยอย่างเฟี้ยวเฮ้ย어느덧 가을의 끝이 จะดูใบ 다가왔습니다. ไม้ผลิใบร่วงตอนที่นี่เฮ้ยเฟกขึ้นรถยืนเมื่ออะไรอยู่ได้แอบมองสักนิดนึงเฮ้ยแอบมองเดอะชายไว้มีใจอันเนี้ยเฮ้ยโหเหมือนหนังเลยว่ะเหมือน Netflix อะเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาทำดีขึ้นเยอะเลยว่ะ 이무기 แปลว่าอะไรวะ 용이 되기 위해 1000년 동안 기다려온 뱀과 용 사이의 งู 동물을 น้อยรอ 이무기라고 พัน 부릅니다. ปี 오랜 자, 수련 후 뺀 여의주를 낭작 얻어야만 양락. 비로소 승천한다고 하죠. มันถึงเวลา 어떻게 보면 스페셜 선수들의 여정을 말하는 것 같습니다. ในเส้นทางของนักแข่ง 저는 어렸을 그 때부터 투어에. 게임을 워낙 좋아했어서 되게 많은 넌 내 게임들을 그거 enjoy 간 미국 게임을 해. 랜드가 이제 แล้วกูก็ได้ยินว่าลีกออริจินมันกำลังจะมาเปิดที่เกาหลี 그때부터 시작했던 것 กูก็เลย 같습니다. ลองเล่นดู 어렸을 때 사촌 형이 땅 꼬댁. 리그 오브 레전드를 해서 กูเป็นนักเลงมาก่อน 같이 ไม่ใช่ 해봤던 것 같아요. ลูกพี่ลูกน้องชวนเล่นก็เลยเล่นด้วยกัน 선수로 처음 데뷔를 하게 되었을 때 หลังจากที่ได้เปิดตัวเป็นโปรเกมเมอร์ 기다려왔던 기회가 와가지고 ก็เป็น 살면서 อะไร 좀 แบบ 가장 ความสำคัญที่รอ 기뻤던 มานานแล้วก็ 순간이었던 것 ดีใจ 같습니다. มากเลยแฮปปี้โคตรเลย 중국의 스카우트 J가 들어왔어요. วันหนึ่งมีแมวมองแต่หมาไม่ได้มอง 루키 선수가 있었어요. กูไป IG แล้วก็เจอกับลูกี้เพลเยอร์ที่ 근데 กูชอบ 같은 팀을 할 수 있는 기회가 있어서 โคตรชอบเล่นกับแม่งเลย 한번 해보자. อยากเล่นกับแม่ง 재밌겠다라는 แต่กู 생각으로 ก็ 한 บอก 것 ว่า 같습니다. ทำไมจะไม่เล่นล่ะ แม่งโหดขนาดนี้พากูแชมป์แน่พวกเราเป็นแชมเปี้ยนอีกครั้งแล้วก็เป็นแชมเปี้ยนตลอด我认为在夺冠以后，就是自己本身 ส่วนตัว 就跟 ชนะซีซั่น 其他9队伍的选 เปรียบ 手 เทียบ 比 กับผู้ 起 เล่น 来 คนอื่น 那个时候 ไม่พอใจเลย 进步的。 กูไม่เห็นเก่งเหมือนคนอื่น 世界赛大家对他的一个期望，我相信一定不 มี 低。 พัฒนาคนอื่น 저는 พัฒ 이제 นา 경기가 끝났을 때 หลังจากไฟนอล 헤드셋을 벗은 순간부터는 뭔가 หูฟังถอดออก 온몸이 ร่างกาย 통제가 안 되더라고요. สูญเสียการควบคุม 이제 이런 좋은 기회도 놓친 내가 다음에 이런 기회를 또 잡고 씨, 우승을 할 수 있을까라는 생각이 많이 들었던 것 같아서 รางวัลทรงเกียรติแต่ไม่รู้ว่าจะไปได้อีกครั้งหรือเปล่า มันยากมากเลยนะโมเมนต์แบบเนี้ยขี้เหลือเศร้า 每一场比赛失利后的感受， หลังจากแพ้เกม 更多的是 รู้สึกว่า 很多方面没有 ทำ 做 ได้ 好 ไม่ดีในหลาย ๆ ทางอ่ะ 可能这个时候会想着下一场比赛会 หวั 做 ง 好， ว่าจะ 但 ดี 下一 ขึ้น 场比 อ่ะ 赛还 ใน 是 เก 会 มหน้า 有做不好 แต่ 的 ก็ 时 ยัง 候。 สร้างแบบปัญหาอยู่ ยังผิดพลาดอยู่ 这个 ข 时 ม 间 ขื่น 你 และหวาน 会质疑自己。 แต่ตอนเนี้ยมีบ่อยครั้งที่ตั้งคำถามกับตัวเอง 아무리 힘들어도 กูเล่นต่อดีไหมวะ 그들은 포기하지 เล่นต่อเลยได้ 않았습니다. ที่สองนะเอ้ยไม่ใช่ได้ชิงแชมป์ 꿈이 있기 때문이죠. เขามีความฝันหรือว่าขายประกัน 10년의 기간 10 ปี 처음 롤을 시작했을 땐 미래에 ครั้ 대해 งแรก 생각하기엔 너무 ที่เริ่ม 어렸던 것 LL 같습니다. ยังเด็กและไม่ได้คิดถึง 그들의 อนาคตเลย 오랜 노력의 끝자락이 보입니다. บอกตัวเอง T1 대 T1 웨이보 เจอกับ WBG 凛冬将至， วินเทอร์มาถึงละ 是时候捧起全 แล้ว 球 มันถึง 总 เว 决 ลา 赛 ที่ 奖 กูจะ 杯 ยก 了。 ถ้วยไฟนอลยกถ้วยเวิลด์ 첫 번째 우승은 ถ้วยแรก 승리가 어떤 의미인지 투의 챔 렉. 제대로 양 이해할 대 만큼 끈 빠이 성숙하지 진짜 못했던 것 รู้สึก 같습니다. ยินดีกับมันอะรู้สึกแบบดีใจอะ 두 번째 우승은 แต่ถ้วยที่สองกูก็ไม่รู้สึกดีใจเหมือนเดิมเอาไม่ 놓치지 ใช่ 않고 กูจะลิ้มรส 즐기겠습니다. ทุกโมเมนต์ 세 번째 우승은 저 투의 자신을 희상. 위한 거였습니다. มาสำหรับตัวกู
ข้างหลังเจอใคร 네 번째 우승은 ถ้วยที่4 우리 팀을 위한 것입니다. ถ้วยที่4ให้กับทีมอาจจะเป็นปีสุดท้ายที่ได้เล่นด้วยกันโอ้โหซึ้งนะเด็กๆซึ้งนะอย่างเงี้ยถ้วยที่4ให้กับทีมว่ะถ้วยที่4ให้กับทีมโคตรเฟี้ยวน้องไม่ใช่ LPL เจอกับ LCK แต่มันคือ T1 เจอกับ LPL และพวกเขาชอบแบบเนี้ยมีเพียงทีมเดียวที่จะได้รับเกียรติยศและมีเพียงทีมเดียวที่จะได้เป็นตำนานทีเซอร์เน็ตฟิกปะเนี่ยเฮ้ยเท่ Welcome, ladies and gentlemen, to the caster desk for the World Final 2023. First, I want to say thank you to Caster John for the incredible introduction, as well as Mastercard and everyone behind. What an extraordinary opening ceremony. And I am joined by the glorious Azael and Chronicler to bring you this final, and we are already into Champions Select. Gentlemen, you're not even able to say hello. Let's go through these bands. Hello, let's get into it. I have got chills all over my entire body after that opening. I know. Just incredible stuff. But this is going to be so exciting. Game 1, Weibo have selected blue side, and we have to see what they can get done with it. T1 absolutely a terror on red side throughout this event. And one of the big questions coming in was, what is Weibo's plan going to be in game number 1? Seeing that they are the underdogs, we have our answer. 100% Faker playing a different champion this time around. This was such a discussion point of would mid lane be that focus? Maokai left available, but you have to know Rel is available for owner, and he has been stellar on it. There's a lot of options here. Bot lane focus could be big as well, and they're going to do it right away. And this is the thing, the Callisters has been such incredible priority. It was something actually used against T1 in the JDG series, and I think Renata Glask is the most important champion for the series as a whole. Raven เหรอ on the champion. Carrier, of course, debuting it in their very first game in the Swiss stage at Worlds. So this is very, very important, especially to see what the rest of Weibo's plan is. จะหมื่นแล้วบอสโอ้ยใช่เหรอสวัสดีทุกคนด้วย เฮ้ยเกมแรกดับดีนะ WBG นะครับเลือกตัวโซนมังกรโอ้ยแล้วหยิบโยเนะมาไม่แคร์อันนี้เบาไปเอ้าอันนี้เบาไปเลยโอเคครับเพิ่มละ in the finals, T1 getting spicy already. And is it actually the Yone for Zeus? That's the question. Because Faker has played, I believe he celebrated his 70th unique ดับดีนะครับฝั่งซ้าย WBG People have been talking about ขวาก็ดับดีดับตบเลยล่างยับเลยนะครับ Because we don't know how much he's been practicing recently, but I think he's played the most champions professionally out of any other person on the planet. Exactly. I mean, ขวาคือดับตบเลยล่างส่วนทางซ้ายเนี่ยดับแบบทีมไฟท์ You have to give him that respect that he can play everything. It is going to be such a focus down towards bot lane though now, as T1 are the ones blinding their bot lane. They're going to be banning away the Varus, the Ashe, those really highly prized picks. Crisp has been playing more ซ้ายทีมไฟท์ขวาเดินเกม So I'm going to be interested to see where he แต่ประเด็นเลยคือหยิบโยเนะเจอ A-Talk เนี่ยโยเนะฟาร์มฟรีตลอดนะครับคือ WBG ต้องเล่นโดยการบีบมังกรแล้วก็บีบเฮอร์รัลนะเบาไปครับโอเคครับโอเคเดี๋ยวเพิ่มให้rather from summer to the world championship, putting him in a position to be a big win as it is the Ari for Faker. So Faker's Ari coming out, and that does immediately make you think, could it be a Vi as that last pick? You know, the Vi-Ari pairing has been so popular throughout the year. There's also an angle to play like a Poppy or something like that if we get more dash-style champions coming out from Weibo. โอ้โหฝั่งซ้ายทีมไฟท์ดุจัดดับดีนะครับ
ดับดีกว่าตอนที่มันแข่งที่ผ่านมานิดนึงอ่ะคือทีมไฟถ้ารีบมังกรรีบเฮอร์โร่แล้วแบบโรเทตดีๆอ่ะฝั่งขวาเนี่ยต้องเสียนะครับช่วงต้นนะอาริโยเนะอาริสู่ซีเจสอยู่โยเนะได้เปรียบเอทอปคือฟาร์มฟรีโหดาร์ฟโคตรแบบคือขวาเดินเกมกดเลนล่างแล้วก็ได้4 คนได้เลนล่างขวาคือเล่นแบบเดินเกมอะเดินเกมหนักซ้ายเล่นทีมไฟneeds to win in the early game. Faker and Owner, Guma and Carrier, they need to start stacking dragons. They need to get ahead early because if you get to the mid to late game, look at the front to back on Weibo, right? This is a composition that's really hard to engage into. And if T1 ever lose map control, trying to get onto Maokai, trying to take down individual targets against the Kench is going to be extremely difficult. And when you're second to those objectives with Maokai saplings in every brush, you're going to be getting poked out by the Jace, which could be difficult. But both teams lacking a little bit as far as the hard engage goes, but T1 does have the ability to pick people off, with the Lee Sin, with the Yone, with the Ahri. They want to be moving around the map. They want to be pushing out lanes. 10,000แล้วบอสโห10,000 คนเลยสวัสดีทุกคนด้วยครับแต่ดับแปลกว่ะคนดูคือ T1 ปกติไม่ใช่ดับนี้นะปกติจะได้เปรียบเยอะกว่านี้นิดนึงอะ WBG ดับดีนะครับถ้าถามผมดับดีกว่าThese styles of draft so many times in the past, staying tried and true as we head onto the Rift for our very first game. T1 coming out swinging, and Weibo, I think, ready to pick up that punch. See exactly how it is going to go. Worlds 2023, game number 1. Let's do it. ถ้าดูจากดับอะ WBG กินนะ T1 เล่นต้องเดินเกมยัดล่างอะครับถ้ายัดล่างไม่ได้ไฟไม่แย่ไม่น่าไหววะกบเซนหน้าเดินทำไมเลือกแปลกๆนิดนึงนะครับ T1 นะปกติเลือกเลนล่างแล้วก็เลือกป่าแบบชงๆหน่อยExactly right, but just a reminder to connect your League of Legends account with Prime Gaming to grab the exclusive Braum W emote. WBG มันดับดีครับผมว่าเกมแรกอาจจะเป็น WBG ว่ะถ้าถามผมแต่ผมไม่ค่อยอยากขัดใจแฟน T1 นะแฟน T1 ในช่องผมน่าจะ 9,000 คนแต่ดับทีมไฟก็ดีคุณดูพอเกมตึงๆอ่ะมันทีมไฟเล่นง่ายๆกดอันติกดสกิลกันเรื่อยๆเจสเมาใครผมว่า WBG ว่ะคุณดูขอบคุณด้วยครับขอเสียงเจนจีไม่อยู่นะครับIs a good idea. Faker on his 4th unique champion here for Worlds in game number 1 of the final, but of course Ahri is one that he's been famous for many years. And I think there's going to be so many eyes on the mid lane because Xiaohu has not been performing to the level that people were hoping for from him. He hasn't been having that incredible tournament, but now here in his first ever World Finals, he's got to step up if it's going to be Weibo win. ถ้าถามผมน่า WBG ครับดับค่อนข้างจะเล่นง่ายทีมไฟฟอร์สมังกรเรื่อยๆขวาต้องบังคับเปิดต้องชามให้โดนแล้วก็เอาลิซินเตะยากอยู่ครับยากอยู่ And we'll see if we're going to see, and rather where we're going to see the early jungle attention. Because I think for T1, obviously, self-explanatory, dragons and heralds are incredibly important to pick up early. But there is an opportunity to try and go 40. คือถ้าเป็นเกมสูสีนะแบบ T1 ไม่ได้เดินเกมอะฝั่งซ้ายฟอร์สมังกรอะeasy เลย We'll see how T1 can cover for Zeus because he is already แต่โอเดอร์มันจะมาแล้วโอมันบุกป่าวะ on the Yone can really send it behind โอมันเล่นในป่าวะคุณแปะโดนโอ้ยหลบได้ And we'll see how this fight does go. Yeah, nice little sidestep there to avoid the Sonic Wave. Weiwei just making sure that he can keep that health bar high. Has actually popped the potion there as well. เอาโอเดอร์เล่นมั่วปะเนี่ยเฮ้ยโอเดอร์แต่มีซุดเดินมาช่วยครับ But look at Zeus. Zeus is already moving down. That's why he starts the camp now because Zeus got the push in. He's going to come down. So Weiwei's going to have to back off. He could look for the 50-50, but he risks putting himself in danger. So it should be owner. ทำอะไรไม่ได้ว่ะเว่ยโดนเวทนิดนึงครับ pressure on. You can look towards mid now. แล้วได้กลางเฮ้ยเฟกเกอร์มั่ว
เฮ้ยโดนเอาใครแฟนล็อกตายไปเนี่ยเอาใครโอ้โหไม่ถึง This is just great stuff โอ้ early on ทีวันเล่นโลกว่ะ T1 owner 3 camps top moves into the enemy jungle to cover Zeus on the push เมื่ then อกี้ uses Zeus's pressure มา to ใคร move เดิน down ไวกว่านี้ steal นิดหนึ่งนะ rotates over towards Double kill Faker. นะครับ Faker has that now into a bot side scuttle. This is really clean, really well pre-planned play here from T1. And I'm going to be looking towards how are the junglers able to เรียบร้อยเฟเกอร์ตาย นั่นทีวันมาแปลกเว้ยหลังจากพักไปนาน ชิบหายแล้วชิบหายแล้วคนดูทีวันมาแปลก And we said Xiaohu had to have a good series, had to have a good game, and what better start than a first blood on the Spring King from the LPL in his first World Finals. And you mentioned it already, Chronicler. Xiaohu is a guy that's had a lot of attention from a lot of fans and already starting to silence some of those doubts. But it is very, very early days in this one as we check out the replay. Really good pathing here from Weiwei. Yeah, this is just great from Weiwei. It just wraps around. You know, Oh, did fat skip lock that up. topside scuttle, and I think Faker potentially thought he was actually over on it. Just comes right down, pass immediately there. เอ้ยถ้วยที่4ไหนบอกเอาให้เพื่อนเฟเกอร์ The flash for that trade earlier on Xiaohu. ไม่ใช่แบบนี้ถ้าแบบนี้เอาให้อีกทีม back to the spring final or คุณจะเอาให้เพื่อนนะ คุณต้องดีกว่านี้นะเฟเกอร์ It was in large part because Genji นะครับตัวแรกไม่เป็นไรเฟิร์สบัต Faker off of some of his comfort champions and you put him down early by a lot of repeated jungle attention. It can be a viable way to get an early to mid game lead against T1. เกมแรกไม่เป็นไร We've seen that they can struggle in that situation and เฟิร์ส particularly บัต with เฉ drops ย like this. You need to win. You can't try and kind of go through the middle. You know, maybe เจน pick จี up a ถึง dragon or บ้าน two. No, โห you ถึง need นานแล้ว to ครับ be เจน able จีอยู่ to บ้านอยู่ dominate แล้ว from the get-go. And Ari Pre-6 is one of those champions that you really can take advantage of. You know, that is why Azir was so key for T1 in their playoff run. And Weiwei, it's interesting to note that it was that first gank in towards mid. You know, he has been so เอา heavily โอเนอร์มั่วนะโดนยิงนะเซน่ายิง in the แบะ LPL, แบะ it's much more โดน about ยิง playing แบะ towards the shy. เฮ้ But at Worlds, it has been about playing towards Crisp, playing towards Light. And I ตัวเดียว really บอส wanted อย่า to เพิ่ง see บิ what น his game plan was ได้ going ค to รับ be coming into Worlds because clearly แต่มัน T1 ทรง moved แปลกไง aggressive. ปกติมาคึมไง Well, they're going to clear out some vision. As you can see, control ward in the Drake pit. First one. ดันเลนล่างแล้วเปิดมังกรครับทีวัน And Ona is going to very happily join คุม Carrier เกม as ดี they อยู่ look นะ to take this one down. So at about 6 minutes into the game, we will have our very first dragon. Faker coming on over, not going to be able to steal anything away. Just getting some information here for T1. They will be able to secure this dragon. So that is สวย one of อยู่ the นะทีวัน steps นะครับ that ได้ they have taken here. Still, they're going to need those ได้ big มังกรตัวแรก advantages ไป like you guys were talking about in order to make this one work. Looking here towards the bottom side, Gumiyushi has a huge advantage over the Tom Kench, but something that you would expect. It's not necessarily a lane you can really judge on CS. I mean, you can see it in both top and bot lane, though. You know, these CS differences obviously is the Tom Kench versus that Kalista, not comparing it with the Senna. Tom Kench ฟาร์มยากครับ Top and bot, significant เจอ CS สองตัว advantages กด already here for T1. Mid slightly favored towards Faker despite the death. They are out farming their opponents, and that's why they're still up this slight amount of gold despite giving up that first blood. And this is something Weibo was also able to do. The Shy specifically against Bin was able to use the fact that the matchup was isolated to push really heavily for big CS leads and then take those leads into mid-game fights and carry them. And when we talk about comps that are relying on these early ยินดี game กับ advantages, 11K ของพี่บอส one of the ด้วย ways you can do it is just by stacking dragons. You're playing Kalista, you're going to have bot side กดซับ pressure. ครับต้อง Even ก if ด you ซับ can't establish a massive gold lead, if you take these early dragons and put the pressure of that soul on your opponents, you circumvent a lot of the weaknesses in hard engage that your composition has. You draw จังห your วะริฟ opponents to you, สำคัญครับ you ริฟ force เฮอ them รัล to นะ challenge you at these ถ้าสมมติว่า dragons where WBG you are ได้ gonna เนี่ย be set up for that fight, where you งาน are ใหญ่ going to มาก be in the advantage. Well, right now, it is just a bit of trading in lanes. Weiwei going to go home, collect himself a book and a control ward. ล่างทีวันต้องพยายามแบบอย่าให้กบเซน่าได้เดินอ่ะ It hurts a ต้อง whole ก lot ด more. ไว้หน่อย I feel like when you've got him sitting in a lane by ถ้า himself 3-3 for รี quite ซิน some มันคุม time, ได้อยู่ he's นะ actually still just level 5, same as everybody else. And Gumiyushi still playing aggressively, not able to ชอบ land ฮี too โร่ many of ทีมไหน these ชอบฝั่ง pierces. ซ้ายนะครับผมว่ารีซินมัน Soul is relatively เล่น unbound. ยากไปนะ He เกมนี้นะครับ just มี keeps กบ shoving these waves relentlessly into the Shy's turret. First plate has gone down already here for T1, like you were mentioning, Azel playing into the advantages in gold that is now ticked up to about 500.
And my expectation is that T1 is going to use this top lane prio to secure Herald without too much difficulty. Faker almost well his flash available. Xiaohu ท็อกจะสู้ได้ตอนเมื่อได้แบบคูดาวเยอะๆหน่อยไอเทมคูดาวเยอะๆหน่อย around this objective pretty easy, and they have also already rotated over Gumayushi and Karya, so they're going to secure this. Then มาแล้วเดินเกมสู้หน้าลิฟต์ครับ because the two obvious solutions to me ถ้าเมาใครเลเวลไม่6นี่เล่นยากอยู่นะรีซิน6นะครับถ้าเมาใครไม่6สู้ไม่ได้นะแต่อาจจะได้ลุ้น I agree completely. I think it should go towards Zeus. He already has the push. This is one of these hyper-scaling top laners that he already has the early push. You can harass those towers. เมาใครเลเวลไม่6ไม่สู้เลยว่ะ ปล่อย2 object This guy can make miracles ปล่อยง่ายอยู่ครับ in a WBG has been simply incredible throughout the World Championship. Certainly has. And now เอาแล้วเปิดไฟเลยเปิดทำเค้นถึกนะโอ้คริสปี้ And Weibo, they see that T1 is at the Herald, they ช็อตนี้ rotate over, and I think they try to recuperate, but that's sunken cost fallacy T1 because มาดีอยู่ครับ they just woke up, T1 finds the angle, and Weibo give up the Herald and a kill. Exactly, and maybe gonna lose some farm down on bot side as well, because Chris has no. อ้าวแล้วโดนแฟดล็อกเลยสุดล่วงนะสุดอย่างนี้ล้มลงกับพื้นนะครับสุด Weibo able to punch back on the top side. You can see Owner hanging around that bottom side. ผมจะพูดคำเดิมทีวันเข้าทีวันแชมป์เข้ายิม1 ปีได้ครับ themselves down there, but great kill back on the top side does help to equalize the gold there for the Shy. Yeah, gold now actually completely fine. The Shy might even be able to pick up plate as well, and crucially, Zaze doesn't have TP, so actually is going to lose out on this wave. Unlike Faker when he was ganked earlier, could just TP back to the lane. Not going to be the case here. ไม่มี TP ด้วย ด้วย That's the second time that Weibo, the initial play might not work, but Weiwei pulls it back. Exactly. Zaze just couldn't use that ultimate quite fast enough, you know, so Weiwei was able to get ahead of him, blocks the ulti, and then from that point, Zaze says, you know what, I'm dead either way, so I'm going to hold on to the flash, but that is an unfortunate death for him as he had so much pressure on top side, so much tempo, and a lot of that is going to be lost now, but not lost in the mid lane where Faker has continued to push in, continued this relentless aggression here despite being that first death. Yep. Even though he did fall down first up, Faker is pretty good bouncing back from initial deaths. The global สเกลไปเรื่อยเซนน่ามันยิงคาริต้ายับอยู่นะครับแต่ว่าคาริสต้ามันก็ตายยากเพราะมีเรเนต้าคอยแบ็กอะแต่ประเด็นคือมันไม่ค่อยมีตัวฮิลอาจจะโดนโป๊กเจ็บจนแบบสู้มังกรยากทีวันคือต้องเล่นแบบชุดเดียวอะแบบชามแล้วก็แบบตะเกียจับกบแบบตะเกียเรื่อยๆ There are a lot of good tricks still available for T1. No Camtech Dragon in particular. We know exactly what Drake it's going to be. It's T1. It's Cloud. It's got to be the Cloud. They've got the most clouds out of any other team at Worlds. You don't want them to have Cloud Soul, particularly not with the amount of mobility on the team. So I think that Weibo is going to try and contest there. But T1 still are the ones with control of their pot side prio is now being found by Light and Crisp. Herald being placed down just in mid lane to try and pressure Weibo out and get a quick move into the river. เล่นฝั่งไหนเล่นฝั่งซ้ายอยู่แล้วครับคือทีวันต้องคุมเกมหนักๆแบบนี้แหละเนี่ยต้องได้แบบนี้เรื่อยๆดันเอาป้อมเอาออบเจกต์เรื่อยๆถ้าไปเลสเซน่าเล่นง่ายเฮ้ยแต่ WBG ปล่อย2ตัวเลยว่ะเขาดูไม่สู้เลยอ่ะอย่างนี้ทีวันมาอยู่นะครับเป็นไปตามดับที่เขาเลือกมาอยู่ It is going to be Cloud Soul. Yeah, it's not a question mark. I did tell you. I informed you. I didn't pose a question. Well, Atlas, I always want to believe that you're right about dragons. And in case of clouds, I gotta say, you often are. Yeah. And do you know who was actually the one that told me that my love of clouds was actually okay? It was Azael. As Crisp is taking some damage here towards the bottom side. It's all right. I've always been a Cloud believer. Yeah. Move speed turns out pretty good. It's a pretty good stat. And Zeus not going to, he's actually going to utilize some move speed to move out of the Infernal Chains. Look at that. Transition. Proving your point immediately, Azael. You love to see it. Owner is here. แล้วมีบวกยังไงรีซินมาเอาจับตายเลยปะเอาชิบหาย
ซุปเปอร์ชายมานะแบบนี้ And Light saves the play. T1 make the call before Zeus has back. ไหนว่าบอก WBG เอาก็ผมบอก WBG แต่ผมก็เป็นห่วงเป็นแบบเป็นห่วงแฟน T1 ไงอุ้ย T1 มันมั่วว่ะน้องวันนี้ T1 มันมั่วทรงว่ะเอาผู้อีกทีตายนะเฟกT1 มั่วทรงตุรกี Shy getting more and more ahead now in that top lane. Has taken a couple plays, does have the kill and the assist. Score Drinker completed, tier 2 boots done. Zeus with that big farm lead is ตะกี้ถ้าเสี่ยวหูใส่สุดตายอยู่นะ even, but both แต่ว่า those แบบ scraps เก on ม the ตึ top งอะ side นะ have gone เก Wei มตึงต้อง And again, ชัวร์ๆหน่อย Wei to me has been the crucial factor here. 100% kill participation thus far, able to make sure that T1 doesn't get that momentum. บีเคทีเข้ารอบชิงไหม The dragon stacking is necessary. เข้ารอบชิงครับอย่างเงี้ยพี่ตังค์ปะเนี่ยขอบคุณครับ 1,000 บาท เอาละเดี๋ยวชายไอ้ชายบึ้มชายหลุดโพซิชันนิดนึงโอเคแลกกันไปครับคีเรียเดินสวยครับช็อตนี้เดินมาบนเดินสวยนะคีเรียนะเดินเกมเดี๋ยวชายคิดว่าแบบอาจจะ2ตัวอะไรเงี้ยไหวเอาแล้วล็อกโดนอ้าวตายเลยโอ้ตายโอ้ตายว่ะชิบหาย And continuously they are getting out-skirmished. Wei should be able to get the execute here. Execute. So nothing given up. And Weibo walk away victorious again. Wei has just had such an incredible journey as a player. This guy first starting on V5, came in with them, played with BLG, and since joining, Weibo has made such a difference with this team, has really transformed the team, has such good pressure in the early stages, and him getting going ใครมันกดผิดนะมันไม่ได้อยากเข้าไปเลยนะแต่กลายเป็นสวยเลยก็ดู And as we look here, initially it looks like T1 wants to back off, but Wei goes very far กลายเป็น back. สวยเลยอ่ะ Crucially, barely stays alive, right? And with him getting away, there is no bailout value for Honor, and the fact that Faker TP's in doesn't matter because Crisp is standing at the ready with Devour. Yeah, Crisp is there and Light with some nice เดินรัวๆแล้ววะ T1 เริ่มไม่อยู่เลนแล้ววะ because Crisp was right behind him, but well played on the sidestep nonetheless. T1 though continually going towards these objectives. They know they need อ้าวแล้วไฟอย่างนี้โดนเจ็ตโป๊กนะฮะบึ้มช็อตแบลัดเจ็บจัดไม่สู้อ่ะไม่สู้ WBG ไม่สู้เลยว่ะดีซีมันตีไวด้วยหรอ Really nicely done from T1. That is what has been going their way all game long. And now I'm wondering, can T1 also get themselves to this dragon in time? I think they just have enough time to still get the back in, make their way, spend their money, and then try and set up this soul point very early on. Because while when it comes to gold, Weibo has been able to stay very relevant. If T1 pick this up, they will have gotten every single objective thus far, and it will at the very least force Weibo to WBG เล่นแบบไม่เสี่ยงนะครับไม่เสี่ยงไฟเลยนะครับกะรอเซนหน้าวิญญาณเยอะๆแล้วก็สู้ทีมไฟใหญ่ทีเดียวแต่มังกรนี้ไม่สู้ผมว่าทีวันน่าจะชนะละยังไงก็ต้องสู้มังกรเนี้ย100 ทั้ง 100% แต่เสียวหูวันนี้มันโหดมากเลยว่ะโป๊กเป็นโดนอะ trying to keep these saplings down and harass T1 as they try to move in. But in the bot lane, it's Zeus with the push there. And if he can get Pryo down on that bot side, they can potentially set up a flank from multiple angles. Yep, Owner should be able to put the Herald down here as well to help them get that mid control, get towards that dragon. But you can see Weibo don't want to give up the river right now. เอาภาพเฮ้ย Stalwart. The Shy is going to turn up. เอาชามโดน But Faker probably not wanting to go in on that one. You're going to connect. เจ็บอยู่ครับเมาใคร Just keeping up this pressure, allowing Weibo to move. เจ็บนะเฮ้ยแล้วเด็ดเป็นไรอ่ะเริ่มฉุนละอุ้ยเจ็บ Just did the grump. Now he's down back towards that bottom lane, pushing that out. So
forcing the response from the Shy. T1 are happy in this stalemate position right now. They still have the Herald to work with, so if Weibo overcommit towards the Dragon, they can just drop Herald mid. เอาคีเลียแฟดอันติเอาไม่สวยนะคีเลียแฟดแล้วด้วยโอ้แต่คาริสตาดึงได้อยู่ครับเฟเกอร์ต้องเสียอันติครับแล้วมันกระตุกกันน้องเฮ้ยอะไรวะเน็ตเป็นไรวะน้องคนดูเยอะเหรอช่องหลักคนดูเยอะอุ้ยแล้วโหแฟตแต่ยังสวยโอ้เอ้าเฟกวืดชิบหายต้องสิหูรอดเอาแล้วไฟใหญ่หัวใจว้าวุ่นไฟใหญ่หัวใจว้าวุ่นเอาWBG โดนไฟมั่วกลายเป็นสวยจัดเลยว่ะทีวันทีวันสวยจัดได้ไฟใหญ่หัวใจว้าวุ่นไปเกือบฮาตะกี้ถ้าไม่ตายเลยหยาบนะฮะเอาแล้วมันเป็นอะไรอ่ะเอ้ยเป็นไรน้อง That is the first fight that T1 have won, but they've lost that dragon stacking that you were talking about earlier, Chronicler. And so we'll see whether they can grab that next one and keep this level of pressure. คนดูมันทะลักเหรอ 3,000 gold. Is that enough of a lead for this early game composition? And there is a reason why Owner's Lee has been feared. And the funniest part to me is this play doesn't even matter because Xiao actually is สวยครับโอเดอร์นะช็อตนี้เปิดไฟนะครับ miraculous survival. Faker doesn't get the chase because of ทำให้ WBG แบบว่าเลือกไฟไม่ถูกอะแบ่งเป็นซ้ายขวาแล้วโล1ตัวถ้าสู้ก็5-4ก็ไม่ไหวอยู่ดีกบไม่ได้ยืนติดเซนหน้าด้วยทีวันสวยจัดฮะgetting that major gold injection in, and you can see a lot of these towers that they've been pressing. If you look on live, Faker taking down that top tier 1. A lot of these turrets have been getting lower and lower from this T1 lane dominance. Yeah, you can see there's a lot of relief on Tom's face there as well. Hoping that T1 can get this mid-game sorted out. Owner stealing away some Raptors. T1 แชมป์เลิกกิน 3.5 minutes on the clock when it comes to the ว่าโอเลนไม่ดี goes Zeus. Xiaohu just boops him away, and Owner is going to come through as well. เอาชิบหายแล้วเสียหูวิ่งอุ้ยแล้วเตะไปทางอีกทางนึงเฉยมันมาดูแล้วว่า SKT That's the problem is that even though Xiao makes it out alive, Crisp uses TP and they're not even going to be able to save the turret. So even though Zeus isn't able to actually clip Xiao, who sidesteps the ultimate, it's still a big win. And the Hull Breaker is in fact done, and it makes him such a menace in the side lane. Exactly, it's incredibly difficult to deal with him. They become incredibly tanky. เลดเกมฝั่งขวามีโยเนะครับที่แบกๆนะ actually makes the cannon minions. They become very difficult to actually wave clear out. It allows you to harass your opponent, but Guma. เอากูมาตายปะโอ้กูมาไม่ตายเฮ้ยกูมาไม่ตายสวยจัดเลนาต้าเซฟสวยนะครับโอ้เกมไหลวะแล้วบาลอนเกิดกูมาไม่ตาย คีเลียวะใช่ไหมเซฟสวยนะครับ multiple kills going over the T1. Baron secured. And it looks like the first grade might have been broken open. The early game comp. เฮ้ยแต่มันน่าตายมากเลยนะเว้ย no flash ใช่ปะ Flat. It did, but it just took them so long to actually get to him. You can see everyone from T1 is coming as fast as they possibly can, and all the time that was bought here by Guma allows them to take over here, hitting across multiple members. He's forced to even flash out, just trying to avoid it. เมาใครกับ A-Talk จังหวะไม่ตรงกัน
ไม่ค่อยกับเอถอดจังหวะไม่ตรงกันครับเอ้าอะไรวะเนี่ย Amazing, but if you get caught เกิดอะไรขึ้นอะ particularly by something like a Lee, you don't get to play the game. And also, they weren't playing front-to-back League of Legends. It was a split fight entirely with the fact that the Shy goes in, is in the middle, and it felt fantastic, right? It was a bit of a split there from Weibo with their decision-making moving forward. It could mean they could adjust that moving into the next team fight and really show what this composition can do. And the tough thing for Weibo is it felt like so many things did go well for them in the early stages. Those skirmishes were working for them, but when T1 hit way harder, ไม่เน็ตผมไม่เคยเป็นไรเลยนะจนมาดูเนี่ยคนน่าจะเยอะ they're going to try to take a tier 1 แล้วเปิดครับมีกบอบรอกบรอกินอยู่ปึ๊บA devour from over the wall from Crisp. T1 will settle for this inner turret. And this is where the earlier Drake from Weibo is going to feel like ไหลเลยว่ะคุณดู T1 มา have that would be just a soul point in addition to all the turrets that are there for T1. Now, sure, they're not going to have the soul. You still have 5 minutes of time. It's not looking great, but then the การปล่อยมังกรลิฟเฟอร์ลไม่ใช่ผลดีเลยครับ WBG ปล่อยเยอะไปหน่อย particularly with Zeus now completely back in the game and sitting on a pretty ludicrous gold advantage. Free K in the sideline is going to be untouched. I mean, even in the team play, he just finished an IE. He's got 3 full items now. The Shy just finishes Derek second. And when you have the IE in, you can talk about not wanting team fight with a Hullbreaker, but when you've got an IE and a Kraken, you can one-hit the backline. This becomes incredibly hard to actually fight against this guy. So if T1 can execute on those 5v5s as they have been doing all tournament long, we saw it showcased against JDG, the world's best in that 5v5 stage. Then it's going to be Weibo. Look at Keria. Yeah, dancing forward, but like you say, Keria lurking in the sidelines. Weibo just trying to deal with these minion waves, not wanting to คือ timing ของ T1 เขายังมีตัวเลดแบบตัวเลดแบบว่าโยเนะอยู่อะเอามากันเลดเกมแล้วไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะเลดเกมนะครับ T1 ฝั่งซ้ายมีเซนน่าเอท็อกเจสที่โหดๆแต่ว่ามันก็ไม่น่าไปถึงว่ะถ้าโดนบีบมังกรเรื่อยๆเนี่ย You know, as T1, the only recourse in this game Weibo have is to overload one side of the map, get a 3v1, get a 2v1, get a pick kill, then attack. โอ้คุมดีอยู่แล้วอยู่ไกลให้ลูกน้องจัดการคุมเกมลีซินโอลีซินนะครับคุมเกม Given the fact that it was relatively close for a lot of this game, South T1 do really like to break open games, especially in the past when they were at their most dominant. โอ้โหหลุดรัวๆคืออะไรวะเนี่ย T1 fan, Weibo well and truly on the ropes here at this stage of the game. And for Weibo now, you're gonna either have to have someone on T1 over หลุดรัวๆนะครับคุณดูไม่ใช่เน็ตผมนะเน็ตผมปกติดีนะครับ because killing Zeus when he has Flash, Hullbreaker, and IE is going to be such an incredibly difficult task. But then look at what the rest of T1 is doing. No one is actually segmenting themselves off from the rest. They're always working in tandem. Exactly. You know you win the 4v4 and hey. you won. So as long as you're Weibo, you are chilling. You just have to make sure you're not getting poked out too heavily. As it's going to be up to Xiaohu. Vega waiting over the wall, wants to land that charm to start this fight potentially, but no. Weibo just back away, not wanting to take a fight unless it is far more within their favor and with more information. And that is a very difficult thing to gather here in this game. You talk about saplings, things like that, all these opportunities. You can't walk out of your base, they don't do a whole lot of good. 9,000 นี่ถือว่าเยอะอยู่นะ Very difficult. At the very least, you can use that to clear out brushes, to move forward, try to reclaim some vision, as they're going to do now. Knowing that T1 is on the reset, they will try to deny some of this vision, but the death cap is going to be here soon for Faker. You can see Wit's End going to be pretty soon as well for Guma. These third items are going to be coming through when the GA comes in for Owner as well. T1 are just trying to get as prepared as possible for the Soul or for this Baron, where they really look to dominate. And really nice to know how little Weibo know. Well, obviously they have a suspicion that T1 is going to be somewhere in the jungle and they can scout with saplings, but actually retaking control becomes incredibly difficult. And right now, it's still fine, but in 40 seconds, the Baron is coming up and Weibo will be faced with one of two choices. Either you just try to hard force your way in
and like flash engage with Weiwei. เสียมังกรสองแน่เลยออกไปคุมไม่ได้นะ But if they don't give you that opportunity, you're gonna have to try and fight up a straight fight. And one of the biggest problems with that is when you're approaching Baron from blue side, you're setting up for a perfect carry ultimate, right? You know, you all try to flash in, try to go for that engage. If you're trying to follow up on Weiwei's play, there's gonna be a hostile takeover coming through your entire team. So the difficulty is extremely high for Weibo from this position. Also really difficult to lock down Zeus is if he's only trading with that unbound soul available. You'd see Xiaohu comes down. That gives T1 the idea that there are two invested towards that bottom side. That pressure from Zeus pretty clearly illustrated in that moment. เสียหูโคตรแรง And look at the item spikes. Wits and Dawn for CS Guma. No 300 death cap for Faker. GA for Owner. And on Weibo's side, 2 item power spikes have been hit, but don't know if that's going to be enough. Xiaohu, though, does have his Cyrildas done. Maybe that can give them the poke they need to contest this battle, but it looks like it just isn't ตาได้ตัวห sticking. นึ่ง I mean, it feels like it's just basically all up to Xiaohu from this position. แต่มันกันไอ้นี่ไม่อยู่อ่ะคุณดูโยเนะ One key members that can't heal them up, which is basically just Faker. เอาเฮ้ยมั่วไม่ได้โอ Once again, Weiwei's going to flash to his advance to get himself back. There's the Nature's Grasp as well as Owner's going to have to get out of there. Safeguard is enough. วิเกือบตุยเกือบตุย T1, they tried something. They're not going to get any kills, but they get the flash from the jungler. And T1 don't even have to give up Owner's GA, right? He could play that aggressive knowing that he still has his GA available as, oh, he might have a flank here. เอาแล้วแฟรงค์ว่ะแฟรงค์เอ้าจังหวะแฟรงค์โอ้โหจังหวะแฟรงค์ Sneaky enough. The shock เกิด blast อะไร comes ขึ้น in ไม่รู้ eventually, but that is going to put enough fear into Weibo. And Zeus, yeah, like 3 hits damage. Cloud Drake, yeah. I mean, he is just going to kill that thing so fast. They're going to start Baron at the same time. They're just going to start it up. I think at this point, T1 feel that they can do everything at once. And Weibo, you've got to make a stand now. There's just no way from this position you can give up a free Baron. Well, Weiwei is เอา in แล้ว the เปิดเลย vicinity, ครับ but the rest of the เว้ย team เว้ย is ไม่ still กล้าเข้าไป making แย่ง it over. The Shy does have teleport, but they have no information. They have no vision. This Baron is gone. They just can't walk up. There's not really anything you can do. แล้วทีพีมาเลยปิดเกมเลยปะเนี่ย Behind Xiaohu, but he's เสียว pretty หู fast. As โดนจุ๊บ Xiaohu's ๆอุ้ย gonna avoid the charm for now. Shock Blast connects onto Faker there as well. He's still going to look for that reset โอ้ angle. ของ And ต่าง now the ว่ะ Baron เซน่า bumping into ไปไม่ถึงเล T1. ท Feel like they don't need a reset to try and break open the base of Weibo here in game 1 of the finals. Nature's Grasp flying forward. Owner still has that GA. Remember, Chris going down so incredibly low. Zeus just เอาแล้วยังไงครับ executes the Shy. เดชายตายไปแล้วหนึ่ง There is another one. โอ้เกมแรกขาดจาน It's just absurd. And the inhibitor's going to go down. Weiwei is burning there as well. As now Xiaohu tries to be the hero, but it does not work out. And I think T1 are just going to end game 1 here. And the early game, T1 not able to get a bunch of crucial kills, but they don't let it phase them. They are able to find the one skirmish they're looking เล่นมึนนะทีวันแต่ว่า WBG ไม่สู้ไฟครับยอมเยอะเกินนะเกมนี้นะครับ3มังกร2ริบคนละรุ่นเลย It was an early game composition and it was executed very well, but I felt like there were angles for Weibo to go back and try and retcon and figure it out for game 2. ในบอสบอก WBG แล้วผมก็คิดว่า WBG ตัวมันดีนะเว้ยแต่ว่าฝีมือมันไม่สู้อ่ะคือประเด็นมันไม่สู้อ่ะมาว่ะเกมแรกทีวัน And I thought the game might have stabilized to the point where Weibo could go and try and get to that late game. But then the moment that fight in the T1 jungle happened, when they tried to collapse on Guma, they just didn't seemingly have the tools. And I think that outside WBG ไม่รู้กลัวอะไรนะครับตัวโคตรเก่งต้นเกม and that turned into the Baron. And from that point, the game เซ was น done. น่า So much credit to Zeus. ไทม์เคนเจด In the isolated เอทอก yes, he fell down to a couple ganks, but coming back from ตัว that โคตรเก่ง position, ยอมแพ้หมดเลยอ่ะ monster in the team fights. Not to mention the fact that he was still up in CS even after getting caught in a few of these ganks as well. But a pretty exciting game number 1. It is time to throw it over to the post-match and see what the desk had to say about that first game. Well, thank you so much, Atlas. I will agree with you, and I think we all will in terms of how exciting the beginning of that game was, how back and forth, and to me, how T1 very often tried to get that kill, but Weibo was sharper in the beginning. I mean, a great start to the series overall, but what were the biggest takeaways, maybe the biggest surprises straight off the bat in game 1 that you had not expected? I mean, I kind of สั่น want to ก start ลัว with draft because we were ผม like, ว่าตัวแรกอะ going ปล่อย to ได้เว้ย attack แต่ตัว the 2 ตัว mid lane 3 แม่ง pool. แปลกๆ I ว่ะ feel like people excited that Gen G
did so เหมือนเอาทีม in ตำบล their กับทีม finals, against ระดับประเทศมาสู้ T1. We saw the Nico and Ori bands coming out of T1 and then the คือประเด็นเลย Azir bands coming out of ใหญ่ Weibo อยู่ค right รับ off ใหญ่ the อยู่ bat in this draft. ยอมเกิน I actually thought this draft from Weibo was a really good answer to what T1 like to do in the game, and even with the Senna TK locked in, it kind of set back, like they couldn't do the same really โอ้โหทีวันโตมากับทีวัน to do around some of these bot lane, pushing ขอบ bot คุณ lanes. 2,000 บาท So ครับ it was a pretty smart draft coming out of Weibo. Yeah, and ขอบคุณครับ I'm kind of surprised by what โอ้ T1 โห in for here. One of the things that T1 have been very good โอ้ about is just handshaking the Orianna with his โอ Halo เคเดี๋ยวผม blades เปิด this เสียง year, and it's worked out เปิ very ดเสียง well ที่บีก่ for อน them, where they're able to take down the Orianna, and his Azir has been a fantastic pick for Faker. So I'm kind of surprised to see them opt into both the Ori and the Nico ban, trying to target Xiaohu. They only pushed him onto what has been his comfort. AD champions have looked fantastic for Xiaohu over the course of summer, and he actually looked really good in this game, แบบ even if นี้ he เรา couldn't ซื้อ get ส it กิน across ที the หนึ่ง finish. ได้แล้วนี่ครับ ซื้อได้เลยครับทีวัน That would be a huge win con for Weibo. In the top lane, though, you called it. You want to take your page out again? โอ้โห Is Zeus the counter pick that he has already shown into the Aatrox? Yeah, I feel like a lot of risks were taken by Weibo in this, playing the denial bottom lane, giving T1 what they want, the Kalista Renata to play. ออโรรา vs ทารอน that Zeus already showed. ทารอนครับ The impact that he had ทารอน with ช this นะ Yone, the ability to carry here, the dragon fight towards the bottom, then towards the late game. Don't even have to say. But it was massive when we talk about quality over 3-0 ว่าเขาดู for them. But I have to say, if you're talking WBG มัน about กลัวอะไรโอ๊ย thing, ให้แชทหน่อย takeaway, ถ้ามันหลุดบ่อย and we're looking at some of the early plays here. ได้เลยครับ ให้แชท He's like, he was 45 and 10 before this. Now he's 26 and 10 on it. ให้แชทอยู่ตรงไหน My โอ้โห goodness, Owner ให้แชทก่อน has just been so good this tournament. Yeah, and especially Lee Sin is such a confidence ได้เลยครับ that you want to go ให้แชท on. Yeah, I mean, we talk about, like, in T1's draft, right? This is a draft that I think a lot of people, especially in spring, โอ้ขอบคุณครับ for a little bit, just because it is like, we are better than you mechanically. Like, Owner is so ไม่หลุดแล้วครับ comfortable ไฮ on แชทแล้วครับ Lee Sin. Zeus is so comfortable on this Yone, and they're like, we can just flat out beat you with these. กดเร่งกับปิด I แช did ท actually think both junglers ปิดแล้วครับปิดแล้ว performed really well in terms of like tracking each other early, responding to each other early. We talked about Weiwei as kind of when Xiaohu has been struggling in this tournament a little bit. It has been Weiwei who's been the most stable player on this Weibo team. And especially when he got set behind early, get the invade, get this play into mid, but เอาก็นี่ไงอ่านแล้ว immediately wrapping around, burning his own flash because he knows that Faker's flash is down. And you อ่านแล้วครับ คุณโจทาโร่แหม trying to match the fact that ไอริสเล่นแบบฉลาดแบบนี้หน่อย And again, on this top side, helping out the Shy, just setting up perfectly. Even ต้นเกมก็ได้นะเว้ยเจดอะ to prevent Zeus from actually getting away. ค้างอีก Weiwei did a ไม่ค้างแล้ว really good ไฮแชท job แล้วครับ controlling the early game for Weibo and making sure T1 couldn't run away with us. Phenomenal job indeed. It was interesting because it wasn't that much about the bot lane in the beginning as we anticipated. อยู่ในป่ามันติ้งต้องน้องไอโพเลิกเล่นเถอะพี่ขอแล้ววะน้อง But I think then when you go into the mid game and some of these engages, you see where T1 really wants to get it going. And guess what? You want to see how สุด important หน้าไปเรียน these junglers are for their team? โยเดซัพพอร์ต 100% kill participation on both That's pretty good. sides. โยเดซัพพอร์ตเลยเหรอ I think the big thing I do want to point out in terms of when owners look comfortable, right? Like every jungler, Kobe, เฟกเกอร์ชามไม่โดนสักที it feels ชนะเก really ม good because you just have so many options. And then here, น่าชนะเพราะโอนะครับ this is such a signature pick for owner, and even though ขอบคุณ 100 บาทนะครับ they talked about on แผนไอ้บอส a lot of these fights ended up being ไม่ split มี up. แผน So หรอก then you have stuff like the Yone that can then just ทำไมเซน่าถือของซับแทนกบ อ๋อเซน่าใช้แค่พาสซีฟครับ Yeah, Zeus is Passive. able to cut them off, even though they get the เก็บ dragon วิญญาณเรื่อยๆก็ with โหด the 3-person engage there. And as you said, they chased everybody กดเร่งสปีดหน่อย off พี่ of the top side of that fight, ได้ so ครับ they ได้ครับ could then collapse and Owner gets to pick up the extra kills here. I mean, it's made even more important because of what we talked about how rough Owner's summer was. He's really been a linchpin for this team, and this game one T1, you know they like the snowball. They're going to play these snowball compositions. They get a bunch of these early objectives, but how do you stop them? It's crazy. Maybe we know in the second game, Weibo's going to stay on the blue side, of course, also what they selected for game one, but it wasn't really a draft issue, was it, Naka? I don't think it was. I think it was more down to an execution. Now, I think you did have advantages for T when it came to, hey, รักจี๊ดนะครับ was already pointing out, a bunch ถ้า of จี๊ด pushing ดู lanes. So, hey, ไลฟ์พรุ่งนี้กินข้าว we have the Kalista and the Renata that get pushed. We have the ฝากบ level อกต้น 6 that น้ำให้ hits เบียร์ first ยาสูได้ because ไหมค Lion รับ is trying ล่า to สุด catch ยัง the เป็นหัว next หนึ่ง wave in the jungle. So they use that ไอ้ level 6 ต้น advantage to get เลิกเบียร์ยาสูเหอะ to get that gold ถ้าลำเป็นโหลอะ
ใครก็เล่นได้เว้ยอย่าสูนนั้นนะ to say, hey, we want to try and commit to that. We want to try and make these fights happen. That end up coming back to bite them later on. Then. But a very, very good game out of T1 to kick us off here in Seoul at the World Final. And Riot's annual charity voting campaign is going on right now. Each year, Riot Games Social Impact Fund selects 84 T1 ไม่ต้องคุยเลยครับแอคอย่างเดียวครับ and meaningful work in 28 regions. WBG มันงุนหงิดวะคุณดูมันทำอะไรวะผมงงว่ะคือไอ้ตรงลิฟต์แม่งเข้าใจได้อยู่นะแต่เห็นแล้วงุนหงิดจริงอ๋อเซนน่าเลเวลไม่6เปาคายเลเวลไม่6อันนี้เข้าใจได้นะครับอันนี้เข้าใจได้นะไฟนี้ไม่สู้นะครับไฟนี้ไม่สู้แต่ไฟนี้ทำไมไม่สู้โดนปล่อยลิฟต์กดดันทำให้เจต้องกันกลางเฮ้ยแต่ไฟนี้จริงๆต้องสู้เว้ยเสี่ยวหูมีของเดอชายมีทีพีมาคายมีอันติถึงโดนกดดันก็ต้องสู้นะครับเนี่ยมันเพิ่งเปิดเองวอร์ดไม่มีอ๋อวอร์ดไม่มีด้วยครบเลยทุกอย่างไม่มีอะไรสักอย่างอ๋อควรปล่อยนะครับถูกแล้วครับเซตร่างเซตอัพไม่ดีอะไม่มีอะไรให้กลางกับบนเล่นเลยเจนจีมันตกรอบไปแล้วน้องทีมันไม่ไหวโอเคเข้าใจได้อยู่ครับว่าทำไมไม่สู้นะเข้าใจได้อยู่ครับช่วยด่าไอเจมเพิ่มผมทีครับไอเจมไอควายได้แล้วครับไอเจมไอบอสไทยมีตัว REIGN ITE แล้วบอสไม่มีไฟกลับไปเข้าวงการหน่อยหรออย่างน้อยก็โค้ชทีมที่นู้นก็ผมบอกแล้วว่ามีทัวร์นาเมนต์คุณไม่เชื่อกันฝากบอกไอ้กัสหน่อยเลิกเล่นพี่เลนไอ้กัสชอบเล่นพี่เลนป่ะเอาซีซั่นใหม่นะครับตัวละครในป่าเปลี่ยนเหรอดูไม่น่ากลัวเลยตาข้อใส่คนดูเอาเขาฝากบอกผมก็ไม่ได้มีอะไรกับเจมหรอกครับแต่เขาฝากบอกให้บอกไอ้เจมหน่อยWBG ไม่เอาอะไรเลยถ้าเป็น BKT นะไม่ปล่อยยีหรอกแต่คงไม่น่าเข้ารอบ BKT ไม่ปล่อยอยู่นะครับรู้ว่าแพ้แต่ก็สู้อยู่นะ FC ครับบอสติดตามคุณบอสตั้งแต่ยังแข่งจนมาเปิดช่องลอยเสลอช่องนี้มากครับครับผม Something dark clings to me ทีหนึ่งหยิบตัวมากดเลนกับเอาออบเจกตีฟอย่างเดียวส่วน WBG อุตส่าห์นำต้นเกมแต่ไม่กล้าสู้อดีตไอบอสทีวันเลือกตัวมาแบบกะเล่นออบเจกต์ไวครับอาริลีซินอยากให้ช่วยบอกตอนเลือกตัวหน่อยครับว่าตัวหนึ่งมันอะไรอ่ะไม่ได้เล่นแอลอ๋อแบบทำอะไรได้บ้างเหรอเซตที่ไม่เอาทรงเลยว่าบอสถ้าบอกมันน่าจะนานเลยครับเดอะชายไม่เอาทรงปามี่ดูด้วยเหรอไม่ไหวครับเดอะชายโดนกดเลือกตัวโดนกดฝากบอกทิวหน่อยเล่นเก่งกับเพื่อนบ้างไอทิวเล่นเก่งกับเพื่อนบ้างวันทำอะไรอยู่วะเพื่อนเหงาด้วยบอสฝากบอกไอยีนหน่อยอย่าเพิ่งไปเล่นลูกกิ้งอีกนะไอยีนอย่าทะลึ่งไปเล่นลูกกิ้งนะเว้ยมันเล่นอะไรวะเนี่ยลูกกิ้งคืออะไรวะด่าไออัดเพื่อนผมให้หน่อยครับพี่บอสไออัดไอคนไม่ดีฝากด่าไอเจนหน่อยมันนอกใจเมียไปมีอะไรกับภรรยาคนอื่นด่ามันแรงๆเพราะบอสเป็นคนรักครอบครัวไอเจมมึงนอกใจไปหาคนอื่นหรือวะ
ฝากบอกเตอร์เลิกติดหน่อยครับ คนไม่ดีนะเนี่ยรักเดียวใจเดียวแบบพี่ดีวะน้องไอเจมอีกแล้วไอเจมที่2 งานแล้วนะ บอสด่าไอเจให้หน่อย ไอเจก็มาทำไมมันมีคนให้ด่าเยอะจังวะวันบอกโน่กับกล้องทีครับว่าเลิกโยนได้แล้วเพื่อนเบื่อ ไอโน่กับกองมึงจะโยนทำไมนักหนาวะเพื่อนเบื่อแล้วเล่นดีๆบ้างอยากชนะเว้ยถ้าเล่นเอาแพ้ไปเล่นกัน2 คนไป ทำไมจังหวะสุดท้าย GSW ไม่ตีเปล่าปล่อยให้เขายิง3 ด้านทำไมนาทีสุดท้ายแล้วแพ้อะไรวะเนี่ย GSW ไม่ตีเปล่าเกมแรกใครเอาให้ครับบอสเกมแรกใครเอาให้โอเนอร์ครับโอเล่นดีครับBringing in a new roommate to save money, is that the plan? Say hi to Glenn from work. Yeah, I think I have a much better plan. We switched to my plan from Verizon. That is a good plan. Get my plan ช่วย starting ด่า at ไอ้ just ไก่ทีครับ $25 เก็บหิน when ชาว you บ้าน bring เขา your ไป own ทั่วละ phones. Plus, save when you add perks like the Disney bundle. It's your Verizon. ทำไมเองไม่บอกกันเองวะน้องโทรไปคุยเองผมลูกสมุนสวีบูจะดูพี่จนที1 ยกถ้วยครับได้ครับทีวันยกถ้วยโอกาสเยอะมากครับตอนนี้บอสจะกลับมาเล่นแอลบ้างไหมครับหรือเอาแต่ตั้งใจทำลูกสร้างครอบครัวโอ้โหก็คงมีเล่นแอลบ้างนะครับพี่บอสบอกรักเพื่อนผมเลยครับรักปื้มครับฝากบอกบูมแฟนผมเลยครับว่าผมรักเขามากเอ้ยบูมแฟนน้องรักน้องมากเลยเว้ยบูมด่าไอพีหน่อยให้มันแกงเล่นด้วยไอพีมึงเอาแต่ฟาร์มหรือวะไม่แก๊งเล่นเหรอแก๊งเล่นด้วยตอนนี้ใครนำทีวันครับผมไอบอสฝากด่าคนอื่นมั่วๆระวังกับไทยโดนตีนโหไม่น่ารอดหรอกครับกับไทยโอ้ถ้าขนาด WBG ดับดีได้เฟิร์สบัตแม่งยังไม่ชนะคนดูไม่ใช่เอาไปชนะวะเลือกเจสเมาคายมาปกติมันแบบโซนใช่ป่ะแล้วก็ปักวอร์ดเอาเมาคายวางลูกเยอะๆเจสโป๊กก็ไม่กล้าเล่นละแต่ตะเกียคือโดนดันรัวๆเฟเกอร์เขาเล่นกดดันเลนด้วยแหละทำให้เจสแบบออกเลนไม่ได้พอเจสออกเลนไม่ได้ปุ๊บแม่งก็เมาใครก็ไม่กล้าเล่นเด็กเจอรีซินตัวเป็นแฟนดีใจไว้นะที่1ได้แต่ที่2แต่เจนไม่เคยช้ำวัวเกือบหน้าแตกเลยในทีมกระจอกเจนจีว่ะฝากบอกไอ้เจมเลิกส่งคลิปไอ้เจมอีกแล้วเหรอบอกว่าดำเลิกเล่นเกมแพนโง่ทีรายการอะไรเดี๋ยวฝากบอกเหรอ ไม่พูดถึงตัวใหม่เลยเอาเหรอมีตัวใหม่ด้วยเหรอพี่ด่าไอ้ต้นทีครับเล่นซับแล้วเพื่อนเหนื่อยไอ้ต้นเล่นซับเพื่อเฮ้ยเล่นซับเพื่อนยังเหนื่อยอีกเหรอเล่นเลนจะขนาดไหนเนี่ยมีเพลงครับวันนี้ปล่อยเพลงแล้วเพราะว่าไม่ทันแล้วครับต้องดูเกม2ถ้า WBG แม่งดับไปสู้ต้นเกมผมว่าเลยแล้วอะคือตอนเนี้ยผมว่า T1 แม่งรู้สูตรเมตานะคือเลือกมาแบบตบเลนใช่ป่ะเอาแครี่การันตีตัวหนึ่งไว้เลดเกมแล้วก็ที่เหลือคือตบเดินเกมตบออบเจกต์ฝากบอกไอ้กัสที่แม่คงเลิกโยนฝากบอกไอ้กัสเลิกโยนเถอะด่าไอโบให้หน่อยครับพี่บอสไอโบพี่จะด่าอะไรเป็นน้องไม่มีเนื้อเรื่องให้พี่เลยเหรอบอสฝากด่าไอดวงให้หน่อยไอดวงเฮ้ยไอดวงเองทำอะไรวะไม่มีวิรกรรมให้พี่เลยเหรอวะพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะด่าอะไรมันนะ
ทีวันมันรู้เมตาป่ะมันเอากดมาเอาลิฟต์เอามังกรจบเกม WBG ชนะต้องเลือกเลยล่างสู้อะแบบพวกแอชพวกอะไรพวกนี้ไอโอเลิกเล่นแค่นี้ได้แล้วแจกเยอะจนนึกว่าบอทอ๋อดีเลย20 กว่าวิเลยเหรอโอเคครับเดี๋ยวเล่งให้นะเล่งเวลาให้ครับด่าไอต่อเพื่อนผมทีติดหญิงลืมเพื่อนไปแล้วไอต่อเล่นกับเพื่อนบ้างอย่าเพิ่งเอาแต่ติดหญิงไว้น้องโอเคเดี๋ยวผมปิดเสียงแล้วนะผมปิดเสียงแล้วนะต้องเลือกเลยล่างสู้แล้ววะ WBG นะครับถ้าสมมุติว่าเลือกแบบเดิมรอฟาร์มเลดไม่ไหววะโอ้แต่เกมนี้เลือกสู้แล้ววะเลือกคาริสตามาก่อนนะครับT1ก็เฮ้ยแล้วแบนแอชด้วยเพราะว่าคาริสตาแพ้แอชนะครับThere is obviously answers that they could go towards, like the Senna type lanes, like some of those aggressive lanes that we've seen with Caitlyn and Varus as well. Also wondering if they want to pick up the Aatrox here or go for the counter pick again. Zeus was such a big part of what made the previous game work, and the Renata pickup is a no-brainer that has to be taken away to both deny Chris, the champion I think he's aggressive on, as well as deny specific that Kalista Renata combo that has been so successful. Even so at last game, even with the laning phase, they got a slight lead, but it wasn't like they completely blew out the lane. But in mid-game skirmishes, incredibly hard. And we'll see what other answer is going to get picked up. อุ้ยเดวิดหรอ I would love to see owner on his realm. โอ้คือมันจะเลือกแต่ตัวแบบว่าชนะเลนอะT1อะคีย์หลักที่ผมเห็นนะคือเอาเลนล่างให้แบบได้เปรียบแล้วเอามังกรให้ได้คือตบเลนเสร็จเดินคุมลิฟต์เดินคุมมังกรอันเนี้ยคือทริคง่ายๆเลยทริคง่ายๆของ T1 เล่นแค่นี้จริงๆ Senna again though, I think for Crisp it's a strong laner. We've seen this actually work pretty well in the past also, but this is a tough lane to deal with and have to see if Crisp is confident to go for it. It is going to be locked in here, so the final pick on the blue side here rests in Xiaohu's hands. Could be full Shadow Isles with a Maokai lock in here, but I don't know whether you're necessarily super excited about seeing a Maokai. เดี๋ยวตอนนี้พยายามดูไอ้นี่ก่อนนะครับ I kind of expect a jungler just to keep these solo lanes a little bit more up in the air, unless they just want to grab the Aatrox and make sure that can't be banned. พยายามดูดาร์ฟก่อนนะ The 3-piece Shadow Isles with the Maokai lock. And specifically, Webe obviously had an amazing game. ฝั่งซ้ายดาร์ฟในล่างสู้นะเกมนี้นะครับ And if the team didn't fall behind, แต่ยังเลือกป่าเป็นเมาคายอยู่ดี Maokai do really since last year at Worlds Champion has been around for a while now. ป่าเป็นเมาคายมันแพ้เยอะอะ And secure owner his rel if he wants to go in that direction. Poppy's another that we know he loves, and Poppy into Kalista specifically, I think is a really good angle. Silas also a good option. It's available for Faker this time, and anytime Maokai's there, it's really, really strong to be able to have that counter engage. You basically just have the more powerful version of that ultimate. Senna ult has some value for cross map as well. So Faker ไซรัสก๊อปอันติได้2ตัวนะครับคุ้มจัดก๊อปเอาใครก๊อปเซนหน้าแล้วก็บล็อกไม่ให้เลือกตัวอันติดีๆด้วยกดดันอยู่นะครับพิกนี้ไซรัสกู๊ดพิกครับ T1 ผมว่า T1 ดับนำนะตอนนี้ขวาฝั่งซ้ายจริงๆผมว่าเอาเจดมาได้อยู่นะเลือกแทนเซนหน้า Poppy and Rel to me are no brain bans here. Yep, the Sejuani will still be up and available though, and Permafrost value alongside a Silas in the mid lane can definitely be very, very scary, augmented by Zeus picking up something pretty strong, bruisery on the top side. Exactly, and almost guaranteed you think Zeus is going to play one of those types of champions. Is going to ไซรัสคุมนะไซรัสเฟเกอร์เล่นได้อยู่บ้างคนดู That could be a strong pairing, so เล่นได้อยู่แหละ It's tough. I am almost more afraid of the Sejuani from this point, even though I associate owners more. อวยไม่อวย Poison and they said no. We'd prefer not to. That can be up to owner. แล้วก็ไซรัสก๊อปอันติมาเอาใครคุณก็เห็นกันว่ามันโหดแค่ไหน The Rel or the Sejuani. แล้วแบนโยนเน้เลยว่ะ This is going to be an interesting choice. I mean, I think if they go Sejuani here, ฝากบอกไอ้บอสว่าอ่านแชทบ้างอย่าอ่านแต่โดเนท Nocturne, so denying some of the ability I think of the shot to play through side lanes. Potentially, you're worried about some sort of side lane pick. กูพิปก็ว่าดูแปลกๆแล้ววะที่วันมันดับแบบ
And it also เล่นตัวได้เยอะเกิน flanking pick coming in from Zeus, some sort of a dive buddy there alongside Faker and Guma, or excuse me, an owner. It could be really tough because you can turn off the lights, throw the stolen Maokai ult, and then potentially have Zeus coming in on the flank. And for Weibo, I think one of the consistent issues is that you want to try and get a strong bot lane, which they did, even though obviously the Renata and the Draven are quite strong. แต่นอกเทิร์นมันนี่ได้อยู่ครับมันแบบว่าฟาร์มไวอะเนาะแต่ว่าวันนี้ถ้าเทียบเพอร์ฟอร์แมนซ์เลนกลางผมว่าเซียวหูกินนะครับ have of course been a large number of mid bans already. Is actually going to go for the Ahri here. Yeah, so the Ahri is going to be locked in. Is that a Okay, there we go. So the Gwen going to be locked in here for Zeus. Something that has been picked into him in the past, but I won't talk about it too much. If you are a T1 fan, I imagine that is definitely going to cause some pain. But this is ถ้าถามผมก็ชอบซ้ายนะเว้ยแต่ว่าขวาแม่งแบบมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเลนล่างแม่งตบกันเนาะ Seeing Gwen do that well at Worlds, to be honest, because it's one of these picks that takes a long time to turn on. ขอบคุณ40 บาทนะครับ We've even seen Zeus play the opposite in this matchup, where he's going for the lethality build on Aatrox and really kind of has earlier and more powerful power spikes. Because this Gwen is going to need a couple items before you really start to outshine what the Aatrox can do. That being said, if they can get to that point, T1 has an incredible 1-3-1. They really can attack those side lanes so heavily with the Nocturne as well. And you ถ้าถามผมชอบซ้ายมากกว่าเลย as the final piece, Stolen Maokai ult. You have the hostile takeover. You have the Nocturne ult. You have a flanking Gwen. All of this being พี่ครับ thrown at ด่า you. ไอ้เปาหน่อย It's so hard to deal with. เปาเบาๆบ้างเว้ยเรื่องเล่าอ่ะตับมันจะระเบิดแล้วอุ๊ยปิดคาเฟ่นั่งดูเวิร์แชมป์กับไอ้บอสรีเทิร์นคาเฟ่มีโปรโมทด้วยอยู่จังหวัดอะไรเนี่ยรีเทิร์นคาเฟ่ขอบคุณครับ พี่ชอบซ้ายอีกแล้วเอ้าก็คุณดูขวาดิคุณดูเซน่าคาริสตาผมว่าชนะเดเวนนะเว้ยถ้าถามผมอะคือถ้าถามผมอะเซน่าแม่งตบเดเวนอยู่นะแบบในเลนนะแต่ว่าอาจจะเอาป่ามาแบ็กอะไรอย่างงี้ก็ผมก็ไม่รู้ไอ้บอสมันเบ้ซ้ายไม่ใช่ก็คุณดูดินอกเทิร์นไซรัสสู้ยังไงวะต้นเกมชอบไม่ได้แปลว่าชนะก็จริงอะชอบไม่ได้แปลว่าจะชนะวิจะไม่ใช่T1จริงๆเหรอครับT1แน่นอนเกมนี้T1มา 3-0 น้องตัวไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ใครจับเมาส์T1ครับเดี๋ยวกูมาตบเลนBut T1 did take the time. Zeus went in, got that deep ward, so then I have full info on where Weiwei is going to be starting. Is going to be looking for this top towards bot clear because it's going to be this classic Weibo playstyle that we have seen so much of at Worlds, focused towards bot with the มันไม่เกี่ยวตัวละครเว้ยเกมมันเล่นเป็นทีมฝีมือไว้น้องT1น่าชนะนะครับถ้าดูดีๆแล้วนะครับตะกี้ผมอาจจะตาผ้ามัวไปนิดนึงแต่ตอนนี้ตาสว่างแล้วเอาโหเราดีอ่ะเพิ่งบอกชิบหายแล้วเดวินเห็นปะเป็นเล่นยากไหมเดวินอ่ะYeah, it's getting spicy here early on. Chris trades out his heal, but they get the flash off Guma, the ignite off Keria. Light pretty low as well, but they can just push this in, potentially look to reset, and maybe if Weiwei is coming down here, set themselves up in a great position. แล้วแก๊งไว Looking for this wrap around เซียวหู Shahu likely can walk it out. เขาจะใช้1ไปแล้วว่ะไม่ตายครับนี่ไม่ตายแน่นอนยกเว้นแต่เฟกเกอร์จะแบบโดนอ่ะเอ้ามั่วนะบีฟแฟลชเฉยๆนะครับพลิกลิ้นเก่งนะเราไอโอเล่นบุกอย่างเดียวเลยอะเล่นบุกป่าฝ่าดงอย่างเดียว
แต่ทีวันพลิกแปลกจริงนะเขาดูนะถ้าถามผมอะคือเขาไม่ได้แคร์แบบไม่ได้แคร์ว่าแบบอีกฝ่ายจะเลือกอะไรเลยอะคือเลือกตามที่แบบที่เขาชอบอะคือโดยปกติแล้วครับไม่ค่อยมีใครหยิบผมว่าเกมนี้ไม่ค่อยมีใครหยิบแบบนี้นะคือน่าจะเป็นทีมทีวันทีมเดียวที่หยิบอย่างเงี้ยmaking sure there's no sort of a freeze going on. ล่างโดนกดเละเลยว่ะ And a horrible buy, as all he was able to get was the refillable on that first base. So Guma's going to be in a pretty tough spot when you compare with what Light has on the other side. Yeah, it looks like Light pretty happy to go towards the Callista ก็ that เก่ง was so incredibly จริงนะ effective เกมตะกี้ in the last game. And once again, it's a composition from T1 that, like we've been talking about, does want to have these advantages. บอสอยากเชียร์ทีวันครับเดี๋ยวแพ้เอ้า these Drakes trying to play for these side lanes, because if you don't have that tempo advantage, things can go wrong. As the Shy แฟนทีวันเยอะ a bit of damage here from Zeus, but just some biffo back and forth between the two top laners, and both of these champions having a fair bit of sustain. That's a good, good adaptation as well from Weibo. Instead of opting in the Silas ban, they make sure that the Ashe is taken away. I think Ashe in particular can make any Callista lane really hard to play out. And by making sure that you also deny it to Guma and Carrier, who can flex it. Don't know if they actually want to opt into that, but have done it, of course, in the past. Secure yourself a good early matchup, and we'll see if they're able to push it further, particularly if you can get ด้านบนผัดฟาร์มครับแล้วยังไงจังหวะนี้เลเวล5เดอะชายล็อกแน่นอนไม่มีแฟลชต่อยกลับมาเอ้าโกดวิ่งไวเกินนะผลักกลับมาไม่ได้ทรงมาดีอยู่ครับผม WBG อ่ะทรงมาดีอยู่ That's a really high value vision cone there for Weiwei. Spots both the ward and owner. And look at the pickaxe advantage. โอ้มันเก่าจังวะมันเดินแบบไม่แคร์เลยอะ Owner did go back to base, has that additional AD, and Weiwei knows he can't win that. Yeah, and the whole time Faker is backing towards that top side as well, and so they know เดอะชายต้องการกลับบ้านครับตอนนี้ CS ตามโอ้โหโอมันเวทอย่างนี้เลยว่ะแบบเก่าเกินอะ On the bottom side of the map, Light still holding that advantage. Yeah, it's big there for ป่าดิฟนั่นแหละวันนี้คุณดู what was a really rough play, a gank towards Zeus into a really big win. He immediately teleports back, is able to การเล่นจัดนะ hasn't had a window yet, and they use that to get owner โอ้ faster มันเก่า with him now having a CS lead. And something we haven't talked about at all, it's going to be AD Ari, because he is playing Fleet Footwork and he has the เกมนี้เมาใครเงินตามเวลตามแต่ว่าที่แตกต่างจากเกมตะกี้ก็คือเลนล่างเลนล่าง WBG ชนะครับเกมนี้กดหนักด้วยอาจจะไม่ได้ตีมังกรง่ายๆทีวัน into Lichbane and play the Night Harvester as well. That's the most common one I've been seeing online. But obviously trying to be able to side lane ร้านหมูดูแข่งกับไอ้บอส here as this range versus melee matchup into Faker. So it's a very different style of Ari than we just saw, and I'm excited to see it because I think this is the first pro game that I can recall seeing it in. Yeah, I haven't seen it yet either. So interested to see what Xiaohu is going to be able to get done on this version of the Ari, and I have to have a feel that the Ari AD variety should be better in lane against Faker as well. Don't really need to land as many spells if you just เกมนี้มันแปลกๆนะเลนล่างพอเลนล่างทีวันไม่เฉิดฉายเนาะแปลกๆนิดนึงนะครับต้องรอเลยอะ They are going to be able to grab this off the back of their very supreme control of this bottom lane. Yeah, this all goes back to the level 1. อาริสตาติกหรอ playing it out early on very well. And one of อาริน่าจะขึ้นสตาติกปะเคลียร์เวฟไวๆครับแบบว่าตีทีหนึ่งแล้วกดสกิล1หมดเวฟอะไรเงี้ยฮะแล้วใส่หนักเอาไม่ตายนะเดี๋ยวชายตายปะปึ๊บโอ้โหเดี๋ยวชายชิปหายนะเกือบสุดเอ้าแล้วเองตายง่ายแบบนี้เหรอไอ้ชายเองรอดแล้วนะตะกี้เองเล่นสวยแล้วเองอะไรอ่ะเองเล่นสวยแล้วนะแล้วเองกลับไปตายทำไมนี่
for Weibo's chances. That is โหเนี่ยเล่นโคตรสวยเลยช็อตเนี้ยคุณดู initially ทุบ he สอง outplays it, gets the Q while dashing back. The อยู่ต่อ nice fair อยู่ต่อไม่เท่าไหร่นะคืออยู่ต่ออยู่ได้นะครับแต่เนี้ยไปใส่เขาทำไมอ่ะ in this snowbally matchup is extremely rough. But it also means ไอ้ that ชาย his first ult was a success. The first ult on โอ้ Nocturne is so big. แย่ว่ะ He gets his early ultimate อีกฝ่ายแม่ง hunter แก๊ง stack. He gets a ไอ้ ton ชาย of บอก assist golds. And that was an unforced error. Yeah, I mean, he eat in, right? You could just stay at your tower and farm it up. He didn't want to lose the wave, but he's the one who goes aggressive. Now he's going to get zoned off the bot wave, so T1 punishing so heavily here. เกือบจะหลอดแล้วใช่ครับเอาแล้วไอ้ชายเดี๋ยวชายทำอะไรเฮ้ยโอ้โหแล้วแจกพาสซีฟเดรเวน Out in this game now as Weibo have their bot lane up top. Zeus will not be an easy dive here. He is healthy. He's got the ultimate back. They're going to look for it though. น่าจะตายอยู่ครับเกวนยากที่จะรอดครับตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ไม่น่ารอดอยู่ดี is going to join this one, and Zeus is running the wrong direction. We'll see how much time he's going to be able to buy here, because maybe this is an execute as he heads toward the turret, and there it is. เอาละ execute เราไม่แฟดตีด้วย God, everything is going T1's way. It's the shot. กลายเป็นสวยนะครับ Third lane, top lane didn't work, bot lane's not working. Hey, let's check out mid lane. Worked out a little bit better here, as you can see, Ona walks away with half of his health bar. The Shy able to win out in that one, but man, that was a lot of things that happened. Chronicle, break it down for us. And it is Weibo opting in when they've already gotten the win, trying to get too much out of the play, because yes, Guma gets a kill, the early cash in for the เสียเวลาแล้วก็ไม่ได้คิวด้วยครับ but they got the Herald. They can play it a little bit slower, try to zone away. เอาเดอะชายเก่าเกมแล้วเริ่มมึนแล้วเริ่มเมาหมัด They try to get more and it backfires. And I think they're feeling a little bit of that. เดอะชายบอกเริ่มเมาหมัดแล้ว Game 1, things start going bad in game 2. You feel that you need to get even more. But T1 in such an แต่เลยล่างเล่นดีนะเกมนี้นะ WBG so critical because Draven from behind จริงๆเดินดีอยู่นะ such a weak champion, but when you're able to snowball, it can really be a different story. And he's now 300-400 gold ahead of his opponent. Yep, exactly right. And okay, Faker diving in here towards Xiaohu. Of course, this is our featured matchup, thanks to Mercedes-Benz, and some scuffle, but not too much more than that. We are just going to back away. So I got a little bit overexcited. That is fine. Carrier going to be snared here for a moment. Skumushi down here, like you said, with that extra money. But his Draven didn't work out for him. Last time he played it, of course, in the finals against Gen G. Hasn't played it this tournament yet, though. And this ทรงนี้ไม่น่าชนะแต่เพื่อนเล่นดีอยู่นะมีเดอะชายคนเดียวหลุดเองผมว่าไหวนะเกมนี้ Already picked one up early, and with the Kalista, really want to try and opt into this. We haven't really talked about the scaling aspect between these two teams. I think that both teams have some parts that feel like they scale really well, particularly the Senna, and I think that Maokai remains very high. ไหวแต่ทีวันก็น่าชนะอยู่ดีวะไม่รู้วะ But on the flip side, particularly ผมว่าทีวันก็น่าชนะอยู่ดีคือฝีมือแม่งต่าง and Owner starting to stack his ultimate hunter. If Weibo don't snowball objectives early, I think it's going to be such a nightmare trying to play into this T1 because they can get so much in the แล้วส่งเงินให้กลางครับ collapsing becomes really hard. ไม่ใช่ส่งเงินให้ตัวเองกลางไม่ได้เงิน I'm finding a little bit confusing because he did start with the Kerchi shard and now he's going into what looks like a Leandry's here. So it looks like instead we've backed off like 5 patches or something. เดี๋ยวจะมีไฟมังกรครับถ้าสมมุติว่า WBG ได้2ตัวก็มีสิทธิ์อยู่ฮะเฟกเกอร์โดนกดโดนรัวครับเกมนี้จะทำ CS ได้ดีอยู่ครับเฟกเกอร์ตัวละครมันโดนกดอยู่แล้วอยู่ที่ว่า CS ได้ดีเปล่าถ้า CS ได้ดีอย่างนี้ไม่ถือว่าหนักนะถือว่าโอเคเลย on the Silas. Absolutely, and it's going to make it that much more difficult when you're talking about in the 5v5s dealing with Guma and dealing with some of these champions in the backline that he's going to be trying to bring down. That job becomes that much harder when you don't have the extra electrocute damage, when you don't have that early mythic completion. But it is going to be Weibo. แล้วเปิดมังกรเลยครับแต่อยากสู้นะครับทีวันเลือกที่จะสู้นะแต่ว่าเหมือนจะสายไปเปล่าอันติเมาคายหยุดเอาไว้แล้วเหมือนจะสายไปเอาแล้วรอบนี้ WBG มันสู้มังกรนะ I could imagine that Weiwei is pretty upset about that, but remember, we're taking the Drake for war. กดอันติมีวิ่งหนีครับเดอะชาย The Shy taken down to about 50% health. He's trying to avoid the potential needle. อันติมีไว้วิ่งแล้วตอนนี้ Zeus is going to back away, but remember,
we've teamed up with Amazon Web Services for a new campaign called Take the Drake for Water's Sake. For every ocean drake taken, AWS will make a donation to water.org. That drake was the 47th ocean drake slain since Worlds 2023 Swiss stage. And we can have it both ways. We get the ocean drake and still เกมนี้ที่วันตี Objects ไม่ได้อยู่แล้วเลนล่างโดนกดหนักตัวละครด้วยตัวละครนะเซนหน้าคาริสตาแม่งโคตรสตรองเลย enjoying ourselves in the breeze. Oh, it's just fantastic. Well, and Zeus from this far ahead of the shy, Cloud Soul would be terrifying if he's going to be able to get that. It's actually so นี่ถ้าเดเว่นแม่งไม่ได้ระเบิดพาสซีฟนี่หยาบอยู่นะ The shy walks up, he could just be dead again. Everfrost gets the slow chain lash is going to come down as well. Faker doing เอาเฟเกอร์เอ้ย stolen เจ็บ ultimate นะ there. I believe it was probably timing out relatively soon. Trying to get some value as in goes Owner. Finds the paranoia, โอ but เคโอเนอร์บีบแฟลชนะครับเซนหน้ารีบกดอันติเลยคืออะไรนี่กลัวตาย I mean, this Aatrox is going to have such a tough time. He is going for the lethality build, and he's doing it from very far behind. You know, closing in on 40 CS deficit. He is going to be obviously able to pick up some of this to even that out a little bit. ไม่ค่อยชอบแผนปล่อยมังกรมันไม่ใช่ปล่อยครับทีวันพยายามสู้แล้วแต่ว่ามันโดนกดดันหนักอะโดนตอดโดนอะไรสู้ไม่ได้ครับแต่ว่าเล่นบนกดหนักอยู่นะสุดได้ช็อตนั้นช็อตใหญ่เลยมังกรตัวเขียวตัวแรกมันช่วยอะไรวะหาข้อมูลไม่เจอมังกรตัวเขียวไม่รู้เหมือนกันThese have been the times where he has crumbled in the past, and so far it's been back-to-back games where he is the guy. And this has been the story for this T1 roster. You know, they have been so close so many times. 4 times they have lost in an international game 5 and not been able to claim that big title. เปิด Object ไว้แล้วครับ Zeus showing up so far. และได้ Object ไว้อีกแล้วเอามั่วๆนะช็อตนี้อุ้ยแต่ว่าเกวนแบกกูเกวนแบกจัดAnd Weibo gonna be happy that they, at the very least they did get the Herald, but they did have to invest a lot. Teleport used by T1, but outside of that, and Gumayushi's plans not too much look on the other ends. No flash for Weiwei, no flash for Light. เกวนแบกครับช็อตตะกี้ in the possible fight. Impact คนละเรื่องกับ A-Talk 03แต่ทีมมันเล่นดีอยู่นะ WBG อ่ะยกเว้นเดอะชายเนี่ยเกมเนี้ยอีก4 คนแม่งโคตรแบกเลย But it's Faker on such a good angle, coming in from the top of your screen, able to find this Stolen Maokai. Weiwei uses his to just try to disengage the hostile takeover, but look at the angle here from Faker. Everyone from Weibo is packing. They're trying to line up to avoid it, but the flash is not being used. And that is with Zhao doing so much heavy lifting. ดาเมจมาจากคนเดียวเลย Out of the fight, Carrier was also unable to hit anyone, and he's giving me really big barrel energy with the amount of things that haven't been able to hit. But even with that, because Zeus is already accelerated and Owner and Faker are there with him, T1 is still able to push their lead aggressively and get more gold onto their carries. And similar to how we saw last game, Zeus he's building more towards that side lane. He's going to be going for Nasher's second. It's not going to be Cosmic. It's not going to be Zonia's. โอ้เกมนี้เจอเทพเจ้าเกวนว่ะ So this is going to give them so much power in those side lanes. They have Owner เทพเจ้าเกวนนะ and they're going to continue pressuring these side lanes constantly. When you're winning that 1v1 เสียโคตรเยอะ as long as Owner is there to back you up, you're never going to lose the 2v2. Oh, this is so difficult. Dustbringer is going ต้องเสียนะครับต้องเสียอันติช็อตดี That is going to do it. Dawning Shadow does fly forward there as well. And once again, they just have to get out. ซื้ออันติก่อนที่ Object จะขึ้นปะคุ้มอยู่ And that's going to be the fight for T1 looking way better, right? อาลีขายของไปแล้วมันเอามากดแค่ต้นเกมเหรอสูตรอะไรวะเนี่ย It's going to be really tough, and the flashes aren't going to be up either. You look at Light, he's not going to have his flash. He doesn't even have his cleanse yet. This feels like a really tough one for them to fight, and Zeus is going to be able to knock down this turret on the bot side, get even more gold in their pockets prior to it. Snip, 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 and down goes the turret. That is the first one of the game. He is looking completely. แต่ว่า WBG บีบกลางนะครับสุดปิดหลังไม่ค่อยดีนะ WBG อ่ะแต่ได้ป้อมกลางว่ะ So T1 are going to lose one, and the more important one, you'd have to say. But still, I mean, who's going to do stuff about this? The no lady one. with the And scissors. it's also Zeus getting a turret, the nice first turret, which would be some much needed gold for Weibo. Now they're going to try and contest the Drake with อาลีไม่มี
อันติใช่ไหม Crisp gonna be spotted, but he does put that ward down. That is going to get there. The Drake going down very, very low, and now the โอ้แล้วเรียบร้อยครับช็อตนี้แต่อาริรอดแต่ยังไงครับโอ้เกวนแบกเกวนแบกจัดเกวนแบกจัดตัดสินใจอะตัดสินใจดีครับทีวัน They're going to take the dragon, the only thing that was working for Weibo in this game. And it's again, I think that sense of desperation. They don't have a great vision set up. They don't know from which angles T1 are going to be coming. And Owner has his ultimate available. เกวนสุดนะครับเกมนี้ There are a couple of key ultimates that aren't there, right? You don't have the Maokai ult, that, or rather the Senna ult, and that's such คือมันทะลุเอทอกมาเลยครับแล้วก็พุ่งเข้าหาคาริสตา3ตัวมันฉับคาริสตาไม่ทันได้ทำอะไรเลยอ่ะไม่ทันได้ตีไม่ได้ทันได้ทำอะไรเลยAnd I tell you what, I'm really enjoying the use of the paranoia as well as the hostile takeover, because something that has been difficult for a lot of our Renata players to deal with is getting in the right positions to get that ultimate off without as much notice, right? Because it's relatively telegraphed. But if the lights are all off and then this wave comes across you, there's not a lot of reaction time to deal with that if everything else is going on as well. คาริสตาไม่ได้เล่นว่ะคอปนี้เกวนแม่งทะลุทะลวงจัดอะ By no means the main carry of T1, but now Zeus is fed, Guma is fed, and Owner is fed. Oh, they might get a catch here. Not going to find Carrier, but there's so much that you need to deal with. Exactly right. And just quickly, win probability powered by AWS definitely starting to trend towards T1 in this game. 7-1 in kills, but at the beginning of the game, you could see there on the graph, Weibo was certainly getting themselves into decent positions. We'll see whether they can claw that back. It is only a 4,000 gold lead here for T1 so far. Definitely. T1 โหดครับ T1 โหดกว่าเยอะเลยแหละฝั่งซ้ายมีข้อผิดพลาดเยอะอยู่อะคือเล่นแบบรู้งานนะครับแต่ว่ามันยังพลาดอะT1ไม่ค่อยพลาดอะแต่ช็อตนี้สวยแล้วเนี่ยอ้าวชิบหายโอโดนมีชามครับอุ้ยหลบได้2คนเลยเอาแล้วเซน่าเข้าไปอย่างมึนโอ้โหเซน่าอย่างมึนน่ะIt's a massacre. Weibo again try to get something, and initially the play looks good, but I think the sidestep from Carrier there, he doesn't get caught, and with Renata alive, it becomes so hard. While all of that was happening, the Shy was rotating over. Zeus just backed. Yeah, Zeus isn't even here. They decide, hey, we gotta go now. We're falling behind. The initial play looks good as Owner gets chunked down so incredibly low. Shahu flying in, but this is the sidestep that you're talking about right here as Shahu goes for it with the last charge there. Both Guma and Carrier, beautiful sidestep, and then Crisp gets thrown in. Oh, Chris. It's a flash out from Guma, it's a turn, and it is the one shot from the Draven. And the one shot from the Nocturne as well, using himself as a bullet into that backline and secures the kill on to Xiao, who also the Dustbringer, I believe, got the kill in the first place. So this Nocturne is ที่T1 แพ้นะครับไฟตะกี้นะถ้าเล่นดีๆหน่อยนะ It is again also a testament to how powerful Renata is. เล่นดีๆหน่อยไหวเด้อตะกี้แต่เข้าใจอยู่มันตื่นเต้นนะบนเวที will be able to be filled out by the rest of his team. And honestly, even if he dies from this position, because the carries are so fed, it's going to be worth it, right? As long as you are creating space for Guma, for Zeus, for Faker, even if it is that one-way trip, it's going to be such a value play as long as they can follow up. And T1 have been on the same page. Weibo seem like their only answer is just forcing more and more fights. You can't win side lane. You can't ไฟไม่ไหวครับT1ไฟเก่งกว่าเยอะเลยเดี๋ยวมันจับทีละตัวเนี่ย
กลายเป็นไฟ 4-5 ละ It's really hard as well, considering the fact that T1 had already built themselves a 1-3-1 composition. There is no comp in the game that is more just win more, right? Because you have win conditions that build upon themselves with a composition like this, where Zeus and Faker can get control of these side lanes all game long. Tempo, something that Weibo is going to have to really muscle. ต่างไอเทมใหญ่ชิ้นหนึ่งครับเล่นบนเนี่ยก็ยากอยู่อะลุ้นชามสวยอย่างเดียวเลยเกมนี้แต่พอชามสวยปุ๊บเลนาต้ามันก็เซฟอีก You are going to be paper because one little CC hits you, Guma is going to kill you instantaneously. He's got 0 armor, he's got 0 HP purchased, so this Aatrox is going to be really squishy. Additionally, Weibo, after game number 1, obviously tried to pivot, tried to play much to a bot side, and even with them setting Guma up for a deficit, the main issue is just the other lanes. T1 has been able to get the counter pick towards top side twice, and Weibo, you gotta imagine if T1 is able to play it out from here, have to try something else because this blind Aatrox, even when protecting the bans, just isn't working out. And I think we have to talk about the journey that Owner has had. He is one of the คีเลียรู้นะไม่ยอมให้รักไก่นะ WBG แอบจะแอบตีบาลอน How good has he been at Worlds? And this whole tournament, exactly, and on tanks normally, right? But this Nocturne performance, he is playing reserved. He is going in at the right times. This is an Owner that is playing extraordinarily well. And it also goes back to ไหลไม่อยู่ครับ initially looked to be his most dominant. His lead โอ้ที่วันเดินเก่าจัดอะ It's more the โดนส่งจุ๊บครับเฟเกอร์ครึ่งหลอดแต่ก็ไม่เป็นไรไม่หวั่นเฟเกอร์บอกไม่หวั่นเซียวฮูแบบไม่ไหวผมก็งงเหมือนกันเซียวฮูแม่งฟอร์มโคตรเทพเลยพอไฟนอลอะนิ่งจัดกลายเป็นเดอะชายหลุดแล้วมีเทเลปิดเซลหูฟอร์มโคตรดีวันนี้แต่เดอะชายพลาดตัวแรกอะผมว่าใหญ่จัดเลยที่โดนแก๊งเราไม่ตายแล้วก็กลับไปตายใหญ่จัดเลยไม่งั้นเกมไม่ไหลนะครับ They've really matured, you know. The Baron's been alive for 5 minutes. Now they give it like 5 minutes. This is not by T1. I think because they were near the Baron pit though, they have remembered. So I imagine we're going to be playing around that now. Oh, okay. I thought you were going to say it counts as them starting and you're just walking by, saying hi to an old friend. No, I don't think that's necessarily how it works. But it's just been so fun to watch T1 because they have been on the forefront of these meta shifts, right? You know, Keria, when it was this double AD carry meta in the bot lane, he was incredible. Being able to bring that back, being able to have Owner on Lee Sin, Guma here on this break, being able to see these iconic picks and their comfort. ฉลาดอยู่ฮะ Paranoia comes in once again as the flash out from the Shy may not be enough. They're under the turret. ตัดโคตรแรงไอ้ซุดมันแบกเกินน้องชายซุดโอเนอร์ Because the rest of T1 is standing guard, Weibo can't try and turn the fact that Owner is towards bot into a Baron, so they just have to watch their teammate get killed through Merc Treads and a Hex Drinker as well. Yeah, and teleport's still available, so it was only ever going to be a 4v4 anyway. It is a 4,000 gold lead in top lane, almost 4,500 gold in top lane. That is just ridiculous now at this point. This lead for Zeus is becoming just a nightmare for them to deal with. He has the Cosmic Drive finish now. He's so far ahead of the pace of this game that no one can answer him. And สมแล้วที่เป็นคู่ปรับพี่บอสเดอะชายนะแหมอะไรไม่ดีนี่โยนมานะอะไรดีๆไปอีกทางหมดเลย That's why would you have to remind me? I know it's very cruel. That's painful. หนักนะช็อตนี้ The Shy outplaying a 1v2 and then walking back into the 1v1. โอเนอร์เรียบร้อยเนี่ยไม่มีดาเมจแต่เจ็บอยู่ได้เจ็บอยู่ And the problem for me now is that reactively the Weibo comp เปิดอยู่ดีนะผมว่าเปิดโยนไม่ได้ทีวันช็อตนี้โอ้ยถ้าเว่ยได้นี่GGนะไม่ได้ว่ะเว่ยไม่ได้ไม่สู้ด้วยเฮ้ยไหลตีฟรีอยู่ด้านซ้ายไหลตีฟรีอยู่โอ้โลหมด
แต่เดวินก็แรงอยู่นะ And Gwen truly is immune. Zeus doesn't care, dives into multiple people and uses his lead very aggressively. And this is where I think you really see the goal difference. Weibo get close in a couple of situations, get some health bars low, and if they had items that might have been enough, but instead they just have to watch T1 walk it off. The only thing invested is and a stopwatch from Faker. โอ้จริงๆหลุมปรับสมดุลน่าเล่นนะเมื่อกี้นะไม่มีโอกาสให้พลิกแล้วอะนอกจากหลุมปรับสมดุลนะแต่เข้าไปก็แพ้อยู่ดีวะสุดเก็บหมดของมันเยอะแต่ถ้าไม่เล่นก็ไม่รู้ชนะตอนไหนแล้วอะแต่เล่นตะกี้ก็อาจจะได้ 2-3 คิวกลับมาIt's because of the glow drakes! It doesn't need boots! Oh, that is true! Everyone's Cassiopeia on T1 now. Be prepared. Everybody else actually bought boots though, which is a little bit of a shame. เงิน10,000 เองครับ The Rebel Baron power play already at 2-2. That's actually cool that I looked up at the top there when it was a whole lot of twos. มาวะ And 1 minute until a potential soul แชมป์ที่ 3 ให้ตัวเองแชมป์ที่ 4 ให้ทีมเมทไลค์กับกูมาใครไหวกันลอยบ้างยากเลยน้องไม่ค่อยมีใครไหวหรอก If you try to collapse, Nocturne presses R, you don't know how many people are coming, you don't know how many people are responding, and T1, they're looking for more. Yep, Shahu already taking a bit of poke damage. Light will turn up. ดูสุดมาเล่นดูสุดมาเล่นเอาใครโอ้โหโอ้โหสุดโอ้โหโหดไปน้องโอ้ดูสุดมาเล่นดีคนดูโหดไปน้องจ่อแชมป์นะจ่อแชมป์นะ And by the end of that game, the kill score is 1-14. โอ้โหฝีมือต่างเกินมาดู That was a little bit even more one-sided than the last game, and T1 really on the match back point. Zeus, the man who had been performing less good, we should say, in some of these finals in the past, really showing up here today. This is exactly what we've been touting for this guy for so long. But T1 are 1 game away from clinching their 4th world's title. But before we get into break, let's have a look at some ฝีมือต่างเกินนอนไวมาบอสเฮ้ยแต่จริงๆ4 คนแม่งเล่นดีนะเว้ย WBG มันชนะได้นะเว้ยถ้ามันมาพร้อมกัน5 คนหน่อยอะ SKT แม่งเล่นพร้อมกัน5 คนอะช็อตใหญ่ที่สุดเลยเดชายมันทำอะไรวะเพื่อนเนี่ยช็อตนี้แม่งเล่นแบบผมให้10 เต็ม 10เลยนะช็อตแรกอะคือกดแฟดแล้วก็กดถอยมาสกัดไป2โคตรสวยยืนรอรับเวฟนอกเธอเสียอันติเสียทุกอย่างรอรับเวฟชนะผมว่าชนะชิลเลยต้นเกมช็อตนี้จริงใหญ่มากเลย2 อันติ1 แฟดดูมันทำ1 เข้าไปใหญ่มากครับช็อตเดียวเลยผมว่าเพราะว่าล่างก็กดยับนะฮะแล้วข้อผิดพลาดที่ 2 คือนี่แจกคิวเดวินพาสซีฟไม่รู้กี่สแต็ก158 สแต็ก158เล่งของให้เดวินอีกเดวินค่าฟรีเงินเด้งเท่าไหร่อะ400ใหญ่เกินนะครับใหญ่เกินเดชาย2 ช็อตใหญ่เลยน้อง2 ช็อตใหญ่ถ้าช็อตแรกไม่ตายผมว่าสวยจัดเลยแบบมีเกม 4 แน่นอนอะ
รู้ผลตั้งแต่รอบรองก็ใช่ครับแต่ว่าวันนี้ WBG เล่นดีขึ้นเยอะนะถ้าถามผมอันนี้คือ TFT เหรอ TFT Mobile จริงๆ WBG มีพี่บอสไม่ยับขนาดนี้โอ้โหไม่เกี่ยวหรอกครับมีผมไม่มีผมมันก็เปิดเสียงโดเปิดแล้วครับ14-1 เล่นดีขึ้นเยอะไปส่งมันได้อยู่ไงเดชายมันพาระเบิดอ่ะดิเฮ้ยโหใครอะโจ๊กเกอร์นี่คือรอบชิงหรอเห็นทีหนึ่งอยากเล่นตัวอะไรก็เล่นชนะนี่แหละครับรอบชิงคือสายมันมาอย่างเงี้ยดิครับมีทีมเดียวที่จะตบT1ได้คือเจนจีเพราะว่าเจนจีศึกษาT1มาแล้ว100,000 เกมไม่มองทีมอื่นฝากบอกบุ๊กหน่อยครับแก๊งเล่นกลางบ้างไม่เคยมาสักรอบไอ้บุ๊กแก๊งเล่นกลางบ้างเพื่อนจะไปแก๊งทำไมวะเล่นอื่นน่ะไปเล่นกับเพื่อนก็แก๊งให้เพื่อนดิบุ๊กT1พลิกตัวมาเหมือนเล่นแรงมันเอาแค่ตบเลนอะคือเลือกเอทอกมาไม่เกวนก็โยเนะสวนสมมุติเลือกรีเน็กไปแม่งแจ็คมาอะไรเงี้ยแบบเอาแค่ตบเลนบนใช่ป่ะแล้วก็เลือกเลนล่างแข็งๆหน่อยป่าตัวอะไรก็ได้ตัวฟาร์มมิดตัวอะไรก็ได้มันง่ายไปด้วยTFT อลังการมากอะฝากบอกไอ้คุณหน่อยเลิกรอเฟเกอร์ร้องให้รอบชิงได้ละไอ้คุณอะยังไม่เลิกล้อเฟเกอร์ร้องให้เหรอไอ้คุณเองอย่ายึดติดไว้เงินมีบอสสลดเงินหมดบอสตีมผมไม่เกี่ยวหรอกครับผมว่างผมก็มาช่วงนี้ก็ยุ่งนิดนึงเลยไม่ค่อยได้มาเฉยWBG เล่นแบบนี้เจอเราก็แพ้ครับพี่ชายเจอเราก็แพ้พี่ชายมิดคอร์ดอะจริงครับฝากบอกไอเอิร์ธหน่อยเลิกท็อกซิกไอเอิร์ธเลิกท็อกซิกไอเอิร์ธเลิกท็อกซิกเถอะหยาบคายไปได้เลยวะสังคมเกมอะมันอยู่ที่ตัวเรานะเว้ยเอิร์ธรู้ปะเนี่ยไอ้ยะถ้าผมว่าผมก็มาสตรีมแหมไม่ช็อตก็ไม่มาสตรีมผมว่างผมก็มาแต่มันแบบว่าตื่นไม่ค่อยไหวอะบางทีอะขอบคุณ40 บาทด้วยฝากบอกแคทดิฟมาเล่นแอลแคทดิฟเล่นแอลด้วยน้องฝากบอกบุ๊กอีกรอบครับอย่าเล่นเลยแกงแพงพาราเพื่อนเขามีแต่พาราพลอันนี้แกพาราเพื่อนเหรอไอ้บุ๊กแก๊งแพงเลิกเถอะไปเล่นตัวอื่นดีกว่าเล่นง่ายๆการเล่นอะไรเงี้ยบอกต้นน้ำหน่อยครับเลิกเล่นตัวปัญญาอ่อนกับยุปัญญาอ่อนหน่อยครับไอ้ต้นน้ำแต่เขาจะเล่นตัวอะไรก็ให้เขาเล่นเถอะต้นน้ำเล่นต่อไปเว้ยพวกจิมจีร้องให้ไอ้โง่เนี่ยแล้วมั้งที่หนึ่งได้ชั้นแต่ตัวเองได้แต่นั่งมองดูความสำเร็จของพวกท่านแหละวะเทสที่ออดกรอบนายก็เท่ดีเหมือนกันสนใจมาเล่นกับเราไหม
Bringing in a new roommate to save money, is that the plan? Say hi to Glenn from work. Yeah, I think I have a much better plan. We switched to my plan from Verizon. ฝากบอกไอ้เฟลิกส่งคลิปสาวมาได้แล้วหมายถึงคลิปมันสาวนอนไอบอสอยากดูเมย์จะส่งให้ Plus, save when you add perks like the Disney bundle. It's your Verizon. พุ่มหมอกปลาเองนะครับพุ่มเจอ3ทุยสีดูมากครับทุยพุ่มดูครับพุ่มแย่พุ่มหมอป้าขอกำลังใจให้เมนย่าสุโอเซริฟไทยด้วยจับปี้ลอยสู้ๆครับยาสุรอบนี้น่าจะหายไปนานโอ้ไม่เกี่ยวหรอกครับถ้าผมว่างผมมาแน่นอนไม่ต้องห่วงคนดูแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างวันนี้ผมก็เจอลูกค้าแบบฝากบอกไอ้ก๊อตฟังเพื่อนพูดหน่อยก๊อตฟังเพื่อนพูดหน่อยไว้ก๊อตขอบคุณ40 บาทด้วยครับวันนี้ผมเจอลูกค้าเหตุผลที่รอบชิงฝีมือช่างกันขนาดนี้เพราะอะไรครับเรามาดูรอบชิงทีเดียวก็เขาโชคดีครับ WBG สายดีแล้วก็ได้ขึ้นมานะฝากบอกพี่ทีมหน่อยครับเลิกนั่งพิมพ์คนจีนได้แล้วเกมจะแพ้พี่ทีมนั่งเล่นเกมเถอะฝากบอกปิงปองหน่อยครับว่าคิดถึงขอสิ่งหล่อปิงปองคิดถึงนะปิงปองได้ครับคนถามสาหร่ายไม่เคยอ่านแต่ฝากด่าชาวบ้านลูกค้าอะไรอ๋อลืมบอกคือวันนี้ผมฝากบอกแพงหน่อยว่าเลิกน่ารักได้แล้วใจมันไม่ดีแพงเลิกน่ารักได้แล้วใจมันไม่ดีลูกค้าอุ้ยเกมมือถือตีป้อมเล่นอะไรดีเกมมือถือตีป้อมเล่นอะไรดีเอาวีเล่นในไทยอะเมื่อไหร่จะกลับมาไต่ร่องดินนานไปแล้วนะครับเดี๋ยวกลับมานะครับลูกค้าอะไรอ๋อเจอลูกค้าใช่ไหมครับก็แบบเกมที่เราใครเอาให้ครับบอสแบบเจอลูกค้าเดชายเอาให้ครับฝากบอกพอเพียงกลับบ้านได้แล้วครับพอเพียงกลับบ้านได้แล้วเองจะไปอยู่ไหนบ้านช่องมีไม่กลับลูกค้าทำไมอ๋อวันนี้ผมเจอลูกค้าใช่ไหมครับพอตอนผมก็นั่งทำขนมปังทีวันเกวนเดี๋ยวก็มาแล้วครับประมาณ 3-4 เดือนลูกค้าคือลูกค้าใช่ไหมแบบมาถึงอ่ะหยิบใบให้ผมอ่ะบอกไอโอมเลิกเล่นชาโคซับด้วยครับไอโอมเลิกเล่นชาโคคิดว่าเป็นพิงค์วอร์ดหรอวะคือผมไปเจอลูกค้าใช่ปะเขามาพร้อมกับใบกระดาษอ่ะเหมือนเมียเขาสั่งให้แบบเมียเขาสั่งให้ฝากบอกกระเทยหลีกเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเคิร์มละคือเหมือนเมียเขาสั่งครับว่าแบบออเดอร์อะไรบ้างแล้วแม่งมี50เกมนี้สนุกครับสนุกครับผมถ้าได้เล่นนะคือมันเหมือนมี50ออเดอร์ครับบนกระดาษอ่ะรอบไฟนอลมันจบตั้งแต่ที1 vs JDG แล้วมานั่งลุ้นรายการ50กระดาษใช่ป่ะแล้วก็มานั่งลุ้นรายการเฮ้ยเองไม่ได้เล่าสักทีคือออเดอร์50อ่ะแล้วก็เขาเดินมาหาผมอะแล้วมาแบบมึนๆหน้ามึนๆแล้วก็บอกว่าแล้วก็มาซูเปอร์ชายเอ้ยแล้วก็เหมือนใช้ผมอะWBG จะแพ้อยู่แล้วพี่ทาทำอะไรอยู่วะเหมือนแบบใช้ผมบอกว่าเฮ้ยไปหยิบให้หน่อย50ออเดอร์ผมแบบมองหน้าฝากบอกก่อนหน่อยครับเลิกกินโครงไก่ได้แล้วไม่ไหวด้วย
the way that the Gwen, the คือมันไม่หาเลยมาถึงจะให้ผมแบบไอ้นี่อย่างเดียวเลยอะ dive buddies, ผมก็บิวซี่อยู่ พี่บอสคิดไงกับทัวร์เลยนะครับ across that, it was pretty great. It was awesome. ก็มีทัวร์ก็ดีแล้วครับไม่คิดอะไรเยอะ You know, we spent a lot of time on bot and what was going to happen there. Xiaohu versus Faker as well. But Owner and Zeus, เมื่อไหร่จะได้ฟังเรื่องลูกค้า นี่ครับจบแล้วตอนแรกก็ว่าเล่านานอยู่แต่นะจบแค่นี้แหละตัดจบครับ And Owner has just been able to play to their ตอนพี game คมัน plan จะมีคู่ไหนสู้ลอยกับมอดได้วะ ไม่มีครับ Also executing really sick plays นี่ทีวันคุยกันละเฮ้ยจบนี่กูได้แชมป์แล้วเหรอวะ ฝากบอกพี่ทีมหน่อยครับเลิกพิมพ์แบบคนเวียดนามได้แล้วเกมจะแพ้ พี่ทีมเอาแต่พิมพ์มาด่ากันไปมันจะดีอะไรมันจะดีหรอไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกพี่ทีมตั้งใจเล่นดีกว่า เกม3ที่ไหนดีครับ เกม3ที่ไหนก็ต้องทีวันสิครับแหมคุณไม่ประสงค์ออกนามแต่มาราคานี้รู้กันราคานี้รู้มือ จะฝากบอกให้แบบเป็นอะไรนักหนาว่าไอสลัด And Zeus has Wait, now yeah, benefiting good off bang. the fact that he's had a phenomenal series on champions that can do so well into what the Shy is trying to do. แฟนทีวันเดียวได้เจอประเด็นนี้กลับไปก็โดนจนตกตามไทยไอคิวได้ค่าทีเดียวเสยได้ใจจัง จริงครับอุ้ยขอบคุณครับทีวันชนะอยู่แล้ว3-0 e-sport before, but we cannot overstate how different Owner looked when Faker was not around, how much he had to struggle in that period in summer, and how much he is also looking for redemption for not just last year, but just all those finals that they couldn't get. เลิกเล่นแอด I think you see it มา here with the 300,000 82% kill participation across the first two games. He's been such an instrumental part at เดี๋ยว this ปิด World เสียงก่อนนะครับปิด Championship. เสียงโดนะ Not only of the level ones that we've kind of been เราต้องปิดเสียงโดอยู่ไหมในเกม throughout the tournament, but then also all of their early gameplays and their setup for team fights as well. If you see it there, the hallway that the ฝากบอกไอ้มิก get on stage with, it อย่า has สู้ให้เกิดสักเกม won worlds, and ไอ้ their มิกถ้าเล่น numbers ไม่ไหวก็ have ไป been ตัว great อื่น on the wall. And I think that's such a เข้าฟังสนใจ beautiful แฟนหน่อย shot เล่นแต่ because แอ as ล Weibo, you're walking เล่นแต่แอล forward เข้าฟัง thinking, am I ever going to be in this position ส again? นใจแฟนหน่อยเว้ย All these heroes have before, and in the same vein, ปิดเสียงนะครับ some of their names are already up there. I was going to say, I mean, there's เกม three จะเริ่มแล้วนะ champions that are up there, but it's one person เดี๋ยว that ขาด we อั wanna ธรส focus on. คน It's Faker. ตั้งใจดู He's having a fantastic series, and coming into this now, you can see that for T1, it has been a bit of a heartbreaking story as แม่ง one out of the last หนักอยู่ 7 finals they've been able to pick up. Spring เดชายนะครับ 2023 เด versus ชาย Gen G. ต้อง But this is ไม่ now A-Top the moment where this APA ติ่งเจนจีอย่ารีบนอนรอดูทีวันช่วยชูถ้วย push themselves into one of those moments where these become the great teams in the history of League of Legends. Yeah, and I can't get over how perfect that would be as a end cap to this team, right? Because we've been talking about what is missing of this team that has been so dominant over the past few years, but it's been missing that major international title. WBG เลือกฝั่งสีฟ้านะครับ Where they weren't necessarily สีน้ำเงิน coming in as the favorite. They were thought of as a good team, but they weren't coming in as the favorite. They had a very rough summer with Faker's injury. A lot of their players looked out of sync. Came back, made it to LCK finals, lost again, then came into this tournament, helped dictate the meta on Korean soil. The last LCK team left. It's not gonna break the desk yet. It's too crazy because it has been 7 years since Faker's been able to win a world championship. And all of these players on this team have been that heartbreak team that gets so much criticism for choking in finals, and especially Zeus. So I'm most happy for these players to really finally be able to break that and have this full comeback mode. That's why there's so much pressure behind all of these players, because this is truly them putting in เกม so เมื่อกี้ much สุดบ้า work. ไป And มันเกิด after ง่าย they เกิน have นะครับ tasted loss and เดอะ tasted ชายมันทำอะไรไม่ that รู้ it will taste so sweet. Yeah. แม่งล่อให้เพื่อนโคตรสวยแม่งไป Faker กลับไป said แจก this fourth one would be for my teammates, and I feel like the teammates have said the same about him because they're playing out of their minds. The question is, can they finish it right now, right here? Back to our casters. เดี๋ยวชายฟอร์มติดทีดิน้อง Thank you so much, Shocks, and everyone for breaking that one down. It is looking I'll form it dire again. for Weibo. That is, it's all we can really say here, and we'll see whether they can turn it around. Of course, match point for T1 has been a pain point for them in the past, but it hasn't looked like this, gentlemen. And we'll see if Weibo can find a solution in this final draft. To me, the Aatrox going to be the #1 thing I'm looking at. Because yes, Zeus is good on it, but I feel like blinding it has not worked out. Need to pivot away from that.
แต่ผมว่าพลิกตัวแบบตะเกียดีครับ WBG นะถ้าสมมุติว่าเอาชนะนะครับเอาแบบสาระเลยพลิกตัวแบบตะกี้โคตรดีแล้วครับเหลือแค่เล่นเองกู๊ดพลิกมากๆนะตะกี้ตบเลนล่างเลนบนสูสีเลนกลางกดป่าคุมมังกรชนะ ended up selling the Kerchi shard. I don't think it really accomplished anything. They've seen some little different looks. We saw that the Senna plus the Glista, that didn't really work for them. แต่ก็ยังไม่ไหว If there's anything left for Weibo, you got to bring it out now. Is it the Emperor of Shurima though? And it is. อ้าวแล้วอาเซียมาเซียวหูบอกว่าขอเล่นตัวเบนก่อนกลับบ้านเว้ย From even back when I was casting the LPL, he was definitely a lover of this one. And speaking of lovers, the duo themselves going to be locked in here by T1, favorites of them also. Really big pivot here coming out from T1. I was actually thinking about the Callista. That to me seemed like a pickup that could come through, but with the Renata gone, doesn't look like they want to prioritize it quite the same way. I would love the Poppy. I think that Poppy Azir specifically is a really strong combo, and it's also one of Weiwei's best champions. We'll see what owner ends up picking up into it, but I do think that Weibo are kind of forced to pick up a bot lane here to prevent getting banned out. Yeah, and they're clearly not sure if they want to go for Poppy here, so they're just buying themselves a little bit more time. They do grab Varus, and will it be a full bot lane to answer, or will it go for Poppy? Because I agree, Weiwei is his best champion. It's great as an answer to the Rakan. เดี๋ยวก็ให้โดนสปอยใช่ไหมอ้าวก็มันก็ถึงตอนนี้แล้วนี่ There is that risk of if you don't grab your bot laner now, you could get banned out, and potentially things could go terrible in the bottom lane. No, you're exactly right. โอ้โหมาตัวมั่วแล้วว่ะเล่นตัวหลักแล้วว่ะ is going to be locked in, but instead it's the bard, and this is a big question on a lot of people's minds. It is Crisp happy to bring this one out. It's one of the ones that carry fantastic on, and now it's going to be Crisp's turn at the champion. See whether it is going to work out here as now the shoe is on the T1 foot. It is an interesting pick, but generally I like Bard as the later pick in the draft when you have multiple immobile carries. I think it's really strong, but now T1 can just go champions that have dashes that have the ability to actually avoid this ไฟสวยๆเกมนี้ you have a call, you can dodge it with your R, you can dodge it with your E, you can 3-0 ครับ from your W to move ปิ out ด of จ็อบ it. So there's a lot of ways already there. Plus Xayah can ult for ult. That's not the best trade, but this is not like an Ashe Orianna type team that Bard I think is going to have an incredible amount of success into. So even if Crisp has a good game, I don't think that really guarantees you anything with the pick from this angle. ผมว่าขวากูดพิกนะเกมนี้นะครับ Even with no Maokai yet being picked up, we've seen that be a really popular counter pick into the Azir. It is going to be the Akali instead. Obviously does suffer a little bit more in lane, but once you get to the side lane, 3 ตัวแรกผมว่าโอเคเลยมีเลนข้างแล้วตัวยืนกลางเป็นไซย่าราคาโลมได้คือวารัสมันเป็นตัวโหดเลนครับแต่ราคาน่ะมันเป็นตัวแบบว่าถ้าอัพสกิล1มาเราใช้โดนอ่ะมันทำให้แบบไซย่ายืนเลนได้อยู่นะเอาลิซินคุมเกมลีซินโอเนอร์เราต้องอวยนิดนึงนะลีซินโอเนอร์แม่งเก่งกว่าลีซินคนอื่นอาจจะดูว่าแบบจะเล่นเฟลเล่นพลาดอะไรไม่ค่อยมีเท่าไหร่ A difficult choice now for the Shy. Does he run it back third time in a row? Belveth going to be locked in here. The Shy thinking about the electric rat, and it is going to be the Kennen locked in. Now, what is the answer from Zeus? It could just be something like a Gnar if he wants to. ใช่ต้องเล่นตัวตีไกลอ่ะ I do think you want to be pretty careful about what you're playing into a Kennen plus a Belveth. A lot of times we've seen it heavy on the invades, heavy on that top side pressure. Something like a Gnar, would keep you relatively safe, but the Aatrox. เอาเลยรอบนี้โชว์เองเอทอกโดนกดปะเนี่ยสุดปกติเล่นตัวกดเขารอบนี้เป็นตัวโดนวะ And we'll have to see if it's going to work for them, but I respect Weibo taking a big pivot here, right? แล้วถามผมว่าขวากินอยู่ดีนะ They go towards something very different. แบบไม่อคติเลยอะผมรู้สึกว่าเคนเนนเล่นยากอาเซียเล่นยากวารัสเล่นยากมันโดนอาคาริโดนลีซินนะ invade owner heavily and see if they can find a way into this series. And in the previous games and in a lot of the games where T1 have looked as dominant as they did, it's all about the lane prio. Do they have early laning leads? Can they push those to the furthest? When I look at the lanes here, that's not going to be the case. Even if Zeus and Faker play the matchup extremely well, for the first 6 levels at the very least,
barring any major owner or carrier interference. 3-0 แล้วครับผมก็คิดว่ามันเล่นง่ายกว่านะครับ So I do think that Weibo have a lot of prio setup and compare that or add the Belvath to that might be their opportunity to find their way back into the series. No, I agree. I think pivoting away from these Maokai drafts that we've seen over and over again. ไวซ้ายดิบอส ผมก็รู้อยู่แล้วว่าทีวันมันเก่งกว่าแต่แค่แบบว่าเกมไหนตัวดีกว่าผมก็บอก I think more than anything, they need a good start, right? They need a confidence. ตัวมันดีกว่าจริงนะ WBG เกมที่ผ่านมา They can rally around. They can build that confidence in and really just try to get into a comfort zone because they have looked nervous. They have looked uncomfortable. ผมว่าทีวันดีกว่า T1 from the time they walked out on the stage looked cool, calm, collected, and it has showed in their play. It absolutely has, and I just want to see some play that is going to show me why Danny had such a huge grin on his face when he was walking back from the coach's booth with the team. And here we are to find out on to the Rift for game number 3. Match point for T1 as they are up 2-0 in this series. See whether they're going to be ending the world final in this one. มันไม่ไหวคุณ WBG มั่วมันมีคนพลาดตลอดอะใน1เกมอะ5 คนเนี้ยมันมีใครสักคนที่พลาดตลอดทีวันมันไม่มีใครพลาดอะมันเล่นกันแบบไม่พลาดกันแล้วอะเกมตะกี้4 คน WBG ก็ไม่พลาดเดอร์ชายพลาดรัวๆ You do got to do it. Yeah, you should do it. I mean, you can also do it post-finals, right? Right, but as long as you do it, that's the important part. Yeah. Need at the mode. Yeah. And I think that we saw last year with the run that DRX was able to make, that just being in a rough position, looking like you're down and out, that in of itself doesn't mean that the series is lost. And I think we see both. ปกติเบลเวตมันจะโหดก็ต่อเมื่อแบบเจอป่าออนแอร์หน่อยครับพวกเมาใครพวกวายอะไรพวกนี้ตอนต้นเกมแล้วก็เดินเข้าไปแย่งป่าแต่เกมนี้เจอลีซินครับลีซินมันสู้นะฮะสู้ได้ apparent joy, right, that you'd expect, because they know just because you're up 2-0 doesn't mean that if Weibo doesn't get this game, gets a good angle in draft, can bring it back. And look at this start here from T1. It was Owner starting over on the Raptors, and he actually got leashed on Raptors by Zeus because they were so nervous about that potential invade that Belveth teams have been doing so often. Also worth noting that Crisp, level 1, ran straight top and gave a lane ward to the Shy, which is going to deny เดี๋ยวนี้ไม่สลับฝั่งแล้วล่ะครับปกติแล้วฝ่ายที่แพ้ได้เลือกฝั่งนะครับ WBG ได้เลือกฝั่ง And we'll see where Weiwei does want to go because he is just power farming on his bot side for now. So we'll be clearing up towards top, but no sort of a move towards an invade. Yep, going to be able to finish off his red buff. We'll then get things sorted as Faker here on his 5th unique champion of the tournament as we have a look at all of the lanes. So far, Weibo actually with great position as far as tempo and control is concerned. Yeah, and this is what we were talking about. This should be heavily in favor of Weibo. Fakers able to put in a little bit of pressure. I think that's partially because ต้นเกมไม่มีอะไร where Owner is. I don't think he was tracked early on, but both for the Shy and for Crisp and Light. ช่องเกาหลีดูสด 1.3 ล้านโอ้ไม่แปลกหรอกครับทีมวันนี้ทีวันได้ชิงอ่ะเล่นทั้งประเทศครับตอนนี้ Belveth wards in there as well just to give Weiwei the opportunity to get towards the enemy jungle. Right now he is just finishing off his top side. Is going to be able to get that one through, and then it is Rift Scuttlers that we're looking at as T1 moving a little bit further forward is Carrier, but not going to be punished too hard, just loses 50% of his health bar. And we are just going to see Weiwei on this ward for T1. So Vision given over, some information there. T1 do gather in this early stage. And it could mean Owner goes top because now you know that the jungler can't be there to answer. So อ้าวแล้วโอเนอร์ and he did just use his lightning rush, so I think he's in trouble. โอ้เรียบร้อยเปิดดาเมจแบบนี้เดอะชายไอชายบึบบับบับ It's perfect timing from T1, and it's all because of the Raptors ward. It was a clear top to bot from Weiwei, but he wrapped down to try to go towards that bot side scuttle. As soon as they saw him on that ward, they knew they could go for it on top side. Zeus, no hesitation, starts it off with a flash in. But without that E from Kennen, there's just no way you're going to get out of that long lane. And we will see if อีกตัวหนึ่งอุ้ยแปะดักด้วยโอเนอร์ปุ๊บเอาโอเนอร์แปะวืดเชคเกอร์ฝืน
เอาแล้วยกขาดคีเลียเอาคีเลียตายป่ะไม่ตายเอาตายเอาเกมนี้ยังไงknocks him down. That was a big kill for them on the bot side. They need something to rally around, and perhaps it is. คีเลียโดนขัดกลางอากาศครับตะกี้กดสกิล3ใส่ซาย่าโดนยก That was a pretty cool looking grand entrance though. I gotta say, Weibo again to me, he is the guy that makes it happen. I think he's been the player that has really impressed me the most here on Weibo. He keeps trying to make these plays, and it's been kind of the saving grace for Weibo in the early game with how much they've been pressured. And you have to say, it's really concerning to see the Shy die top lane once again here with how Zeus has been playing. If you cannot keep this guy down, he is just on fire. But it is Zeus with no flash, and it is Crisp up on top side. But missing his Ignite, I don't know that you can really go into this wave and try to fight him. You can see Zeus is going to get some vision down on top of the ward that Weibo already have. And they know thatเกมนี้ไอ้คริสเดินเกมมาเขาดู already invested here towards this top side now underneath this turret. Zeus finding these little cues. อ้าวแล้วเปิดประตูโดราเอมอนสุดไม่มีโอ้เรียบร้อยโดราเอมอน He's trying to avoid all of this CC and it's not going to work. There's the kill for Weiwei. Really good communication there for Weibo. They know that Zeus wants to try and get the wave in, so the Shy is setting himself up as juicy bait, and Zeus takes it. But the question is, how much do you lose bot side? Because we talked about Light as the hope in this game. Light now is going to be fully zoned off the wave. They lose the Dragon as well, because there was so much time spent top side. They're going to lose at least one plate bot, maybe two, and likely most of, if not all of this wave, because he's totally zoned off until Chris arrives. So, yes, they do get a kill on top side, but T1 are taking a lot down here on bot. เกมนี้หยุดสุดได้ว่ะ And it's not going to be a Cloud Soul this time around, gentlemen. It is going to be Cloud Drake coming up second, so we will get a different Soul that is going to be a little bit later on. Zeus comes back up towards this top side, about 20 CS down. So the top lane that Weibo have been focusing on is kind of working out, but like you're talking about, so much is going to hinge เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวหรอกครับผมเจิม That bottom side certainly มันเกี่ยวกับว่าทีวันมันไม่เตือนมากกว่า This is also where the early kill on Light I think makes a really big difference because the fact that he was able to get that kill means that even with him having to give up some of his laning lead and Gumayushi picking up a plate still going to be WBG เลือกตัวอะไรมาวะ Now taking control as โดนไล่มอนอีกปะ Weiwei here again. Yeah, control ward has come in of course. Crisp, he can make these tunnels. So they are a little bit closer than you might otherwise รอบนี้ให้ทีมไหน ผมว่าตัวทีวันดีกว่า เดี๋ยวรออาคาริเล่นข้างใช่ปะแล้วก็อาเซียกับเคนเดนยืนไม่ไหวละลีซินคอยซ้อนอีก and re-clear that bot side jungle, but Faker time and time again has just been pushing out, moving into the enemy jungle, getting a ward down, and now pulls the wave to push towards him. So that entire wave is going to be denied from Xiaohu as it comes in towards Faker, and that's going to even out a lot of the CS in that mid lane. We can also see that Owner is in that area as well, so setting up for a potential gank. You can see Crisp going to come up, try and make sure that this mid lane is going to be sorted out. And with this wave pretty prepped, this is going to be a very satisfying queue. Oh, Faker doesn't even let us see it. He just wants to deny even more CS if he can, and now Zeus cheating down. They're trying to get vision on where Weiwei is, and they know he's not going to be in the top side jungle. Owner is แต่เกมนี้ซัพพอร์ตมีส่วนร่วมกับเกมเยอะนะครับบาท and potentially start up this Rift Herald because they do have Prio. And Zeus now back towards his top side with Owner. เอาแล้วเดี๋ยวชายแหลมอีกแล้วทำไมเป็นขนาดนี้วะโอเคเสียแฟลตปะโอ้โหแต่หลบสวยนะเดี๋ยวชายแต่คีเรียมาซ้อนทันวะ Get this one as Owner about 50%. A safeguard to try and get out the flash for the knockup. Still there, and Crisp comes in for the kill. They get some knockups. Zeus will survive, but not the least in. Meanwhile, on the bottom side of the map, the plate ball there for Gumayushi. Picture in picture, as you can see in Faker. Looking for he connects the backflip or the shuriken of the backflip. And isn't going to be able to find too much more. Should be able to get themselves this Rift Herald. ทำไมเกมนี้ท็อปแปลกๆไอ้สุด It's the Shy actually turning it around this time, staying alive for long enough for reinforcements to come in. Owner and Zeus don't actually get to 100-0, and that is the Herald going over to Weiwei. เอาAnd when you do have the lethal tempo Varus
have to be a little bit scared if you are Gumayushi. So he's going to be going back, but still just a trade of ghosts in the end. Very close. บอกแล้วอย่าเจอ ult in that previous exchange where ความผิดผมเหรอ chasing him down in that bot lane. But this is Weibo on the brink of despair here in a match point game, being able to stay alive. Nice sidestep on that Q from the Shy was so clean as he flashes out, but not so far to let them out of that ultimate. Weiwei goes in. Everyone is piling up here, but it's Crisp who arrives. โอ้โดนไปปลายพอดี Failed flash from Owner, right? Just on the edge, sets it up easily for Crisp. Even if he does hit that, I don't know if he gets. เอทอกรุนอะไรรุนตบพวกตัวระยะไกลครับไม่ใช่ลืมเปลี่ยนโคเวตมันจะทำให้ยืนเลนแข็งจัดๆนะ win for Weibo because they're already ahead in gold, but the fact that they will be able to utilize this Herald for a really big gain in the side lane with the pressure that it gives the Bel'Veth, going to be a really big win. ขอ5 เกมหน่อยเฮ้ยคุณใจเย็นดิเฟกเกอร์ยังไม่ได้เล่นข้างเลย Really powerful on this champion. You queue up on top of them, you slow them down. That sets up your W very, very nicely, and you can usually get a full E channel with that. So we'll see if Weiwei can stay aggressive and if they can keep the Shy in this power position that he has created slightly for himself. You know, not obviously at a massive advantage, and Zeus doing as Zeus always does, building lethality. Yeah, he does very much like to have a bit of burst on this Aatrox, but I like that Weibo have just stuck to their game plan, right? They're playing around topside, the Shy, like you say, into these positions. And even though Zeus isn't necessarily ridiculously far behind, as you can see in the CS, it's pretty close. But still, the Shy will have these very impactful ultimates, and Weiwei is the benefactor here, sitting at 1-0 and 2. Able to get some control on this Bel'Veth, and we know she can be devastating if she gets ahead. And it's just been kind of this return to more what Weibo showed us in the LPL, this play towards topside, this focus on the Shy. It hasn't been about going towards light and crisp, and potentially that is because Guma and Keria are so hard to attack in a lot of these เฟกเกอร์ยังไม่ได้ของเลยอ่ะอุ้ยแต่โดนอุ้ยโอ้ลิซีเล่นสวยจัดโอ้โหเฟกเกอร์โชว์นี่ทามิ่งเฟกทามิ่งพี่เฟกเกอร์เขาอะโดยใช้อติสวน And while the laning setup is there this time around for Weibo, their early game looking a lot better. The skirmishers, they're still not able to make. เอาละบีเอาเทเลพอร์ตมาเอาสุดขึ้นบนแต่เฟกเกอร์ออนไลน์อยู่อุ้ยอติสวยจัดเตะไม่ถึง They don't lose too much, even though Xiaohu is on the other side of the map. And they're buying time for the fact that there is just a guy on the top side of the map taking place. เดอะชายไม่ They can't get anything. It's a great ulti from เกือบสวยแล้ว No one is there to แต่ว่าบนได้ฟรีอะ again. It's T1 out skirmishing Weibo. ได้เพจหน้า2เพจนะ That power position coming into this fight, it felt like, but T1 just preempt the play. They press the go button, they find that engage, and they push Weibo out of there. And it's Keria and Owner. โอ้ช็อตนี้ขนาดคิเลียพลาดปะโอ้ถ้าคิเลียยก2 GG ตายหมดแน่นอนเพราะว่ายกอยู่ในโพซิชันที่แบบให้มีพื้นที่ไล่อะ Hits that E on Weiwei, his fate is sealed, flashes over the wall just to die to Zaze, actually giving him the reset. And then this is the point where already as Weibo, you have this incredibly strong like level 6 comp. แต่ชายพุ่งเข้าไปหายเลย 2-0 สุด Yeah, and that's just T1 really understanding their position in this game. They find the opportunity, they force the engage. That's one of the really powerful things you can do against comps like Canon comps, where you just get on this guy, you put him under pressure, you force him to use his ultimate in a situation that he doesn't want, just almost defensively, as they were able to there. And it just means that Weibo now losing that second dragon. This one's going to be an Ocean Soul available, which would be pretty devastating, I think, for their chances. It would mean that the Shy is not going to be able to play through sides at all. Yeah, exactly. And on the other side, if there was some control here for Weibo, then they can utilize this Varus poke very expertly, right? You can play in that neutral effectively if you can get themselves some of these dragons. 4 of them would seem pretty good, but it also feels a little bit like a pipe. แต่ได้2 มังกรครับทีวัน Have a look at the gold though, 300 still in advantage of ปิดฉาก No first turret to go down just yet as the plates fall. Not too many of them going over, but we're having a look at the amount of Drakes that have been stacked, and the fact that T1 once again have a bit of control on this map, I think, is the problem. They have been dominating the objective game all day, it has felt like. Weibo rarely able to really
get a foot in. It feels like at these critical objective fights, the setups from T1 have been better. They have been more prepared when these fights are going to break out. And you can see in the MasterCard lane economy snapshot, once again, Zeus now is ahead. น่าจะ 3-0 ไหม So tough for the shy. ก็เปอร์เซ็นต์สูงอยู่ครับถ้าอาคาริมันมาทรงนี้แล้ว And Zeus also has been มันต้องจนหน่อยอาคาริมันถึงจะแบบว่าไม่ไหวอันนี้โอเคอยู่ทรงๆ outside of finals been so consistent in even when he is behind generating value. I remember เดชายตื่นเต้นเหรอป่ะเขาสไตล์นี้สไตล์แบบใส่สุดเป็นตั้งแต่ IG แล้วตอนที่เขาได้แชมป์โลกก็สไตล์นี้นะครับคือตายรัวๆก็ไม่เป็นไรอ่ะ For Weibo, this Herald to me is kind of a must-win. You need to get that, need to break open the map. We'll see if they're able to get it done. And Weibo are going to have to count on their carries. ปกติก็เล่นแบบว่าเดชายตายมึงตายไม่เป็นไร has been able to make it happen at many international tournaments. 3 MSI titles for this guy, but Worlds thus far has not been as much about him as the others. And maybe this is the time now that he can step up on this Azir, on this number pick. Maybe can make that big play that can claw this series back for Weibo because T1 are coming and they're looking for a fight. Yep, they're seeing what they can do here as Faker moving into Fog of War. Potential teleport angle here as Light. I don't think you're going to be able to get through that way, but still, Weibo with the Shy on the flank angle. He has flash available, and now the teleport comes in behind him. Faker wanting to find his angle in. They don't get the knock-up. A little bit of mistiming there from Weibo. Faker มาครับ As the Rift Herald is going to reset. She heads back into the pit, and Weibo going to have to start over. But still, Light could never actually move from mid lane over because these wards are actually covering his move through the river. He can't actually get over there. He would get engaged on by Carrier. He knew it. He read the play, but Weibo can't commit to the Herald without their AD carry being able to join. อย่างนี้ต้องสลับ very least that Weibo do force Faker his ต้องสลับซุดไปล่างนะบีเทเลนะ towards that bot side of the map. แต่เหมือนว่าตัวนี้จะไม่ยอมทั้งคู่อะสู้กันตอนนี้วัดผลอยู่ฮะไม่มีเอ็กซอร์ด้วยทีวันเดชายสวยๆก็ได้อยู่นะ Can understand it. Of course, Belveth does quite like securing those heralds. Crown now complete. Xiaohu moving towards his Nash's Tooth. Not necessarily the most damage, but will have a lot of consistent impact in a lot of these fights as well. Avoiding getting burst down. ยังไม่แพ้การเงินยังไม่ขาดใช่ครับใช่ครับยังไม่แพ้ครับแต่ว่ายาก Does make a lot of sense. We've got 1 second on this dragon, which is where T1 are going to put their attention. Crisp gets over the wall with the tiny little magical journey. It's going to work out though. Yeah, they are going to be able to have the inside track on this dragon. Faker was up on the top side, has no TP, so he has to run down. Faker เดินลงมา The Shy will answer top side, but they don't really have any deep wards ขอไฟละ TP to, so ไอ้คิเลียมึงเปิดดิ Faker บอก very much so เอาแล้ว Faker อุ้ยหูยยังดีสติยังดีเลย So Weibo not going to find too much there as Ona in the river. Zeus just clearing out this Gromp, wanting to get some control back in. Looks like T1 happy to start off this Drake, although it's not behaving itself all that much. Carrier with all of his buttons up and available, the engage potential is going to be there. Control ward just eviscerated here. As T1 trying to do the same thing. Teleport now to come forward. As Zeus on that flank angle, the Shy now here. เอาละจังหวะสำคัญสุดอ้อมหลังครับโอ้โหวาระตายนะถ้าอ้อมอย่างเงี้ยคิเลียเปิดแล้วเปิดสวยจัดคิเลียชาม5เดชายตายไปก่อนเสี่ยวหูตายตามอาคาริครับหยุดไม่อยู่วะเฟเกอร์ตีก่อนทีนึงโอ้ยเฟเกอร์วะอุ้ยเบลเวตเก็บหมดไม่หมดโหมาวะเนี่ยมันอาคาริอะคุณดูอยากTheir health bars are low. Not all of Weibo's cooldowns actually hit the mark, but it doesn't matter. They're still looking pretty good. If only they could take down Faker. But they don't. The reinforcements come in, and T1 set up soul points. They just can't. Light Vicious ของคุณ40 บาทด้วยครับ won't get it. It's T1 one game from the world เฟเกอร์อย่างกับนินจาเอ้า one dragon from Soul. คุณเห็นเขาเรียกอลิสตาหรือไงเขาก็เล่นนินจาอยู่โอ้คิเลียยก2วิ่งชามอีก3โอ้ช็อตนี้เวอร์มากคิเลียเฟเกอร์ซื้ออันติเดี๋ยวใช้ฟรีตัวดาเมจหายไป2ตัวนะเฟเกอร์ซื้อไป
And from Xiaohu, that was 2 ultimates that just didn't find their mark. The anti-synergy really rough for Weibo here. ถ้าพระเจ้ามีจริงเอาชีวิตบอสไปเลยแลกกับพี่ได้ใช่โอ้โหเฮ้ยคุณถามผมหรือยังอะถ้าพระเจ้ามีจริงทำเมมปังด้วยเมมปังอินอยู่สมัยที่4เอาให้เพื่อนJust showing that it doesn't really matter what อิ the น meta's like. Faker อินนะเว้ย Faker's there is always going to be an opportunity. Just kind of cute after what had happened. I mean, the man is the meta. This guy has been around forever. And it is so impressive to see how well he is playing, because I don't think you could make the argument that he has been the best performing mid laner individually since 2017. This year, you can make that argument. He has been tearing. ล้อเลียนเหรอ He's been อ้าว great. ก็อินเนี่ย Has really been impressive in team fights, and it just feels like a rejuvenation. อ้าวแล้วเฟเกอร์ใส่เดอะชัยปึ๊บโอ้โหแล้วโดนว่ะปึ๊บแล้วเซฟปะเนี่ยโอ้เรียบร้อยชาม2โอ้โหสุดกระโดดสับหัวสุดกระโดดสับหัวไปดิDesperately trying to get something going here, not going to be the case. He's not going to be allowed to because Faker wants to keep his whole house alive as well, but it's not going to work out. He goes into the Shroud. I don't know whether this is necessarily the fight that you want to take, but Xiaohu's going to turn up. Faker is going to get out. The Baron secured here for T1 on all 5 members as we tick just past 21 minutes. And as we take another look here, you see how ready T1 is, right? Everyone already on their way. And this cannon, not in the greatest of spots, uses his ultimate only on Faker, stays alive with the stopwatch, and then that ultimate from Chris doesn't hit the mark. And how clean is that from Owner? I think it was a drive-by smite kill as he had queued Weiwei, going past the cannon, smites him down out of the air. Everyone from T1, they are feeling it. They know they are potentially 1-2 fights away from claiming this elusive title. That this team, that now is the roster with the most international games played together all time of any roster in history, has not been able to claim that title. They are getting so damn close to it. Incredibly. It's just over 4,000 gold. The lead, they have Soul Point available as well. And Carrier showing absolute mastery on this Rakan as well. This is something that he has been extraordinarily feared on. And this was, in fact, when we were touting Gumayusi and Carrier as the greatest bottom lane in the world, it was when they were playing champions like this, as it's when they were flexing the meta so incredibly much. But Carrier's engages, always absolutely fantastic. We'll see whether he can utilize those alongside this extraordinary play that we've already seen from Zeus and Owner in the previous games, and especially Faker here in this one. And this is the moment, I think, for Xiaohu in particular. You need to find a hero play. You need to get multiple people. And it's really hard because, as we see, the Baron power play 41, upwards of 2k gold. They're setting up for an Ocean Soul in about a minute. And everyone on T1 has so much mobility. But if they don't find a play like that, then the game 3-0 ผู้สวัสดิ์สงสารเหมือนกัน WBG เดอะชาย0405ทุกเกมเลยเล่นยังไงวะบอสส่งไม่ไหวอยากนอนเอาเปล่าครับผมดูแล้วแบบกำลังคิดตามว่าสงสารเดอะชายแบบคือเล่นทางไหนก็ไม่รอดอ่ะโอ้โหแล้วยังไงไลท์โอ้โหเกมขาดเกมขาดTry. They know they have to contest this dragon. They have to contest the soul, but they're not even given the opportunity. They thought they got Carrier, but Carrier says, "Come get me." And it looks to me like they're going to take this inhibitor and move back. It may not be the end of the series, but it might be the last moment that Weibo felt hope in it.
As Crisp clearing out some control vision, Ona wants to grab himself a soul to finish this game off on. And T1 are just on fire. All 5 players in this final game here potentially playing out of their minds. They are 5 brains, 1 player. It's like everything is perfectly coordinated. They think they've caught Carrier, but everyone from T1 piles in. ไฟนอลง่ายเลยไฟนอลนี้ง่ายจริงนะ Pops the ulti fast for the move speed from the top side. 3-0 Faker coming in from the bottom. T1 collapses from every angle and สรุปที่หายไป 7-8 วันอุ้ยตามสัญญาคุณโซ Right, the moment that they're not able to zero anyone on T1 as soon as ขอบคุณครับ you're gonna get blown โอ้ยขอบคุณมากครับ as Light desperately tries สำหรับ to donate get Zeus won't even get that. It's heartbreaking as now they take a magical อุ้ย journey สุด over Zeus. He ไม่ likes this one though. อุ้ย One โอ้ versus เพื่อนช่วยสุดไม่ทัน absorbing so much. The สุด Emperor's ตุย It comes in, but he's still แต่สุดยังไม่ตาย และสุดก็อีซี่ just exploding as Weiwei trying to get เรียบร้อย ยินดีด้วยครับ T1 are too strong. 4 times T1 T1 4 times they've been สมัยที่ 4 นะครับเฟเกอร์จดจำโมเมนต์นี้ไว้ให้ดีคีเลียไม่ต้องร้องไห้เฟเกอร์ไม่ต้องร้องไห้ T1 แชมป์โลกนะสมัยที่ 4 โอ้โหอย่างสุดโอ้ร้องไห้ไหมเนี่ยน้ำตาแห่งความดีใจ years to win a title again. Spring 2021. This โอ้โห roster โหด came จริง up, ว่ะ They stomped the LCK. They stomped the playoffs. And then at MSI, we started to see the cracks. And then last year, it โอ้โห felt like they've been able to ทีหนึ่งยึดใต้ recuperate ยิง from ชีวิต all อยู่ในการ that. เว้นตัวเองตายไปยังอันเงียบ But เก็บ it เล wasn't ย the case. It took them one T1 more hater year to take the lessons that they'd learned in 2022. And so many เกมแรกนี่น่าตามไอ้บอสเลยไม่งั้นอีก เอ้า ตามไอ้บอสอะไร in the summer split. ผมก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่า T1 มัน 3-0 แต่ดับมันแบบแปลกเกินนะ See the devastation on the side of Weibo as they look on. T1 นะฮะ feel like this is a long time coming. They had to work so เอาเรื่องจั incredibly ด hard to get here to this stage. And how much sweeter that victory has to be after time and time and time again. เกมนี้พี่เฟกเอาให้ครับ แต่จริงถ้าพูดตามตรง T1 ไม่มีเลนไหนแบบว่าถ่วงเลยอะแบกทุกคนเลยอุ้ย ขอบคุณที่เป็นเพื่อนดูเวิลด์ครับ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนดูขอบคุณเหมือนกันครับขอบคุณสำหรับโดเนทเหมือนกันครับโอ้โห ในพวกคุณจีปากบอกตกใน LCK แต่ข้างนอกตัวเองยังไม่ได้แต่นั่งมองความสำเร็จของทีมหนึ่งอดีต ชูถ้วย Was their name when they had the first 3, and now this team that so many adore will finally hoist the Summoners Cup. And they've waited for it. Last year, the story wasn't about them. But this year it is. สวยครับ All the pent up วันนี้ emotion ผมจะ for มา this สาธยาย team, คำว่าของห all มาย the เจนไม่ตันเลยครับ โดย disappointment. เฉพาะสิ่งมันกัดเรื่องจังหวะ Let's ทุ to ก this. ยินดีด้วยครับ What an incredible run. With 4 LPL teams remaining, T1 were the last team from any other region, let alone the LCK. They took down BLG 2-0. They คูณ2มาอีก 5,000 หรอ crumbled JDG's Golden Road. And now here in the ขอบคุณครับ another sweep, absolute domination against Weibo. There is no doubt who the greatest team in the world today โอ้ is. ขอบคุณครับ โอ้โหไม่ประสงค์ออกนามด้วยเหรอ ขอบคุณครับผม โอ้โหเฟเกอร์ชูถ้วย ยินดีกับทีมหนึ่งยินดีกับพี่บอส ขอบคุณครับ คุณ APA ยังอยู่ไหมครับ ตามมาดูทีหนึ่งชูถ้วยหน่อยครับ APA อ๋อเจนจีนะ ก็แค่ถ้วยนั้นจริงของจริงคือถ้วย LCK ดีใจได้ไม่กี่วันเด็กก็กลับมาแข่ง LCK ก็เล่นเป็นปกติตามเคย
ถ้วยน้ำจิ้มของจริงคือถ้วย LCK ทีหนึ่งจริงๆได้แชมป์ตั้งแต่เจนตรงรอบหลัก ตอนนี้เขาของจริงนะทั้งทีมเลยครับคือไม่มีคนอ่อนของจริงต้องสมควรแชมป์จริงกินอะไรดีคืนนี้ กินอะไรคืนนี้อ่ะว่าจะไปกินมาม่าเผ็ดขอบคุณมากนะครับขอบคุณโดเนทมากๆเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณที่มานั่งดูเป็นเพื่อนนะบอส ขอบคุณเช่นกันครับคนดูนะ14,000 15,000โอ้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวที่ไม่ไหวเลยครับบอส ไม่ไหวครับนี่โหมีเตรียมไฮไลท์ปะเนี่ยเฮ้ยเหมือนมีเตรียมไฮไลท์เหมือนเขาเตรียมมาคนดูอย่าเพิ่งชักกระเบื้องครับบอส ขอบคุณครับ ROV แข่งงานกว่านี้ใน R55 ขอบคุณครับ 리그 오브 레전드 월드 챔피언십 영광의 ขอบคุณ 우승팀은 T1입니다. 축하드립니다. อีก100 ดึกครับ แฟนบอยทีวันก็แค่ที่ดูตามกระแสกระจอกจริงๆทำไมเธอแต่รู้จักถ้วย LCK เปล่าคือแฟนเต็มตัวจริงค่ะ ขอบคุณโดเนทมากนะครับยินดีกับแชมป์ กลับมารวมตัวกันแล้ว สมัยที่ 자, T1 팀의 우승을 기념할 메르세데스 벤츠 รอดูผมกล้ามโตเลย 트로피 세레머니는요. ไม่ต้องไอ้นี่แล้วครับ e스포츠 글로벌 ไม่ต้องไอ้ 계시는 나즈 ไม่ต้องทีมแตกละวันนี้นะครับทีวัน 라이엇 게임즈 딜런 자대자 CEO님, 라이엇 게임즈 존 니덤님, เฮ้ย e스포츠 ขอบคุณอีกครับ 사장님과 함께하도록 300 บาท 하겠습니다. 큰 박수로 환영해 주시기 바랍니다. สัมภาษณ์ทีวันหน่อยเว้ย Thank you so much, Heiji. T1, congratulations ยินดี on 2023 League of Legends ยิ World นดีด้วยครับ Champions. ทีวัน Your journey has been ขอบคุณสำหรับเวอร์ 2023 วัดปาร์ตี้ตึงๆนะครับที่คอยหวังว่า MSI ปีหน้าเขาจะให้สิทธิ์ที่นายอยากดู and อีก you ได้ have ครับ given the world peak League of Legends. We are so honored to present you with the Summoners Cup and the 2023 คนนี้คือใครอะ Championship คนดู rings. ไอ้3 คนซ้ายคือใครอ่ะอุ้ยก็เดี๋ยวมีการมอบแหวนนะ On behalf of สามคน League ซ้าย of คือใครอะ Legends and Riot Games, ขอบคุณแต่ 520 บาทไม่พูดถึง I also ขอบคุณ would ทุกคน like เลย to ครับ take ขอ a บคุณ moment to thank the cities of Seoul 20 บาท and ก็ Busan ขอบ for คุณนะครับ sharing their home with us this last month. Korea is the birthplace of esports, and you have delivered an unforgettable world. 감사합니다. Please join us in congratulating your champions, T1. รุ่นใหญ่ไลออดเอารุ่นใหญ่ไลออดเหรอ ได้แชมป์โลก4 สมัยเต็มผ้าไว้ยี่ชนะอาบ้าไอ้โง่ค่ะคุยเจงเอส 네, 자, 홈. 영광의 순간입니다. 자, 여러분, 월드 2023 พี่บอสครับ 챔피언 ขอเบอร์สัมภาระ T1을 ธนา 다시 หน่อยครับ 한번 큰 박수로 맞아주시기 바랍니다. ไม่มีนะครับไม่มีเบอร์นะครับ จานหน้ามีคอนเทนต์ภาคแข่งภาคตีเกมจากทางบ้านก็ได้สนุกมากครับเหมือนมีเพื่อน 압도적이었던 ดู 대결이 펼쳐졌던 결승전의 영광 อนาคตอาจจะมี T1이었습니다. เดี๋ยวอาจจะมีอย่างอื่นครับ 인터뷰 4 나눠보도록 สมัยแล้วไงพวก 하겠습니다. ที่ 2 สมัย 8 มาแย่งเงินเยอะกว่าสาวเจงที่ไม่เคยชูถ้วยกากเจง 그렇다면 มีข่มเกมด้วยเว้ย 인터뷰 나눠보도록 하겠습니다. Top laner Zeus. CEO เบนซ์อ๋อ CEO เบนซ์เหรอ Zeus. อย่าบอกนะแจกเบนซ์คนละคันอะ This is the national team top laner.
You are performing out of your mind today. How do you feel right now? 일단 작년부터 올해까지 ผมรู้สึกว่าวันนี้ไม่ขนามือผมเลยเดอะชาย We had so many hardships starting from last year. ตอนแรกผมก็มองเขาเป็นไอดอลแต่สุดท้ายผมตั้งหากที่เป็นไอดอลของเขาปากดีนะสุด Today, your lane opponent was the Shy. How was ไอ it? เสียงไอแทรกวะ I was quite nervous. I was pretty much worried as well. ไอเสียงอะไรแทรกมาคนจะแปล The moment I started playing in front of so many fans here, I was not able to MVP หน้าต้องมาหลักทีมจริงสิทีมล้อมรอบพี่เฟเกอร์แล้วโดนกดยับ so I was able to pull off a decent MV performance. Thank you so much. 4 จีนยืนร้องเฟเกอร์ You won the gold medal at the Asian Games, and now you're a world champion. What แล้ว is มัน your มีเสียง plan? ใครมาแปลแข่งกับผม As a วะ League of Legends professional player. 연도를 봤을 때 I mean, I can say I achieved a lot of achievements this year, but at the ห same ลายๆคนดูหมิ่นผมตอนผม all the other เล่นอยู่ใน players ลีก will step it up starting next year. แต่ So วัน I นี้ want to say I want to ผม enjoy หุบปากพวกมันได้ละ being the best top laner until the end of this year, and I will keep grinding. 내일은 또 다시 도전자의 마음으로 돌아간다고 하는 겸손한 제우스 선수였습니다. 승리 진심으로 Once again, congratulations. 네, 이어서 Now 오너 let's 선수 hear 라이브 from T1's 보겠습니다. Jungle owner. มาต่อไปคุยกับโอหน่อย 네, 오너 선수 그 โอรู้สึกยังไงบ้าง Finally, 거머쥐게 됐습니다. 소감 you managed to win your first ก็ world title. How do you feel? ตอนแรก Over the ทีม course เหมือน of จะ 3 แตก years, it was not easy. I was ก่อนมาแข่งเวิลด์ underdogs, คุยกันแล้วว่าจะย้ายไปทีมไหน I was able to lift up the แต่พอจบ trophy. It feels amazing. ได้ที่หนึ่งอย่างนี้ก็อาจจะอยู่กันยาว With the 5 players IL 7.0 on เป็นอยู่ที่ T1's บอส roster, and in the end, we made it. I don't know how things will turn out next year, but it just means a lot that we managed to เกาหลี win the พูด world ก็จะแปลเกาหลีเหรอ trophy in the end, อ้าว all together as a team. 이뤄낸 A great 성과입니다. accomplishment by Zeus owner Faker Gumayusi in Korea in the end. ใครคงจะอยากเจอครูก็มาที่สยามนะครูมีตังค์เข้ามาดูในงานวาระจันจีตลอดชีวิตวันใดๆจัน3 ถึง 0 You ที่ 1 guys LCK were the last hope of the LCK. Did you feel extra burdened? Not really, ไม่ it มี was คนแปล happening. แข่งกับ ดี ผม นี่จริงไหมครับบอส เหนื่อยเลย All the other teams are really strong and talented anyway, so I was not worried about our สู้แพ้โดราคนเดียวจริงไหมครับ จริงครับผม my best to enjoy every moment, and because of that, we were able to get such a great outcome today. 즐기는 마음으로 이렇게 월드를 치러주셨기 때문에 좋은 결과 있었던 것 같습니다. 오너 선수 이번 월드에서 정말 멋진 말을 많이 보여주셨는데요. โอเนอร์เขาปากแซบใช้ได้นะเนี่ย Describe how นี่ you feel right now. Your interviews left so many great quotes. 일단은 뭐 인터뷰에서 많이 말했듯이 그냥 I mentioned this multiple times in previous interviews. 일단 제일 예쁜 것이 여기서 Today ตอนนี้ผม we were ก็ able to ได้แชมป์ละ bloom the prettiest, เดี๋ยว the ผม most ไปใช้เงิน beautiful ชิว flower. 가장 아름다운 팀원꽃이 ๆเดี๋ยวปีหน้ามาเอาใหม่ 습니다. 승리 진심으로 After multiple setbacks and hardships, T1 finally bloomed as the IG best Forest Boy moment ขีดล่างมือ possible. วับพิธี Now กร let's ครับ hear from the mid laner of มา T1, ละ the เฟเกอร์หน่อยไหม Faker, the unkillable Demon King. จริงหรือเปล่าคะ ที่คุณจะรีไทย Faker, you wrote another history, 4 times champion. How do you feel? อ๋อ ตอนแรกผมก็คิดว่าจะไปรีไทยแล้วไปเป็นทหาร แต่ว่าผมได้เหรียญทองมา I got to play in front of such a big ไม่ต้องไปเป็นทหารแล้ว who we are playing up แล้วผม against ก็รู้สึกว่า before. I'm always อายุ really ผมน่าจะได้ประมาณ grateful อีก that I 70 ปี perform on stage. ผมจะครองแชมป์ไปเรื่อยๆครับ 페이커 선수 아까 초반에 나왔던 Faker, 영상에서 earlier today in the matchup teaser, you mentioned that the 4th world title will be for my team. What does that exactly mean? 앞서 말씀드렸다시피 저는 사실 Well, just like I said just now, 저로 인해서 I'm just 기뻐하셨으면 อายุ happy ไม่ใช่ปัญ that หา the people are happy by watching me มัน perform. อยู่ที่ and ว่า I hope ปีนั้น my คุณฟอร์ม teammates ดี are หรือเปล่า also happy by playing together with me. So I wanted to just share joy and happiness with all the people around me. ครับ 그렇다면 페이커 선수 함께 Then 고생한 Faker, would you like to say anything to your teammates? มีอะไรจะบอกเพื่อนร่วมทีมป่ะ Great job, everyone. I know you guys ก็ worked ข so อบคุณ hard มาก for this moment. ถ้าไม่มีพวกมึง Thank you so much. ทีมก็ไม่ครบ5 คนเริ่มเกมไม่ได้ 페이커 선수 사실
Faker, you have proven yourself as a living legend by popping off in every game possible, and you said you keep going on as a professional player. What is your plan as a professional player now that you achieved everything? Still, I learned so much from this matchup as well, so I just want to become a better and ที่แปล greater ซับค่าย player. ไหนเอ้า Lastly, anything you want to say to the fans? It's been so long ไม่ since ถูกเหรอ I lost one world, so it feels surreal right now. But I just want to say thank you to all the fans out there, and I will keep working hard for my fans. Thank you very much, Faker, and เดี๋ยว congratulations. ปีหน้า one more time. ก็ทำงานหนักเหมือนเดิม Let's hear from Guma Yusi. และเอาแชมป์เหมือนเดิม ต่อไปกูมา APA ก็ได้แต่โดเนท20 กระจอกกับพ่นแต่คำหยาบคายไป โอ้ วัน ADC ของคุณ You made it. You are the world champion. How do you feel? ใช้ได้เลย รู้สึกยังไงบ้าง ผมก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจ ขอบคุณอีกเสียงครับที่ดูเวิลด์เป็นเพื่อนไม่มีช่องยิงเหมือนดูคนเดียวเลยครับ ครับผม ขอบคุณ300 บาทด้วย I think it all came down to the bot lane matchup. How did you prepare the draft and cook คุณ today? ทำยังไงถึงเลนโหดขนาดนี้ APA ผมก็ Question, can I add on to my ดูลอยอะครับ first answer? Yeah, of เฮ้ย course. Go ahead. อันนี้ How พูด do ดี you นะ feel right now? Thank you, my dear ผม Lord. ดูช่องลอยสไตล์เป็นประจ Also, I want to say ำ ก็ thank ดู you คลิป to ของเขา all the coaching staff, เขาสอนดีนะ our GM, our ผมก็ดูทุกวันก่อนนอน our manager. They worked so hard for us. I really แล้วก็นั่นแหละครับ appreciate their hard work. I don't think I was มันทำให้ผม performing มา really ถึง well ทุกวัน today, นี้ but ได้ my teammates, they're doing a great job, so we won the finals. จนได้แชมป์โลก Dream. I want to say thank you to everyone on the side of T1, especially Keria. 또 오늘 바텀 듀오로 멋지게 활약한 캐리아 선수에게 감사함을 표했습니다. ต่อไปคีเลีย And today, อีกสาวเล่น LX ไอดอลไลน์3ด้วยตัวเฟรน what was the key I don't to the like- bot lane composition with you and Keria? I think we kind of แต่ถ้าพูดจริงๆเลยนะ we can do เลนล่าง our ยุคปัจจุบัน competition at World, so we knew ถ้า what ผม we're กับ gonna คีเลียแล้ว do, ไม่มี also ใครต้านทาน potentially อยู่ the opponents are gonna do. So we were going through a lot of potential matchups, and we were like, let's take this and let's kind of like deal with this picks if they take it. 팬들의 선행을 보면서 간절함을 느꼈다라고 아. And you also mentioned that เขามั่นใจดีจริงๆนะคะ by seeing all the LCK and T1 fans doing good stuff to make T1 win worlds, you were also happy and could tell how desperate your fans are. Anything you want to say to them? So it was not easy. I know we ended up being a runner-up for like 5-6 times. ใครแม่งแปลแข่งกับผมเนี่ย Sometimes we even ended up on third ฟังไม่รู้เรื่องเลย I know our fans were really thirsty and desperate for this moment, but I want to say thank you so much for your continuous support. 자, 이어서 캐리아 선수에게 Now, let's hear from Keria, the support player. มาถึงคนสุดท้ายละ Congratulations on winning World Championship. สัมภาษณ์คีเลียหน่อยเว้ย ตัวแบก Keria, you finally met New Jeans, and you finally won Worlds. How do you feel? ได้เจอดิวจีน I'm happy that I got Win to World see ด้วย New Jeans. I'm happy that I won Worlds. Right now, it feels unreal. I feel like I'm over the. ตอนนี้รู้สึกว่า I feel like I'm dreaming. I just keep thinking about all the process that ฉันฝันไปหรือเปล่า working hard for this moment. I'm really happy, but also I'm just feeling nostalgic about the ตอนนี้ดีใจมาก we spent together for this moment. ไม่มีใครเทียบเคียงกูได้ 선수 오늘 정말 Keria, 월드를 치르면서 가장 만족스럽다라고 느끼셨던 부분이 있으실까요? what do you think went well today, or maybe what was the favorite moment of Worlds this year? I พี่ think กิต our preparations were really on point ก็ in จบ quarters and หลังอัน semifinals, ดี and because of that we made it to the ผม finals. ก็ว่าจะไปคอนเสิร์ตต่อ Today, gameplay wise, I'm not really happy, but my ผมมี teammates งาน are ต่อ popping off. I can hear the ที่เชียง crowd ใหม่ saying no. I really appreciate ไม่ that. ใช่คนละคน แต่เหมือนจริงวะเหมือนจริงวะ Players, all the coaching staff were working hard in order พอดู to ดีๆ หน้าตาเหมือนจริงวะ achieve this moment. So I am really happy and grateful.
내년을 바라봐야 할 텐데요. 앞으로의 Karia, what is your plan heading into next year? Now that you're a world champion. มีแผนยังไงปีหน้า You know, speaking some กูก็จะ fancy ตบแม่ง words, ให้เละทุกทีม I'm gonna follow them. เอาให้แม่ง I'm ยุบ just ทีม gonna กันไปให้หมด enjoy this moment for about จนเหลือแค่ทีมกูทีมเดียว and ที่ now หนึ่งทำไมได้แชมป์เร็ว and กว่า then ตอน I'm รอ gonna แข่ง get อี back ก to the grind, you know. I always have to keep working hard, so I wish I can keep on showcasing เฮ้ยตอบหลอกกันเกินว่ะแต่ละคน working hard อะไรอ่ะไม่มีคนแอคเลยเหรอ 축하드립니다. 이어서 톰 인. ทำไม5 คนนี้ไม่มีคนแอคเลยอ่ะ Now let's hear from Tom, the ที่ interim นัก head พาไปเยาว coach ราช for ด้วยทีมหนึ่งชนะ T1. เยล 감독 대행으로서 월드 첫 우승입니다. 소감이 남다르실 것 같은데 How do you 어떠세요? feel winning Worlds as an interim head coach, the first year leading T1? You know, this year was not easy, but in the end, it's a happy ending. So right now it feels just surreal. And เขาฟ้องนะ amazing. ใช่เหรอเขาฟ้องเหรอ 고생 정말 ขอบคุณอาจารย์มากครับ ผมดูทุกคลิปของอาจารย์เลยทำให้วัน You นี้ได้ and แชมป์ your มาอา coaching จารย์ staff โด were บ้า working so hard because the drafting อ๋อ was ส the ปอน key เยอะ point แหลมไม่ with ได้ you and Weibo. What did you focus on the most? We were yeah. Weibo also had Danny, so we wanted to make sure that เขาเรียกขี้ปาก we can kind of เอ้ยเขาไม่ขี้ปากเขาเรียก be ถ่อมตัว more thoroughly prepared for the matchup and compositions and draftings. 진심으로 축하드립니다. 이어서 코치님과도 인터뷰 나눠보도록 하겠습니다. Moving on to Roach, coach on the side of T1. Congratulations, Roach. 네. 월드 우승을 함께한 소감 여쭤봐야겠죠? How do you feel at the moment? When I was performing as a เขา professional ท player or when I ำรัก just ษาน้ำใจอย่า performed as ทำ a ตัวเป็น coach, บอส I really wanted to, you know, อินเลยดิพี่ be หิว standing อยู่ครับตอนนี้ here once in a lifetime, and I finally made it. You know, we only have เอ้ย 7 คนนี้คุ้น people standing on โรส stage อะไร at สั the กอย่างปะ moment, but not only us, but also Sky, our manager, our GM, all the staff on the side of T1 worked so hard and supported us, and also our fans. Because of their support and love, we were able to make it happen. ไปไม่ถูก Is พอ there พอ anything บอก you want มี to say ฟ้อง to the T1 fans? พอบอกมีฟ้อง ไปไม่ถูกนะ I think we were able to end the year on a very good note. It's a big relief, but we will keep, you know, going on. We will keep challenging for another title. So I will look forward to your continuous support. ขอว่าพิธีกรหน่อยไอ้บอส เอ้ยก็มีคนโดแจกตั้งเยอะแล้วนะว่าพิธีกร Very much everyone. 오늘의 이 월드 챔피언으로서 정말 I know 잘해줬지만 all 5 players and also ต้อง the คิดถึงบอ coaching สมาก staff แน่เลยรับบอสครับ were เจอกันใหม่ doing นะ a บอสไม่สบาย fantastic นะ job winning ครับ worlds ขอบคุณ today. ครับผม But let's find out who is gonna be the finals MVP, the Oppo ฟ้อง finals จริง MVP โดนแน่ใช่เหรอ กรากัสอีกละ 세계 각 지역을 대표하는 전문가 패널의 투표를 기반으로 해서 오퍼 파이널 MVP가 선정이 ต่อไปประกาศ MVP This เหรอ is time to reveal the Oppo Finals MVP of Worlds 2023. MVP는 It's gonna be Zeus on the top lane. Congratulations. อ้าวซูดได้ MVP ได้อะไรอ่ะซูด MVP ได้อะไร 네, 제우스 선수 오늘 MVP까지 이렇게 월드 수다라에. 우승에 Congratulations, Zeus. 인터뷰 잠깐 롯 벤베. 나눠보겠습니다. 제우스 선수 제우스. 월드 2023 우승에 이어서 오늘 You won MVP까지 Worlds and you won the Finals MVP. ชนะ World แล้วก็ได้ MVP Last year, my opponent laner won Finals MVP, and I was watching him winning the Finals MVP in the backstage. It was another year of me ending up ได้ being Oppo a runner-up. I was like, well, this happened again, but I was like, maybe if I just keep working hard, there will be my moment. And ได้เสียงปรบมือ I was able to make it happen in the end. I want to say thank you to my ได้หู friends ฟัง and family and also Khan who helped me so much ใช่เหรอมันไม่ during มี Asian Games. And also, of course, T1 and my players. And also, Bengi, who used to be the head coach of T1. ใครคือเบงกี 보고 계시면 또 너무 기분 좋아하실 아, 것 벤지야. 같습니다.
그렇다면 우리 또 팬분들이 엄청난 환호를 보내주셨는데요. And also Zeus, would you like to say anything to the fans? 진짜 올해 너무 ในใจผมอยากจะบอกง่ายที่ถ่ายไอ้พวกแฟนคลับเป็นจีนก็มีแต่คนอีสานแต่ต้องรักษามารยาท But thanks to your support, I was able to keep myself motivated. 앞으로도 항상 ทำไม I ไม่ will มี make ลิ sure ตา to always CKLPL บ้าง show ล่ะ the ครับ best performance possible for my fans. ไม่มีไลฟ์ LCK LPL เหรอครับหมายถึงว่าอะไร This is your 2023 World ได้ใส่ชาร์จ Finals MVP, Zeus. เอาเงินที่ได้จากโดทั้งหมดไปขึ้นศาลนะบอส โอ้โหทีมกฎหมายเลยเหรอ 다시 한번 세계 최고임을 입증한 T1입니다. 승리 다시 한번 진심으로 축하드립니다. 2023 리그 오브 레전드 챔피언십 한 달이 넘는 긴 여정 동안 정말 많은 일들이 있었습니다. 전 세계 모든 팀들과 แหวนรุ่นไงบอส แหวนรุ่นเดอ 친구들과 가족분들 정말 많은 응원과 애정을 보내주셨는데요. 또 개최에 힘써주신 서울시와 부산시 덕분에 이 자리가 더욱더 빛날 수 있었습니다. 이번 월즈에 보내주신 전 세계 팬 여러분들의 응원과 열정 그리고 리그 오브 레전드를 향한 변함없는 애정 역시도 진심으로 감사하다는 말씀 드리고 จริง 싶습니다. พี่ควรไปยืนอยู่ตรงนั้นเฮ้ยน้องพูดดีนะเนี่ย 2023 리그 오브 레전드 월드 챔피언 T1 팀의 트로피 세레머니와 함께 여기서 인사드리겠습니다. 그럼 선수분들 트로피 앞쪽으로 이동을 해주시고요. 소환사의 컵을 들어 올려주시기 바랍니다. ชูถ้วยอีกรอบเหรอ 리그 오브 레전드 월드 챔피언 T1입니다. 큰 박수 부탁드립니다. T1 อิบิดาเหมาะสมครับเหมาะสมทุกอย่างครับ5 คนเล่นไม่พลาดเลยแล้วก็เก่งทุกคนยังไงก็ปีนี้ก็ของเขาวะปีหน้าว่ากันอีกทีนึง What an absolutely monumental showing out of T1. Emily called it at the top of the day, 3-0. They are not going to let anything to chance, and they did not. Out of all the predictions I made, I think this is the only one that was actually correct. Important one. In terms of game score and but no, like I can't stress enough just how awesome it's been to watch this team. I really fell in love with them in 2022 spring when they were just absolutely dominating in LCK, and watching them for so long kind of go to these international finals fall just short, especially after, again, this split. I cannot stress enough how much criticism players like Owner and Zeus were getting from the community, and how, honestly, like, poorly they looked for a lot of their condition throughout summer. Money shot. When Faker was out with an injury, it's so amazing to ไม่มีใครดีใจสุด to see this อาจจะเป็นเพราะว่าเกมมันไอ้นี่ด้วยครับผมคิดว่าเกมมันแบบไม่ลุ้นขนาดนั้นนะมันแบบเหมือนรู้อยู่แล้วอะว่าแบบเปอร์เซ็นต์ได้แชมป์มันเยอะ The glory for this year, and I think they've deserved it. We saw Faker there, of course, with the trophy, and just, 10 years ago, we did it for the first time. The trophy isn't getting any lighter, but the crown isn't getting any lighter เมื่อไหร่ either. ไอ้บอสจะไปถือ I ถ้ว mean, ย absolutely insane to see from Faker, and the fact that as well they get to do it in such a dominant fashion. And they matched two of the most dominant runs we've ever seen in the World Playoffs. Samsung Galaxy in 2017 and SKT from 2015, matching their own run right the way back many years ago. It's such an impressive feat to see what T1 have become at the World Championship. And they only dropped a single game to the LPL. All 4 seeds beat every single one of them. Only 1 game dropped. Absolute perfection. It's fantastic. And to do it right here in Korea, we didn't really mention it that much, but South Korea is one of the reasons why esports is what it is, as we see. โอเคครับคนดูเดี๋ยวผมต้องไปนอนแล้วง่วงนะฮะวันนี้ก็เพลียๆด้วยต้องขออภัยด้วยครับตอนท้ายๆ In general, it's just such a beautiful moment, and I almost think ก็เดี๋ยวขอบคุณมากนะครับทุกคนนะที่มาดูกันโดยแบบตลอดมานะครับแล้วก็ขอบคุณโดเนททุกบาทด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปนอนก่อนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกท่าน
obviously we were talking ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆ carrying that bottom side. เดี๋ยวนี้ But I mean the fact you ไปนอน saw ก่อน Zaya step up here today to ง่วง clinch ครับ that World Finals ต้องขออภัย MVP. ง่วง When จ you ริง look towards how good Owner was in the ๆ jungle. ตอนนี้ก็ we're not 6 โมง here เช้า over the เอ้ย course 5 of โมง playoffs 40 แล้วจะ 6 โมงแล้ว obviously you could talk at length about ผมตื่น Faker, ตั้งแต่เช้า but เลย every single person on this team had their moment and had to do it to get here. Yeah, and I think the other thing เจอกันปีหน้าถ้าได้ลิขสิทธิ์ขอบคุณครับ about this team is like the fact that they came in. You were looking at how they were going to play. You were looking at JDG. A lot of people were like, JDG has the golden road. The meta hasn't changed at all. Basically, this team said,